Суна наггахь хӀокху чохь куьг айча ца го шуна, ас сайна гуш верг ша верг хьаллато, но суна куьг айъина яц хӀокху программа, хьан ца гойту шуна. Суна гуш воцуш куьг айъина саг кхуза шайна гуш бӀаьрг кхеташ хилла. Хаийталаш. Салам маршалла ду шуьга, вежарий, йижарий. Ца хаттар, ца хӀума дара сан тӀера ваьлла. Ваьлла, маршалла. Даиман ас ойла еш. Цхьа вопрос ду-кх сайн даим луш. Мне этот вопрос вообще не даёт покоя. ХӀинца ахь къамел деш дагадеанера суна. Даиман вай къам вайн ма хаьара, цхьацца агӀор, цхьацца нах тӀелеташ. Эц кури ван лаьттан ду-кх вай даиман цхьа. Декъаза меттехь нисделла вай. Ас лаьна вайла, хӀинца вай къам гуш, хӀинца вай варий дайшна гуш ма хиллий, цхьа нах хьабогӀий, тӀелетий, цхьа шай цхьа герзаш долуш, цхьа пушканаш йолуш, цхьа нах тӀелетта царна бабогӀий. Юха уьш хала а атта шайн долу таршций, говрашций, уьш тухуй-тухуй ара кхуьссу цара, уьш дӀабоьлху. Юха а вара гӀазкхийн импери хьайогӀу, тӀе а летий, шайн герзашций тӀом бой, хӀаллак бой, шайга далург дой дӀабоьлху уьш. Опять-таки вай варий дайша юха оццахь кхин цхьа Суна ца хаьа, цхьа хӀинца кхечу наха санна, цхьа пачхьалкх йина, цхьа арми йина, цхьа герзаш придумать деш, иштта хӀума ца лелийна те цара, я иштта ца битина те, я шаьш Ӏаддичахьана даим Ӏад Ӏаш иштта позици тӀехь хьабаьхкина дела ду те. Масала, гӀазкхий цӀа тӀелета, Цхьа старый герзаш ду цаьргахь, юха цхьа 10 шо даьлча, юха керла герзаш дой тӀелетташ иштта ма биний цара и тӀемаш. Юха эххаре пушканаш я буьйлабелла уьш ши чӀург, цхьа шина чӀург тӀехь. Юха артиллерийский санна. Юха цул тӀаьхьа кхин а шайн герзаш придумать деш, иштта тӀелеташ, шайн гӀуллакх ма диний цара. И хӀума ган а гуш, ахьа хӀинца ма-аллара, кхечарна тӀаьхьа а ца дуьсуш, ну, элира, развиваться ди деш ду элира я. Иштта цу хӀуманна ойла, цунца ойла ца йина ала ца хаьа. Ас ойла бахьана хӀун ду? Хьан хетарг ала? И нах а вай вара дайша, уьш а маьрша нах хилла бу. Маьрша нах а кхин саг ватахь а вара, Хьан лай ахь оьцуш валахь, хьан лай валахь, хьо уже хьо лай ву, хьайн лайни лай ву хьо, кхечунни лай ву хьо. В общем, хьо цхьаъ ватахь уьш вуй, значит, хьо ватахьийна ву. Вайн нохчийн нах ватахь уьш ца хилла, я лай а ца хилла. Цундела уьш шаьш лайш ца хилла, уьш маьрша болу дела, цара нах ватахь уьш ца хилла. Марша вай езарг вохуш хилла вай латта тӀе. Вай и нахана тӀе а леташ, импери юй, импери бохуш долу хӀума дуй, нах хьийзош, къизаллаш еш. Дарж ца дина вай, вай латтанаш хьа а доьхуш, хӀумаш ца леладина вай вара дайша. И единственный, и цхьа бахьана ду-кх цигахь дерг. Вай Ӏад диччахьана, вай латтана тӀехь маьрша долуш вай Ӏад Ӏийна, а нах лайш беш, нахах. ХӀокхарна вовшах летий, хӀорш эшабича хӀокхарах лайш беш, шаьш лайш хир бу вай, масала, ши импери вовшах леттачу-кх. Давай выиграть да, выиграть дора вай, выиграть дахь, уьш вай лайш хир бу, проиграть дахь, проиграть дора вай, церан лайш хир ду вай. Короче, олуш, иштта оцу логикица хьабаьхкина и нах шайн тӀе а леташ нах, царах лайш беш. А вай и кхетам ца хилла, лай адам хуьлу аьлла. Вайн адама ша долу адамалла бохуш долу хӀума хилла вай. Адамалла юй, адамалла цивилизованно, ша дерг адам ду, цхьатера ду бохуш долу. Масала, тахана хуьлу-кх хӀун яхь динарг, раб Аллах хай, раб хӀун яхь динарг и бохуш, бусалба нах. Нохчаша лай ву аьлла ша тӀевеана волу сага, масала, салти вуй, тӀом болуш иштта тӀевеача, оцу салтичо шен къамел дан волавелча, ша лайшица къамел деш вац, хьайн хазаина хьавалаве, хьайн цара хьавалаве олуш хилла нохчаша. Цундела царо уважать беш а хилла нохчий вайн массарна а хьакъ, царо нохчий вай дохар лелош. В общем, ша верг а, вайн мел чӀогӀа дайа а, вай ца дезахь а, всё равно вай хӀума дуй, вай хӀума. Иза адамалла ма юй и, адаман, хӀора адаман дезаш а, марзлуш хӀума ду и. Цундела цаьрца иштта уважать беш а хилла вайн нах, вай лайца къамел деш ца хилла, лайга, хьо хьайн лаамехь саг вац, хӀун дуьйцур ду ахь шен лаамехь воцучу сагица? Дан къамел ма дац цуьнца. А хӀинца со АллахӀан лай вуй, со хӀокхуьнан лай вуй бохуш лелаш а, цхьа дӀаяьлла тӀаьхье ю. Хьаъ йогӀий, хьаъ бохий, цхьа къамел дан гӀо. Ахь хӀун къамел дийр ду цу нахаца? Ахь хӀуъа аьлча, цо ша лай ву бац, цо хьуна АллахӀан дешнаш кхуьссур ду. ТӀаккха вуьйр гӀо дита хьан цуьнга, хьавалаве хьайн АллахӀ ала дезаш хуьлу, со лайца къамел деш вац. Цундела церан къамел ца хуьлу вайга дан. Вай я АллахӀана тӀекхача дезаш нисло. Иштта и хьал ду-кх цигахь дерг. Да, хьуна да, единственное, и бекхе бахьана, хьуна ца го-кх цигахь. В итоге цу тӀе доху иза. Хотя соьга хаьттича, кхин цхьа нахана зулам деш, цхьа расширяться дан а ца гӀерташ, и шайн долу цхьа жима латта лардан, цхьа герзан хотя бы, герз мелла, герз хилчахьана кхидӀа хила атта цхьа хӀума нисло хила хир дара. Цхьа герз придумать деш, иштта цхьа и хӀума мукъана, суна ца хаьа, цара лелийнехь дика хир дара аьлла хета суна. Тахана цара тӀелеташ болу нах шайн ма-луъу, шайн хиг лелийна а хир дацара, в итоге тахана гӀазкхийн куьйга кӀелахь хир дацара аьлла хета суна. На этом году воду, если постоянно пришёлся. Аьлла гӀерташ вара со, кхечу империйн герзан хӀумане гӀуллакх хӀунда хуьлу? Империса, арабский бусалба империса границашкахь даимна тӀом бойту нахе. Масала, бусалба империс шуна хьуьлла вечный бордель хир ю шуна шу лахь, олий, столица мукъа ма хуьлий тӀаккха. Столицехь вахо хьуьлла, хьадисаш ца озон, одну ночь девять жён удовлетворял бохуш. Халифа а цара иштта вахо Ӏаш хуьлу шен гарем чохь. И мукъа хуьлу. Цунна мукъал хуьлу, цо учёныш а бабо, кхин а бабо, то есть столица ю цу империи. Цигахь свободный хан хуьлу. А вай мичахь ю хан? Вай нах тӀебехкича лома хьаладоьлху, цу лома юкъе ваийтуш. Уьш къарбаллалц, церан ницкъ дӀабаллалц, царна тухий, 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 уьш аралесталуш, иштта Ӏаш. Даимна хӀокху агӀо, оцу агӀо, массо а агӀо вай ца хилла и мукъа меттиг юй оцу империш санна. Цундела цаьрга дан делла и герз, а вайга ца дан делла. Вай ша вега цхьатерра тӀом бан безаш, кхидерг дан дезаш, цхьатерра лоруш хилла, а церан цара шадерг а мегаш, царна вижна Ӏилма мегаш, там, дворянаш, кхиберш, уьш шайн свободно Ӏаш, тӀам юкъе а ца гӀерташ. Цара и шайн и бабы нарожают бохуш, и салагаш дӀа чу а хоьхкуш, иштта шайн Ӏийна-кх уьш. За последние 350 лет, ой, кхин геноциду, бехк геноциду. Мо герзо я пахан хала хитичонци. Суна санна гӀо хезий шуна, рек нерс. Бистикл. Маршалла ду массаьрга. ХӀокхуза цхьаьна перебить ца вира аса? А, перебить. Со дика хазий? Это там вопрос, да, это не рокхуза личку, дӀало аьлла, ша эфире волуш вац и намус. Почему ангел не знал, что он не умеет читать? Почему он два или три раза повторял «читай»? Почему ангел сдавливал ему грудь, и пророк терял сознание? Зачем весь этот спектакль? Лучший из людей, чистый, зачем его так мучить? И вот это хадалица. Кхин цхьа ши хаттар ду, потом я задам. Это, гой хьуна, авторитет хьалайоккхуш лоьхуш ю уьш. Вай мел чӀогӀа ю уьш, а вайна оццул, вайна тӀехула иккхина болу Ӏарбоша уьш мел чӀогӀа ю. Вай представление яц, хьадисаш дешчахьана гур ду, хуур ду церан мел представление ю, бакъдерг дийцича. Церан яхийтар ду, тӀелестар церан мел чӀогӀа ду, хьадисаш дешчахьана хуур ду. Ну, тек авторитет хьалайоккхуш, типа, видите, он не умел и читать, и писать, но он читает и пишет, просто это дар от Аллаха. То чудо приписать ма езий там. Иисус там на воде ходил, воскрес, люди, свидетели были, бохуш, яхийтина истори ю цунна, иза не существовать дина саг ву. А хӀара реальный саг ву, да, тут эти чудеса не проходят. Да, гайта чудеса яц, тӀаккха цхьана агӀо вай шефи авторитет хьалато ма езий, кхетий хьо? Тот же самый, просто любой диктатор, Путин, Кадыров, цаьрга дӀахьажий, цаьрга го муха бу хьажа, пайхамар, точно пайхамар ву, оцу Мухьаммадин некъ бу шуна. Точно, они все диктаторы на одно лицо. Северная Корея хьажа, там, Туркменистан ю, цига а хьажа. Где диктаторы сидят у власти, там везде одно и то же. Шефи авторитет ю хьалатоеш. Шеф хьавеача хенахь 1500 ваххабист фу аьлла дӀайса муха иккхина? Чудо яц? Иштта хӀума ду и хьалатухуш просто. Яза еш хууш хилла ца хилла ца хаьа суна, я сторонник того, что цу цхьа дин ца дийцина, я цхьа Къуръан ца дийцина, я цхьа хӀума ца йийцина. Это человек, который просто когда-то был в Арабистане, захотел прийти к власти к курайшитам, там, слиться в касту верховную, пустил там, говорил, что он от Аллаха, те над ним поиздевались, потом тот уехал, деньги, караван ограбил и с мечом завоевал Мекку, и всё, все забыли про религию, про Коран, и никто ни Коран не писал, ничего не писал. Поэтому и бред придумывать, я цара, и пайхамарс, типа, дӀадуьйцуш хенахь, асхьаб запоминать дина, юха и велча хенахь Ӏусмано, короче, собрать дайтан, хӀара дайтан, важа дайтан бохуш, нехан дагахь хилла и хьафизаш ма хиллий бохуш. Они тысячи и тысячи книг придумывают, чтобы и бред оправдать. Через 200 лет вообще с его смерти нету ни одного упоминания о нём или о Коране, или ещё о чём-нибудь про ислам. 200 лет. Это пустота. И её арабы заполнили, назвав это салафизмом. Про этих трёх предков нету никакого упоминания или никакого доказательства. Это просто пустая история. И мекканцы вот в 20 веке вот эти, там и Абдуль-Ваххаб придумал, и всё это собрали, и что вот этим сегодня семье Сауда выгодно, они из него сделали салафизм. Вот это 200 лет они заполнили, в общем. Второй вопрос из этой же категории, ну, в принципе, ты уже ответил. Почему, зачем Мухаммад ходил в пещеру? Откуда пещера вообще взялась в пустыне? Почему эту пещеру не сохранили как святыню, ну, как остальные святыни, да, вот так? ТӀулгаш деш, его же сохранить ца дина, а хӀара пустыня яц, цунах цхьа святыня хӀунда ца йина? И хаттар ду. Ле, со хилийца, бина со. Пещера, пещера яц. Скала какая. Цигахь дукха хӀума ю цигахь, там они и пещеру придумали, и волосы его, и его кад приносили, типа. И где он, ас чукхоьссина видео ю-кх чохь, цхьана минотехь. Типа вай пайхамаро чу шеттан бохуш, нохчийн зуда юкъа дӀа а гӀоьттина. Пайхамаро чу шеттан боьха хи дарар, пайхамаро чу шеттан цӀанделлар хи бохуш. Иза ю. Там не только пещера сохранилась, типа в кавычках. Там и ещё его волосы, они цхьана говри тӀе меш яхана. Цунна меш лоруш бохуш, короче, там всё есть. Алло, хази. И почему его Аллах не научил грамматике? Почему Аллах сразу не научил его грамматике? Почему надо было? Ещё вопрос, да? Ну, это уже понятно. Ответили. Вистхила, вистхила, чуьра яхарий. Цхьа вуй вистхуьлуш? Вац хьуна, вац хьуна. И почему? Вистхила, Рик, вистхила. Почему Мухаммад Аллах не научил грамматике? Ну, или не дал ему эту функцию, этот, характеристику? Либо просто. Он научил его, он же сразу научился грамматике, всему. Ему три раза сказали там прочитать, и он прочитал чудесным образом. Там всё есть вкупе, там всё нормально. И про Чукотку цхьа обсуждение яра, я в чате видел какие-то скриншоты. Ну, почему эти чукчи, как довод один приводит такой вариант. Пусть чукчи, все эти северные народы, где солнце не заходит, полгода солнце, полгода ночь, и варианта нету, намаз делать, священный пост. Пусть они, все народы, переедут туда, где это можно соблюдать. Иштта довод ялийна цунах хӀун эр дара. Но если больше там вариантов не остаётся, по его мнению, то утверждение мусульман в Коране, что ислам является религией всех народов и что Аллах является Богом всех народов, является ложной. Потому что эти народы, это их территория, это их земля, у них другого нету. И никто с открытыми объятиями не ждёт народы: «Идите сюда, переселяйтесь на нашу землю». А там дополнительно этот оппонент говорит, что эти северные народы когда-то, возможно, с юга переехали туда. Ну, типа, родина может быть у них в Африке. Пусть возвращается на свою супердревнюю родину, типа, ещё. Ну, как интересно он себе это представляет. Там в Африке, там, например, Саудовской Аравии, там, примут их, целый народ. Там одному человеку гражданство не дают на государственном уровне. Мусульманами называются, хранителями священных домов и так далее, в золоте купающиеся, с мальчиками и маленькими девочками балующиеся. Вот как он себе представляет, вот интересно было бы посмотреть на этого человека. Вот он в какой палате живёт, то есть лечится. А с точки зрения науки, Санхита добавить Ильдар по этому поводу, где постоянные холода, там практически нет этих вирусов, замороженные вирусы. И если они оптом все возьмут и в один день, допустим, даже возьмут в Европу, приедут и попросят статус убежища, они недели две, три, месяц, полгода, они все подохнут чисто потому, что у них нет иммунитета на вирусы, которые мы уже сгенерировали иммунитет веками. Да, совершенно верно. И такое тоже. Это вообще нереально простой логика. Кто готов принять северные народы к себе? Кто? Тут люди не знают, что с собой делать. Войны ведут за территорию, там, за город, за село воюют, враждуют, цепляются, ненавидят. Вообще, что Аллах не мог там сказать, написать: вот северные народы, где солнце не садится, вам, пожалуйста, вы можете делать так-то и так-то там, несколько часов, не ешьте и не пейте. Он что, не мог этого сказать? Конечно, мог бы, если он являлся бы действительно Богом, и Мухаммед являлся бы пророком. Мало того, мусульманам приказано молиться день пять раз в сторону Мекки. А этот, тот, кто это туда писал, не слушал греков, наверное. До них ещё тысячи лет назад греки открыли, что земля круглая, но эти, наверное, не интересовались там знаниями мировыми и так далее, пока империю не сделали большую. В общем, сказано молиться в день пять раз в сторону Каабы. Это утверждение сделано вообще, этот приказ основан на том, что земля плоская. Тогда арабы, вот эти дикари, вот эти варвары, были на том, что земля плоская. Но сегодня, если где-то там в Америке или ещё где-то человек будет, он никак не сможет в сторону Каабы молиться. Потому что земля круглая. Вообще, хуу дина и чукчаши, и цхьа нагӀор, цхьа орцах дала дезара вай цхьа. И пост не могут держать, намаз не могут делать, условий нету, хӀун дийр ду царна, как им? Цхьа обогреватель хӀоттийна, цхьа типа спутника закинуть, маленькое солнышко. Сейчас вот китайцы уже строят новую Луну и хотят её запустить, чтобы постоянно над Китаем был освещение, типа такой космическая лампа большая. Такую же вот спутник закинуть на северное полушарие, отопление, цхьа иштта. И цхьа иштта, цхьа иштта, цхьа яккха. Цхьа иштта жуьжуьйту хир бу. Вайна дӀа ма до, чӀаш вай хӀун дийр ду царна. Вай къа ма ду церан до. Сунца, а? ДоӀа даш дан деза вай. Даим шийла меттехь, Ӏен марза а белла. Жоьжахатехь вроде нормально хетам бу хӀинца. Маржа. ДӀадолуш, дӀадолуш. Постоянное освещение. Круглогодичное вообще. Так, царна вообще, цара хӀун дан деза, ламазан хӀун марка бар. Булат, вистхилла? Марша, марша дайбахара, ас чу веанарг. Цхьа ала волура со, хӀара дӀадоллуш, элчан тӀехула лаьцна. Лай тӀехула лаьцна ала лаьара суна, вай маршонна юкъахь лай хилча, и маршо ца хилар, цунна бахьана мичара ду ойла йича, вай вот и вай ойла еш йолу меттиг, вай бисина болу мостагӀаш леха болабелча, и ша берш, и лайш хехкаш, цу юкъа хьаьрчийна вай. тӀаккха дог шай и цӀевах дуьзна, и дуьзна кхин меттиг йоцуш, исламах кхетта Ӏаш долу адам, хӀокху цхьамма антитеррор аьлла аьлла, и дӀатаса хӀума дац, дӀатасалла хӀума дац и. Атта хӀума дац и дӀатаса, дукха цӀий Ӏанийна цо. Вай цхьаберш варе дайша бохуш, иштта долу дукха цӀий Ӏанийна цо вай. ТӀаккха вай хӀуманна ойла е еза вай иштта цхьа тахана санна, иштта йоккха юьхьӀаьржонна тӀеэттина вай иштта хилча, вай чуьра хӀуманна, вай дегнашна ойла е еза вай, цу хьале муха деана вай. Оьмарахь цкъа а иштта юьхьӀаьржо хилла йоцу вай, вай иштта, вай эхье муха деана вай. Шайн деге чу хьажа веза. ТӀаккха ахь и дӀатаса деза, ша дерг хьан и нохчи хьо лоруш мел воцу хӀума, ахь ша дерг дӀатаса деза, цӀано ян еза хьайн дег чохь. Иштта юьхьӀаьржо хьан мотт тӀе, хьан къоман тӀе иштта ялош хӀума хьо долуш хилча. Хьан дӀатовжа хӀума дацахьара, хьо оцу вай къуьйсуш долу, юкъахь долчу хӀуманах хьо цунах хьаьрча а хьаьрчина вуьсур вара. Вай дӀатовжа вай Дела ву, вай къом, мотт, гӀиллакх, вай эзаршкахь, эзаршкахь шарахь хьабохуш дай. Кхечу къомаш юкъа вай ойланаш ян оьшуш дац, вайна ойла ен езаш ю вай. ГӀазкхий бу, и цаьрш, и ша берш Ӏамийна, и Аятул-Курси тӀедаза а дина, и корта хьекъал чохь долу корта хьулбан каска а белла, касканаш а лелабеш, оцу Пётр дайш иш, цара хьаькхна шайн нах хӀаллакбина, цхьа дин эца, хӀара дин эца бохуш, вукхара и кӀур бу ша берг дуьне го баьккхина. И вайна хила безаш ма бац и кӀур. Оцу кӀуран юккъахь вай тӀе куьг Ӏотта веана а вац цхьа а, вай ца кхетта цхьанна тӀе а. Амма вай чохь вай мехкан даьтта долуш, вай йовхо, марзо ша ерг йолуш, цхьа сов доцу хӀума а доцуш, вай тӀемалой хилла, вай ца хилла тӀемалой цхьа а, вайна а ца хилла цхьа а тӀемалойшца вай бала. Вай маьрша нах хилла дела. Оцу хӀуманна тӀера ойла еш, ша цхьа реза воцучу хӀуманна цхьа къовса, хӀара дан, важа дан аьлла чу веача, и хила дезаш дац хьуна. Цунна шен хьекъалахь, ша галваьлла хӀун дан те аьлла, ле хӀокхунна хьекъалахь, хӀокхунна галдаьлла хӀун дан те аьлла, хаза марша вовшашка вистхила. Иштта марша вистхилчара марша къаста а къаьсташ. Цул деза дац цхьа а хӀума. Дела реза хуьлда шуна. Мичахь ву и суна бомж аьлларг? Вистхила, хьайна ца хуург хаттар де, хаза вистхила. Бехк ца буьллу цхьанний. Ца хаьа царна хьуьлла. Инзаре хӀумаш дуьйций, хьабохкуьйту. Цхьа хӀун динарш нах буй бохуш, пайда боцу нах буй, осал нах, церан хьехамаш беш Ӏаш болу. Царна тӀехь контроль латто хӀиттина болу осал агенташ буй, агенташ ма яцара, уьш шестерить деш берш буй, шестеркаш. Цара иштта хӀумаш дуьйцу цаьрга, боьха хӀумаш дуьйцуш буй бохуш дӀа вай. Цхьа нахах дӀатоха гӀерташ, и Радомир бохуш, иштта цхьа нах буй уьш хӀинца хьан, вай анунахаш кхин истори вай интересоваться дуьйладелий хиъна, хӀинца и хӀумаш пайда боцуш дегӀийта. Хьан юкъахаьцна нах бу цара. Иштта шайн болх хьа а беш шайн. Вай, вайх бу бохуш ю, буьйцу уьш. Вайх тера цхьа хӀума а олий, цхьа хӀума а олий, вайна юкъера. Юккъе дӀа шайн цхьа пайда боцу хӀумаш дуьйций, осал хӀумаш дуьйций, специально вай хӀума осал даккха гӀерташ. Шаьш вайх бу бохуш юха. Слухаш йохуьйтуьйту. КГБ хилла и отдел слухов. Тахана гӀаьскхиший ю и отдел слухов. Цу тӀехь лаьтташ ю церан и меллиг хӀинца бакъдерг дийцича. КГБ кхин церан Советский Союз йолуш кхин ницкъ бара, а хӀинца вообще пайда боцуш даьлла гӀаьскхиш. Еккъа отдел слухов бен хилар отдел йоцуш. Цу тӀехь лаьтташ ду церан шадерг. Иштта и слух пустить йо цара юха, шайн агенташка йойту. Юха хӀокху каьнка чу а йогӀий сразу, боьха цӀена дийца волало. Воккхачуьнга, жимачуьнга цхьа а хӀума гуш ца хуьлу, уже кечвелла хьаваийтина хуьлу. Иштта шайн болх хьабойту цара, иштта баккхийтина бу цара нохчийн кӀантиг тӀехьаш тӀе а кхеттина корта. ТӀехьаш тӀе а кхеттина нохчичо таг вийна, всё, дӀаяьлла, и чеченцы не стреляют в спину, и дӀа всё. Кхин вообще къамел дан оьшуш дан а дац вай, дӀаяьлла вай. Вай меттахӀотто хьовса дезаш ду, даккхий къамелаш ца деш. Даккхий къамелаш до хан дӀаяьлла, всё, вай цхьа, у нас лица нету даккхий къамелаш дан. Вай я дайша латтийна и даккхий къамелаш дан цӀе. Но вай дӀаяьлла и церан цӀарах лелаш. Оцу дайша иштта до. Хьо хьан да муха хилахь, хьо мила ву тӀаккха? Хьо мила ву, хьо хила хӀинца? Хьан да хила хила чекхваьлла, а хьуна тӀе кхаьчча, сан да иштта ма хиллий бохуш, хьо чекхвала гӀерташ ву. Цунах иштта гӀуллакх ма ца хуьлу. ТӀаккха хьан кӀанто хӀун дийр ду? Цуьнан да иштта хила ма ца хилла, цо хӀун дийр ду тӀаккха? Я ахь хьайн да ца вийцина цуьнан? Хьо чӀогӀа ву бохуш лелла, но хьо чӀогӀа вац. ТӀаккха беро хьо вуьйцур вац, хӀунда аьлча хьо чӀогӀа воцун дела. Вайна хала ца хета, вай царна дика хилар бохуш, дохкуш ду вай, вайна дика хир долу дела. Вайн массарна дезарг, вайн массарна дика хир дерг долу дела вай дуьйцуш. Кхета вай, хӀа, ша Ӏехавина, хӀа, шена хӀара-хӀара хир ду бохуш, чӀогӀа хаза ду, къамел дац. Но Ӏехавар ду-кх и, хӀун дийр ду вай? Вай дала делла дуьсур ду бохуш болу кхетам, всё, къам дӀадер ду, къам дӀаделла бохург ду и. Вай дала делла дуьсур долуш дуьне ду хӀара бохуш болу кхетам вайгахь балахь, всё, къам дӀаделла, нету, не будет. Вай цӀераш, мотт а, къам, всё, мы растворимся и растворяемся. ГӀаскхишигий, Ӏарбошигий именно дӀахӀеттинарг маре яхнарг кхечу къоман. ГӀаскхичуьнга яхана бусалба дин тӀе а эцна, цунах бусалба бу аьлла. ХӀунда аьлча Ӏарбочуьнга маре яхана. Кхин вообще цхьа а хезаш вац. Я гуьржичуьнга маре яхана олуш ца хеза суна цкъа а. Я французиг яхана, я немециг яхана олуш ца хеза суна. ГӀаскхичуьнгий, Ӏарбочуьнгий. Уггар кху дуьнен тӀехь, уггар осал, самый первый меттехь долу осал шина къам юкъе нахе маре оьхуш ду, вай ду бохуш цхьа зудбераш. Юха цигахь цхьа ловзаргаш деш, нах а хуьлу цигахь. Кхин тӀе церан цӀена нах а хуьлу цига богӀий. ЦӀенаш доцу, реза а болуш, цхьа ловзаргаш деш, нохчийн формаш юххе цхьа хӀумаш леладеш, цхьа нах а бу. Иштта дӀадолу и. Вай дала делла дуьсур ду хӀара бохуш. Уже ша къанвелхи, хьо валла вуьсур ву, хьо валла кечлуш ву. Хьан тӀаьхьено хӀун дан деза? Хьан тӀаьхье мичахь хӀиттина воьдуш ву? Цхьа хенахь вай латта мел дара? Юха мел дара, юха хӀинца мел ду вай латта? Кхана мел хила ду и тӀаккха? Оцунна цхьа кхетам, цхьа логика, цхьа причина я ма ю оцу хӀуманна? И хӀун причина ю? Вай кханенна бала ца хилар. Ша вега ялсамани бакъ дуьне, бакъ дац бакъ дуьне. Нету там, хӀара ду бакъ дуьне. Хьуна хӀинца гуш дерг ду бакъ дуьне. Хьо цига дӀавахча хир ду и бакъ дуьне. Кхузахь волуш и бакъ дуьне дац. Хьо кхузахь ваха везаш ву. Кхузахь ваха хьуна хьекъал делла. ХӀан-хӀа, хӀара хӀинца оккхахь суна делларг а хӀума дац, короче, хӀара цхьа ошибка ю, вуьйла Адамо и Хьавасий цхьа Ӏаж кхаьллина, короче. Ва вен, хӀо метта со дуьнен чу ваьлла-кх, хьуьлла цхьаммо Ӏаж кхаьллинера аьлла. Какой вообще со, хӀун бала бу цхьаммо Ӏаж кхаьлла? Со хӀун дан ваьккхина кху дуьнен чу? Ас со цхьаьннига ваккха ма ца баьхна кху чу. Со хӀунда ваьлла, со? Зачем меня создал? Я никого не просил об этом. Мне это абсолютно не нужно было. Там сказкаш ма дуйш, туьйранаш ма дуйш, там нету ничего. Это абсолютная сказка. Просто нахах приход тухий вай, наха мел дебилаш ю гайтий шуна аьлла. Адамо адамах тоьхна приход ю и просто. Вай маттахь тахана долу маттаца дийцича. Дракончий, Санта-Клаусий, Дед Морозий бохучу из категории ду и. Адам Хьавас Ӏаж кхаьвлинера хӀунда аьлча. Вечный вопрос ду хӀокхуьнан вай мичара дойла. Цхьа хьекъал доцуш, оцунна и хӀумаш придумать деш, цхьа нах успокоить бан. ХӀа, иштта Адамо Ӏаж кхаьвлинера, вукхо хӀара динера, короче. Уьш бахьанехь тахана хьо дуьнен чохь ву хьажа. ХӀа, и наказание дуьнен чу кхоьссина. А со хӀунда вина наказать? Ас цхьа а Ӏаж ма ца кхаьвлина. Просто хьайн коьртаца а ойла йича, хьан гучудуьйлуш хӀумаш ду уьш. Уьш сказкаш дуй. ТӀаккха оцу сказках Ӏеха а велла, и представлять деш, сиха цига дӀакхача гӀерташ, вообще хӀара дуьне а дийцина. Цхьа нах бу шаьш бусалба бу а бохуш, дац, нах байа а бойуш, дворцаш а еш, Ӏаш. Бусалба бу, бакъ дине кхача везаш ву а бо, хӀара ду а бо, важа ду а бо. Ну, плотно вийна а, ваьккхина а, хӀуъа дина а, короче, кху дуьнен чохь шайн ма-хуьллу сиха катухуш бу. А вуьш бу, Дала нийсо йийр. Йийр яц цхьаммо цхьанний нийсо. Ахь яхь йийр ю нийсо. Ахь ца яхь цхьаммо нийсо йийр яц хьуна. Веллий, всё, и кӀелхьарваьлла хьуна, считай. Цхьана дас вагор вац хьуна, хьайн дог паргӀат де ца оьшу хьуна. Ахь и вагавой, ахь цунах цӀе хьалтосий, тӀаккха вогар ву и. ТӀаккха хир ю цунна наказание ша динчунах. КхидӀа берш и гуш берш буй, уьш цӀа-цӀа баьхьара бац нохчийн къоман тӀе куьг хьалаайа. Ша мел долу хӀума, ша мел долу бахьана и цхьа кхетам бу. Вай дала делла дуьсур ду бохуш дерг. Всё. Это вся причина уничтожения нашей национальности и нашего вообще государства и всего. Ложь о том, что это всё нереально, а там будет бакъ дуьне, мы все должны умереть, а это останется там. Кому это останется? Кому? Инопланетянам, что ли? Это останется тому, кому завтра суьйли там и другие придут в твои дома и будут там жить. А твои дети не смогут в свои дома вернуться. Там уже суьйлай будут жить или другие будут жить. И куда ты пойдёшь? Твой сын куда пойдёт? За тобой, что ли, на бакъ дуьне пойдёт и взорвётся? ДӀаяккхара, короче, паллора со бакъ дуьнен тӀе воьду аьлла, болх тӀе хьалаваьлла, тхов тӀе чукхоссо. Хьуна тӀехь вогӀур ву и, вуй? Салам, маршалла ду. Антитеррор ваьллий, вистхила мегар ду. Маршалла, ваьлла, ваьлла, вистхила. Чеченцы не стреляют в спину, аьлла, я хьагӀичи, и дӀадаьлла аьлча. Цхьа момент дагадеанера суна, 2000-х годах. Цхьа накъост вара вай. Эца гӀалахь цхьа бутик яра цуьнан. Кассеташий, прокат аудио, видеокассеташий, цхьа ши хьалахь цхьа холодильник, цхьа сок-мок, цхьа цумаш йохуш, цхьа юххехь юха базар, цхьа жима базар яра цигахь, гена йоцуш комендатура яра. Оцу комендатура яра дийнахь шозза, кхузза шайн БТР-ш тӀехь, гӀазкхий богӀура цигахь. И цхьа боьхна цхьа наёмникаш яц, контракташ цхьа йовлакхаш техкина, багахь Ӏечки цергаш йолуш, цхьа зекаш юй, цхьа тельняшкаш ю, и, хӀу ю, цхьа маечный, майкаш санна тельняшкаш ю, цхьа наколкаш йолуш. Иштта цхьа дийнахь, очередной день, тхо цу чохь, иштта сих-сих тӀехдовлуш, иштта чудоьлхуш тхайга, чудоьлхуш ши-кхо накъост вара тхо. И волчу чудоьлхий, иштта цу чохь дегӀара тхо. И через окошко там наблюдали, что на улице происходит там. И в один день, иштта цхьана дийнахь, кху чу мотт бийца волу, кху чохь дукхахчаьрга цунах. Нагахь лаьцна кхин дешнаш ю дела. И цхьана дийнахь иштта чу дехаш, тӀаккха чӀогӀа базаршкахь мо дара, къаьркъа дохуш, ша верг, и базарш хӀоттийна, дукхах бозура, и къаьркъа дохка гӀерташ, оцу гӀазкхийн шинна и къаьркъа дохка гӀерташ. Ваха вуьйцу долу гӀазкхи дечун сынок бохуш, тӀаьхьа уьдуш, шегара ийций, шегара ийций, иштта ситуация яра. И иштта дийнахь, иштта колонна подъехать дина, лаьтташ ю и колонна, и царна БТР-чуьра ваха бийцина, шайн закупкаш еш бу уьш, ваша шайн на стреме, шайн авто герз хӀума дӀа хьажош, шайн гоьнда дерг иштта контролировать еш, сих-сих вай бераш тӀе подполье тӀе ма летара и царна, мичахь царна уьстагӀ ваьлла, цхьа нисвелла туху тӀе ма яккхийтара и цара гӀазкхий. И вот чу как раз латин, оцу накъостий латин и цхьа эшар яра, оцу Алим Султанов локхуш а йоцуш, Хас-Магомед Хаджимурадов локхуш яра, кхин Гунибех лаьцна цхьа эшар. Цу чохь йоху, Шамиль, хотя бы чеченцы не стреляют в спину, Шамиль, хотя бы оглянись, оцу цхьа момент ю-кх цуьнан. И имам Алим Султанович, жим репертуар по-другому ю цигахь, дуьххьара лекхна вообще, Хас-Магомедов лекхна ма ю, иштта цо юха яьккхина, цо йина ю. И цунна еха ю, и это почти, не знаю, минут 15-20, очень длинная эта песня. И нис цу моментехь оцу колонни, лаьттачу колонни, оцу тӀера цхьа БТР, БМП, БТР яра кхин цу тӀехь. Шайн толпой бехаш бу уьш. И цхьа БТР нис тхуна хьалха, через дорогу, ну, некъал дехьа олу сторонахь колонна ю, и колонна снизу вверх хьалаеана. И локхуш и эшар ю, и мы через это окошко наблюдаем за этими, цара гӀазкхашна тӀехь ду, цара лелош, закупкаш еш, царна дӀа неӀалт кхайкхош, короче, тхайка дагахь. Ӏаш цаьрга хьоьжуш. Ну, я замечаю, тидам бо ас, оцу тӀера цхьа гӀазкхи, цхьа боьха гӀазкхи ю, и тӀехьаьжна страшно, ну, чӀогӀа прислушаться дина цо оцу эшарна. Цо гитара локхуш вой. Юха иштта цхьа хӀун диниг, около 25 лет, цхьа оккхул аьрна тӀом бина вай бохуш, дуьйцу цо. Оцу БТР тӀера вахьа вуьссина, цо хьа тӀе а веана, цо оцу окошке тӀе куьйра хьа тӀе а веана. Иштта муьза гӀазкхийн маттахь поздороваться а дина. И кассета юхкуш ю шу, йохкуш йолуш ю. И цо, и это не один раз, я несколько раз таких случаев замечал, именно в том же месте, именно и эшар локхуш, цо гӀазкхи, оцу боьха гӀазкхаша даже оьцура-кх и кассеты, чеченцы не стреляют в спину, Шамиль, хотя бы оглянись, бохуш. ЧӀогӀа, действительно, со совет Ӏедал долуш дуьйна дахьа, вай дайшкахь дуьйна дахьа, чӀогӀа бух болуш хӀума действительно дан ма дара и хьадогӀуш. Кхин цхьа хӀума дуьйцур ду ас, цхьа генара, иштта цхьа гергара стаг ву сан, воккха стаг ву иза, хӀинца за 60 лет долуш. ТӀаккха шайн семья кхо ваша хилла уьш, он старший был. ТӀаккха уьш кегий болуш, да вийна церан, чӀир хьаьрчина. Ну, чӀир хилла-кх церан тӀехь, короче, церан да, кхеран да вийна. Цо дийцина, цо ша чӀир муха йийцу, ша чӀир екъар дуьйцуш. 20 лет и чӀир екъа гӀерташ лелла, лелира ша боху цо соьга, 15 шо хьалха дийцина цо соьга истори. Просто дукха случайш хилла шен бохура цо и накъост вен. Теш тӀехьаш тоьхна, теш баьхкина, любой вариант. Но шена иштта официально, туй, дуьххьал, иштта ша мила ву хаийча, публично, цхьа без, цхьа а тешна бехк боцуш, вот, иштта вен лиара шена, цхьа с честью вен лиара шена. 20 лет и момент даьллалц иштта цунна тӀаьхьа а ваьлла, лелира ша цу гӀалахь, Ӏаш автовокзал йолчу гена йолчу Ӏаш, Ӏийна бу-кх нах, короче. И он как после этого шайн да вийначу хенахь, и шен жима вежарий из-за отца шайн хьалакхиа ша жима хилла, и хьалакхиъна цо шен вежарий, ша дика кхуза Европе Ӏаш ву, и дика къахьега стаг ву иза, шабашка лелла, и шен вежарий кхиа вогӀу аьлча. И 20 шо даьлла цо и чӀир еккха аьлча, ша чӀир тӀаьххьара шен момент яьллачу хенахь нисса шен чохь, прямо и накъостий чу а вахана, шен чохь нисса юьхь дуьхьал ша мила ву хаийча. Иштта ша шен вийна волу шен ден цӀе а иккхина, ша цуьнан кӀант вуй хаа а хаийча. Нисса юьхь дуьхьал, возьму просто не тешнабехк царна, ну, упор, короче, цхьа с честью, иштта шен чӀир екъар дуьйцуш цо. Иштта хӀумаш хилла-кх вай историшкахь, вай дайшкахь, Ӏадаташкахь, честь чӀогӀа хилла вай, тӀаьхьарчу хенахь бакъ дийцича. Генан дика галдаьлла догӀуш ду и хӀума. Иштта ала лууш вара со, аьлла со. Делла гӀазкхий болх бу, гӀазкхий шайн болх хьабина-кх тӀехь, бусалба дин чӀогӀа ларний Ӏуьйш шайн. Дин придумать дина Ӏуьйш шайн. Совместно Ӏарбошца. Советский Союз дӀаяьлла тӀаккха. Свято место пусто не бывает олуш хӀума ду-кх, цхьана хӀуманна заполнить ма езара дӀасайолу долу къаьмнаш. Взамен коммунизму что-то же надо предложить. Вот составить дина, тахана дин хьан чу доьттан. Оцу шайн агенташца тахана вайна юкъахь бу уьш шорта. Шайн болх хьабеш бу-кх. Ну, нохчий болу нохчаш, чӀогӀа болх бича а шайн хӀуманна тӀе юхабогӀур бу, шайн хӀума дӀахоьцур дац, шайн хӀума я дуьтур дац. Тахана гуш ду вайна, болу нохчий буй уьш, инзар буьйш, цец буьйш, хӀумаш ду уьш. ХӀокху цхьацца нах бан бу, къонах буй бохуш, и нах суна муьлш бу ца хаьа. Со тӀехь кхиа, нохчийн мотт-м буьйцу царна, но со тӀехь ца кхиало уьш муьлш бу. ТӀехьаш тӀе а хаьттина, саг вийна волу адам герой ву муха бохур ду? По каким законам вообще в мире? По какому кодексу чести? По какому вообще моральному или почему вообще цхьа хьанца догӀуш ду? Хиллал кӀелвала ю и. Нохчаш хилла дац, и гондахь долу къаьмнаш даимна хилла и тухий, Ӏоттий, на войне все средства хороши бохуш. Нохчий шайн хӀуманна тӀе ца бовлуш, нохчий болуш бисина бу оцу хӀуманна тӀехь, цундела. И хӀума лело волавелча уже нохчий вай ца лору дера. Вай юкъера эхь кхуьуш хилан дера. Нохчи вац хьо, всё, и хӀума деш вуй хьо, ты уже не чеченец, ты не нохчи. ХӀунда аьлча цхьа кодекс ю и нохчи боху. Хьан цӀий дац, цӀий это вообще миф ю цӀий. ЦӀий ничего не решает абсолютно. Хьекъал ду решать деш дерг. Хьан кхетам бу. Хьо муьлхачу кхетам тӀехь ву. Вот и бу хьан кхетам. И ву хьо верг. Хьан память и ю. Хьан мозг память ю, флешка ду. Чем ты его заполнишь, то ты и есть. А нохчаллица и заполнить да, нохчи ву, а кӀелолца и заполнить да, кӀело йо. Антитер. Велира. А, велар, хорошо. И юха сайниг дуьйцу, сайна хьалха, и чу ца гатто, чу. ХӀинца цхьана дагадеанера со хьалха, вообще ойла ца йинера ас цу хӀуманна. И хӀинца, и нах бац, цхьа колодец еш, цхьа Африкехь, пустынешкахь, цаьрга и дин тӀелоцуш, дин даржош, ши колодец еш, царна цхьа, короче, маьждигаш деш, самана, иштта, короче, со всего мира цхьа счёт открывают Инстаграм чохь. Ахча шовшах тухуш инзаре. Цхьа короче, цхьа болх беш бу уьш, царна сагатдеш бу уьш, как бы. Церан хи а дац, ламаз эца, кхуьниг, короче. Но, с другой стороны, у них хотя бы солнце встаёт и садится. У них есть день, ночь по графику. Церан, с точки зрения религии, священный пост, у них есть возможность соблюдать, у них нет ограничений, как у чукчей. Латтан эца, песок эца, ламаз эца вариант ю церан. Малх бу, буьйса а ю. Ну, короче, как бы, ну, кхеташ шу, да? Намного тяжелее с точки зрения религии положение у северных народов. И осетинский, и кхиберш, шайн ду гул а белла, цига хӀунда ца бевллаш, счёт открыть дина. Цхьацца чукча сехьа воккхуш, цхьацца сехьа воккхуш. Ялсамане цхьа вариант хир ма яра царна ялсамане кхача, а то они в тяжёлом положении, как бы они будут унижены, эти чукчи, с точки зрения религии. Оццул хӀуманна ойла еш балахьара, уьш бусалба хир бацара. Иштта хӀуманна ойла ян корта ма бац, ахьа хӀун дуьйцу. Иштта дуьненан хӀуманна ойла еш, дуьненан ойла еш лелаш бац уьш. Цхьа Ӏуьйра Лубянкера приказ схьадоуьйтий, дило, Бирмехь бу уьш, бусалба нах бу олий, утка дӀайохуьйту, когда выгодно. Ша вай хьалхӀотта, о, вай бусалба вежарий Бирмехь бу уьш бу. Палестинехь бу уьш бу аьлла, Палестинан дуьхьал Путине цхьа Израилан цхьа хуьттаре я лууш, я Израилца Путине лаамаш, хӀокхунна каприш кхочуш цхьа йина цхьа хӀума хилча. О, Палестина олий, хьалагӀовттуш. То есть и дин ша просто цхьаммо деш ду аьлла лелош дин ду и. Оцу тӀулгана тӀе обанаш йоьху цара, и обанаш оцу тӀе хӀунда йоьху аьлча, Ӏумар вара, хьадис ду, Ӏумар ву, оцу тӀулгана тӀе оба аьлла, короче. Пайхамарс и олуш ца гинехь ша оба эр ма яцара хьуна аьлла. Вот и цхьа хьадис ду-кх, весь довод в том, чтобы целовать этот камень. То есть вся религия состоит на том, что кто-то что-то сделал, толпа, стадо что-то делает, и это люди делают и признают. Вот она вся из этого состоит. Просто люди делают. Единственный их довод, что ислам — это истина, когда ты их просто поставил в угол, единственный, который они считают доводом, их последнее оружие, это то, что люди много, 1,5 миллиарда это признают. То есть количество. А когда ты говоришь им, если такой логикой судить, то христиан 2 миллиарда. Давайте тогда становиться христианами. По вашей логике, христианство становится ещё более правильной религией, чем ваша. И на это у них всё, нету ответа. Это последнее, всё. И соседи, цхьа связь а вуй, цуьнга проблема чукчий, цуьнга дӀаэца езара, а то бакъалла тяжёлое положение церан. Поколениями, поколениями, да, жуьжу тӀе боьлхуш ма бу уьш, пачками, вагонами. Цигахь, короче, зударий, цигахь с осетлинский логики царна ас ответ ло, цо Сирехь хиллачунах лаьцна дуьйцуш. Цигахь, короче, дин дӀахӀотта, единственный, цхьа бахьана ницкъ бен далур долуш дац, церан зударий насиловать беш, уьш байа а бойуш, цӀийла керча беш, короче, тӀом бала безаш бу-кх цигахь. Цигахь дин, Делан дош, АллахӀан дош дӀахӀотта, церан зударий хьийзабеш, церан бераш дойуш, бомбанаш тӀеетташ къизалла еза цигахь, тӀаккха, короче, гӀо хир ду-кх царна. Вот с осетлинский логики, с осетлинский ответ ду-кх хьуна и. Сирехь хилла долу хӀуманна дуьйцуш Ӏаш ву, чохь кусок ю-кх цуьнан чукхоьссина. Цигахь, короче, дин кӀад малделлера чӀогӀа, короче, цигара нах чӀогӀа дин тӀера дӀабевллера. Иштта къиза уьш хьийзабеш, и хӀума ца хилара, короче. Суннат дӀахӀоттор, суннат даржалур долуш дацара цигахь, бара цо. Дагестане чӀогӀа порядок ю, конкретно ша шариат, ша по шариату Ӏаш, Махачкала къаьстина море болчуьнга особенно. Хьажа, цунна цхьа гражданство луш, цхьа пайда боцуш леладеш бу хӀара нах, цхьа пайда боцуш лелаш. Вот цкъа цо свобода Дагестана, национальная, вы все народы, там разные народы, кучка, давайте соединимся и сделаем какие-то наподобие американских штатов какую-то нацию или страну, бохуш. Цхьа национальный сознание, свобода, хӀума юьйцуш гиний шуна и стаг? Абсолютно вай некъаца вогӀуш вайна оьшуш стаг вац. Оцу суьйлишех суна-м ца хаьа, цхьа эли бина лелаш бу кхара нах. Ма чӀогӀа пайда боцуш даьлла вай гӀуллакх. ДӀагӀеттина молодёжь, дин чӀогӀа хуьлу церан, динехь верг чӀогӀа дин тӀера хуьлу церан. ДӀаяккха а Делан дуьхьа цуьнан дина иза а. Дитарор велар я цхьа хӀума эр дара. Вало, вало. Эц Абреко. Эца истори юьйцу, цхьа хӀуманна ойла еш Ӏаш вара со. ГӀазкхаш, гӀалахь зударш царна къаркъа духкуш, шайн сом хилчахьана, шайн и хӀума леладар дуьйцу цхьа хӀума дагадеанера суна. Доккха хӀума дер ду. ТӀом болуш, егги къизалла, егги разруха, деморализация, егги сом хилчахьана царна къаркъа доьхкина, хӀуъа дина, бепиг даккха гӀерташ лелла уьш. Цу хьоле даьлла ду, хилла-кх вай къам, пример ялош бара аса. Первый дам тӀехь ещё чӀогӀа ца хилла, особенно шолгӀа дам тӀехь. Гуттар а гӀазкхий шайн луъург лелош, шайна луъу къизалла еш, уже гуттар а оьгӀазбевлла, шайн хигдаш деш лелла-кх уьш. Иштта дӀайоьдуш, тотальный геноцид йолуш, егги къизалла йолуш, хӀара вай хьалха бевлла хилла болу нах бац хӀара. И нах со стороны цхьаьнгара гӀо леха. ХӀинца тахана Зеленский муха? Дерриг дуьне шайгахь доллушехь, шайна луш герз доллушехь, кхин эхь а ца хеташ, кеманаш ло шайна, хӀара ло шайна, ва хӀара де шайна, аша и ца лахь, егги Европан опасность ю бохуш, лелаш ву-кх. А хӀара вайна шайн дуьххьарлера тӀом шайн да а ватаг, и тӀом дӀабирзича, хӀорш вовшийн власть къуьйсий, ша-ша чӀогӀа дина хӀотто гӀертачий, и хӀума а лелош, Ӏийна кхара хӀара хӀорш, суна вац, юха и гӀазкхий кхин цкъа юхабогӀур боцуш санна, цаьрца дерг на всю жизнь решить дина долуш санна дац. Цул а дӀаса дуьненна дӀаса а боьлхуш, юха и гӀазкхий юхабагӀахь, цаьрга чан дӀатасийта, герз даьккхина, цхьа гергарло дӀатесна, цхьа и хӀума ца лелийна цара. Валлахь, биллахь, и нах бехке. И гӀазкхий, и ша долу и хӀума дац, первый местехь гӀазкхий бу оцу хӀуманна бехке, второй местехь, иза вай къомо лайна болу бала тахана до сих пор ловш болу бала бац. Соьга гӀаьча, и Масхадов, и Яндарбиев, и Удугов, иза нахана тӀехь бу-кх соьга гӀаьча, и дерриге бехк бац, цундела цара шаьш къомо хьалха а даьхна, шайга дарж дӀа а делла, дӀакхехьар ву-кх аьлла шайга дӀаделча, цара ца дина, а дуьнен тӀе массо а маьӀне дӀаса а догӀuna, юха и гӀазкхий тӀебаьхкича, иза гӀазкхашна дуьхьало я атта хилийта хӀума ца лелийна цара. И лелийнехь. Ну, гой хьуна, бехк бу белахь, дашо а далахь. Ну, гой хьуна, церан шайн цхьаьний бехк а бац иза цигахь. Дерг всё равно къам ду цигахь уже. Къам уггар юй дӀайоьдуш йолу. Бусалба, ва бусалба, бусалба, ва къех де бохуш. ТӀаккха оцу уггар юкъахь цхьана саг хьалагӀаьттина, аш шу бусалба дин юьйций, шу вообще лартӀахь дуй? Бусалба дин хӀун ю я вообще? ХӀун ю и, хьагайтийша суна? Мичахь ю и? Юуш хӀума ю и? Я кхоллуш хӀума ю, я тӀема йолуш хӀума ю, хӀун ю и? Аьлла саги ара а ваьлла, ала йиш яц, хӀунда аьлча дийна къам вай бусалба дин ду, хӀунда динарг ду, вай бусалба ду, и дин вай дин ду аьлла. Оцу коммунисташа полностью, аса юьйцуш йолу юха тӀаккха и мозги, флешка ду и. Цу чуьра полностью стереть дина ша долу хӀума, и стереть муха до? Хьо мацлой, хьан ГАИ бен коьрта чохь хӀума ца хуьлий? Хьан берашна ахь кхин хӀума дийца аьтто ца хуьлу хьан. Но нохчаша всё равно и шадерг дитина ца дитина, оццул къизалла юкъахь. Оцу мацалло шен бер дуучу хьолтӀа воккха бо, иштта чӀогӀа психика ю, коьрта галбоккху бо мацалло, хьовзабой. Шайн бераш а дууш тӀехь, оцу тӀе хьолтӀе буьйхуш, короче, ша хӀун леладо ца хууш, иштта дӀагӀо бо оцу мацалло корта. И иштта и мацаллий, и къизаллий нах бойуш, хьайн бераш кхиъдан, царна хьехадан йиш ца хуьлуьйтуш, хьо хьолтӀе а гӀоттуьйту, цхьанхьа кхуш, Казахстане кхуш, вукханхьа кхуш, и хӀума а дина, полностью и флешка чуьра память стереть дина, юха коммунисташ цу чу еттан келнаг. Шу бусалба хилла шуна, и бусалба дин шу дин ду шуна, и дин тӀехула шу хьийзош ду шуна бохуш, кхин а чӀогӀа чӀагӀдарийта, кхин а чӀогӀа чӀагӀдарийта. Адамийн психика ма ю. Чем больше ты давишь на человека, тем больше у него обратная энергия идёт. А чем больше ты даёшь этому человеку свободу, тем больше его энергия идёт к тебе. Иштта и хӀума дина, иштта и бусалба хилли, хӀара хилли, важа хилли, шу хьийзадини, шу ламазаш ца дой, шин всё, свобода иккхина шун, короче, ламазаш де, хӀара де, важа де, короче, полный дӀахеца. Аьлла тӀаккха. Ну, бехк бу церан, цхьа шеко яц цу тӀехь. Масхадов вон, Америке, мы строим исламское государство бохуш, цхьа пал буьйцуш. Ну, ша цхьаъ, иштта, бехке верг леха мегар дац, всё равно это было и было. В силу ограниченности своих знаний они не могли никак по-другому действовать, потому что их флешка, их память ограничена. У них не было других знаний. Вопрос в том, что мы сегодня сделаем. Мы должны акцентировать внимание на нас. Сделаем мы выводы из этого? Будем ли мы действовать? Вот в чём вопрос. Не ошибается тот, кто ничего не делает. Но два-три раза всегда на одни и те же грабли наступать, это тоже не дело. На самом деле, вайна тӀехь дина долу балхиг хьаьжча, вай чӀогӀа дика дисина. Далла хастам бу вай, мы, на самом деле, мы всё-таки смогли прорваться через все эти баррикады. Мы были окружены со всех сторон, веками. Но мы всё-таки, наши предки, наши деды, наши отцы, всё-таки сохранили наше имя, наше название. И передали нам вот это понятие честь, достоинство, держать своё слово. Все эти священные понятия, священные ценности, с которыми не сравнится ни одна религия, и ни одно понятие, и ни один кодекс в этом мире. Из всех существующих и существовавших когда-либо. Потому что это человечность. Это естественное состояние человека. Пока ты не спустился на животные инстинкты. Кто руководствуется животными инстинктами, вот, ниже пупка инстинкты, это уже животное начало. А сверху сердце, разум, это уже человечность. Хьан корта лелош ду хьан дегӀ? Хьан дегӀо лелош вац хьо. Иштта хьадеана цара и хӀума. Вайга а хьа кхаьчча, вайга а, Далла бу хастам, вайгахь долуш ду и. Просто вай, вопрос, вай и лела а дина передать дийр ду, я вай хӀума йоцурш хила дӀайовла. Вай тӀаьхьенна, вай дайша, вара дайша передать динарг, вай тӀаьхьенниг передать до, я вай Ӏарбошкий, гӀазкхишкий маре яхана дӀайовла. Вот вопрос. Хилларш дӀабаханарш уьш. Муха хиллехь ошибкаш, ошибкаш ю юриспруденцехь, кхечанхьа шен йолу оценка ю царна. Сийлу тахана балхьари, тахана вегга наказать вада везаш ву. Удугова самый первый цель ю Удугова нохчийн къоме ша къам далахь хила езаш. Нохчийн къам ша къам ду боху, давай хьагайтийша суна. Шу къам дохка а доьхкина, Дагестаний нах чу а бигина, шолгӀа тӀом чу а беана, чемодан ахча а эцна Турци ведда волу Удугов гайтийша суна аша наказать веш. Хан тухийла аша цунна, кхидерг дойла аша цунна, чувуллийла аша. ТӀаккха шу къам ду шуна. Ас как со стороны къамел дийр ду шуна. Но со шух дӀахалуш вац. Масала, масал даьлла ду шуна, жуьгташ. Немцаша тӀом бина, севере стена йина юкъа. Германи шина декъе екъа а екъна, Советский Союзо ах шена, американцаша ах шена екъначу хенахь. Израильский спецслужба советский агӀо сехьайовла йиш йолуш яцара. Я цигара саг вада а вина, хьа а баьхкина, цигахь шайн луъург дан йиш йолуш бацара. Моссад юкъе цхьа кхо адам, кино ю шуна царах яьккхина. Моссадо вычислять лаьтта беш по всему миру. Шайн къомах берш, боцурш, все причастные, кто живы, все, кто были причастны к геноциду ихнего народа, по всему миру хьа а луьйцуш, Израиле хьа а бала беш, судить беш, наказать бина шуна цара. Вот они сегодня могут называть себя нацией. А мы? Мы можем себя назвать нацией? Как мы можем себя называть нацией, если в глазах Удугова даже мы вообще никто? Почему? Потому что он, помимо того, что он натворил, он ещё с наглым лицом вернулся и ещё что-то там болтает про наш народ. Он ещё что-то нам проповедует. Кавказ-центр сайт хьаийла. Оцу стагана вай хӀумма ца хета-кх. ТӀаккха и санна берш мел дукха бу. Къам хила гӀерташ дуй вай? Все, кто живы, причастны, начиная от своих, все, кто причастны, преступники военные, должны быть осуждены. Вот после этого шаьш нохчийн къам ду ала йиш ю-кх шун. Ну, пока нах боьлу-кх вайх. О, тхо нохчий мел чӀогӀа дуй тхо. Нахана хаьа и мел ду, ас шуна дуьйцуш долу хӀума, нахана прекрасно хаьа. Со стороны дика го хӀума. Бусалба дин чуьра араваьлча, хьуна бусалба дин дика го. Христианство юкъе хьо араваьлча, хьуна христианство дика го. Хьайн чуьра хьо араваьлча, хьайн цӀено чуьра араваьлча, хьайн цӀено хьуна дика го арархьа. Чуьра дойзу хьуна, ну арара ца дойзу хьуна, аравала веза хьан цуьнга арара хьажа. Араваьлла хьажа-хьаьжна, хӀун ду, мила ду? ХӀан, хӀара сан цӀено ду. Со кху чу муха кхаьчча суна хӀинца хаьа, сайн цӀено чохь ву со. Юне тӀаккха чу воьду хьо цига хьайна лаахь. Хьайна и хазахетахь, и хьан цӀено далахь. Дацахь, хьайн Ӏадда а дуьту, хьайн бехк ма билаш со, со кхуза муха кхаьчча суна ца хаьа. Бехк ма билаш, хӀара шу цӀа ду, олий, хьайн цӀа лаха воьду хьо. Ваьлла шуна со бехк. И нийса боху, тетара. Къоман самосознание хила еза. Дала мукъалахь вай хир а ю, метта а хӀуттур ю. Эс жуьгташ динарг дац ахь дуьйцуш дерг. Иза вай лечинца хьажа жуьгтий хьалаьцча. Тахана Ӏама алар, вай нохчий, оха, тхо бохуш, амираш до вайн юкъахь, дукха болчара. А на самом деле, со стороны хьо хьажа ваьлча. Вообще, дагадайта йиш йоцуш положение ду вай, до того сийсаз положение ду-кх вай. Жуьгташка далуг, и санна кхечаьрга далуг ца дало вай. Вай къоман цхьа, вай пачхьалкхан цхьа спецслужба хила, я цхьа хӀу хила, цхьа группировка хила, цхьа Ӏам хила яхьара. С тех времён йисина елахь, я керла йина делахь, и яхь бохуш долу ма, и нах миччахь балахь тӀаьхьа а боьлхуш, муха совцийна а совцош, иштта болх лела балур бара. Совцабан ца беза уьш, хьан деш юкъах далахь, хьа а лаьцна, хьа а балийна. Цара «Три дурака» хӀоттийна йолу и спектакль, и пайда боцу, и Ӏарбош хьа а ялуш, и шариӀат ю бохуш, и пайда боцу базар яра цара хӀоттийна йолу, и пайда боцу хӀума ду и шариӀат бохуш долу. Вот и пайда боцу хӀума долчохь цара хӀоттийна долу хьа а балийна, эцу меттехь суд дайина царна дан дезарг дан деза, царна цӀий тӀехь далахь, пожизненно тоьхна, кхин дина, смертный казнь законо вай хӀоттехь, смертный казнь дан дезаш дерг царна хьа а балош, судить бан безаш бу уьш. Прям Нохчийчохь. ХӀинца хӀун ду, хӀинца и дуьйций, хӀинца и хӀума дуьйций хаалахь, хӀара вай Закаев вара, уьш бац. Стопроцентно и волур ву аьлла хета суна хӀинца Ичкери спецслужбеш ду аьлла. Цхьа гур кего дац, по факту, опять-таки, Лубянкин тӀе болх беш хир иза вай цӀарах дац. Йо, эцу хӀуманна ойла еш хӀинца вай Ичкери йинчу хенахь дуьйна хьаеана йолу истори ойла йича, исторический момент ма хилли иза гӀазкхехь кӀелхьардовла. Масийтта век хьайогӀуш йолу борьба, и решить дина цара кӀелхьардовла исторический момент хилли иза. Вайн ма хаара. И дуьххьарлера тӀом хала, атта, яккхий потереш йолуш, и гӀазкхий тоьхна ара а баьхна, хала къиза и тӀом дӀабирзича, цхьа де, цхьа соьга хаьттича, цхьа де, цхьа секунд эрна ца йоьуш, и вай Ӏедалехь мел бу бохуш болу нах, ладно, къам бусулба, ца бусулба, шариӀат бохуш болу и нах Ӏадбитина, тергал ца беш, хьажа, Дудаев дийна волчу хенахь берг яри демократаш болуш лелла ма бай и нах. А и вала ма веллинехь, уже цхьа шайн волнаш а лаьцна дӀаса ма бахна уьш. И дийна волчу хенахь ма-хиллара шайн демократи, шайн демократаш хилла, дуьххьарлера тӀом дӀабаьлча цхьа де эрна ца дойуш. А дуьне мел ду миччанхьа бахана, дехарш дина, суна ца хаьа, ас церан метта хилла. Ас дехарш дийр дара-кх любой, суна ца хаьа, американцаш хуьлу уьш, англичанаш хуьлу уьш, немцой хуьлу уьш. Ас иза нахе дехарш дийр дара-кх, юха цара гӀазкхаша тӀом балахь, тхуна гӀо хуьлу, гӀо елаш, пачхьалкх къобалъе, жуьгташна царна гӀо делаш аьлла дац. Ткъа цара и ца дина, ас и цара и динехьара элементарно шолгӀа тӀом, ладно, даже шолгӀа тӀом ца бала там бара, хӀунда аьлча уже дуьнено вайна гӀо деш дуй гича, гӀазкхий баьхьар бацара. И Удугов санна, и Делан неӀалт хиларш яра и, уьш хир яцара, а хилчий уьш совцаелур яра, сразу на месте дац. Цара и динехьара, соьга хаьттича, цара и ца дина, соьга хаьттича, царна тӀехь бехк а бу. Одним словом, ахьа ма-аллара, хӀинца Ӏама деза-кх вай, каждый нохчий на ошибках должен учиться. Иза нийса ду. Дала мукъ лахь. Юха и ошибкаш дийр кара дац-кх вай гӀо. Маршалла ду шуьга. Маршалла. Вай къам дитина дац, къам лело. Вай ца лело хӀумаш, вайн лиъча. Вайн юкъа дукха питанаш баьхкина, вайн юкъа дукха мостагӀий бара. Юкъа баьхкина, нохчий бу бохуш. Цундела хӀокху ца хилла вай. Къоман бехк бац, къам кхочуш хӀоттийна ду. И къоман хьалхабаьлла лаьрраш нахана юххе хетта къам ца хилла цу хенахь, и хӀума дӀадаьлча. Я бу бохуш болуш. ХӀинца ахь цӀераш яхьна бо, и нах совцо беза тахана. Я паччахь ву бохуш, юххе хӀотта ца хилла. Шайн къоман, шайн таронашна. Хеза хьуна цхьа хӀума алийта. Церан меттиг цара йиш ца хилла бахьа. Делан Америке а вахана, мы строим исламское государство, аьлла йиш ма хилла Масхадов. И аьлла йиш хӀунда хилла цуьнан? Цул а цо хӀунда ца аьлла, ваха а вахана? И ислам, ислам йиш бахьа бац. Тоьхна бац шуна. Тхо демократаш ду шуна. Тхо гӀо делаш шуна цаьлла цо. И ду ас дуьйцу. Уьш аьлла, Маша, Джовхар муха ваьккхира цаьрца? Жима чӀогӀа вистхилла, ваша. Маша, Джовхар дӀаваьллачул тӀаьхьа боху-кх, Джовхар хьавеана волуш Россин пачхьалкх кӀелхьардевллачул тӀаьхьа, вай нах хьаьжцӀа эхбуьйлабелла, дӀабуьйлабелла хан ю, дӀа а боьлхуш, хьа а богӀуш, дин чу да долийча, хьаьжцӀа чу да долийча, тӀаккха оцу меттехь гӀехь Джовхар цецваьккхинера цара. Ӏасанаш а, кеманаш чу йохуьйтур ду бохуш, вайн, по барабану. Джовхар ма вац тӀом бан лууш, и гӀазкхий эскар муха ду ца хууш. ТӀаккха иштта, шолгӀа тӀом дӀабаьлчи, вай бусалбанаш ду, вай къахьега а дийр ду, вайн бусалбанехь гӀо дан деза, и ца диний хуушехь, оцу нахана дуьхьал волийла дацара цунна. Аслани а дацара. Ша вагийта ден бусалба дин далахь, ша бусалба вац ала ваьхьар вацара Аслан. Аренаш, гӀазкхашна юкъахь служить лело, примерно, Хьасан, Сасан бусалба стаг вара иза. Делах тешаш волуш дац, ламаз дахь, ца дахь, мух делахь. Просто шен аренца а лаьцна, шен нохчийн яхь йолуш, шен нохчийн къонахалла а долуш, шен нохчалла дӀа а кхехь, оцу керстанашна юккъехь таттавелла хьала а ваьлла, царна мийра а беш, царна юккъехь хьала а ваьлла, хьавеана кӀант, шен цӀа кхаьчча, шен махкахь ша вагги а доьгӀна, цхьа чӀогӀа даши а хеташ. Аренца лаьцна цӀа веанчунна чӀогӀа ма хета шен цӀахь дерг, шен цӀахь болуш яла чӀогӀа ма хетий, динца а хета, гӀиллакхца а хета, кхидерг а хета. Иштта доьгӀна, иштта хӀокху нахана цхьаъ хаа мотту. Лелла-кх и кху хӀун доьгӀна, всю жизнь президент лаьттина ма вацара иза. Цунна гондахь болуш доьгӀна, тахана со цхьаъ дӀагӀоьрту, цунна гондахь ша вага ямарт хилча доьгӀна, соьга хӀун далур ду? Къомо шаьш бусалба нах ду баьхна дера доьгӀна, тӀаккха Ичкери кхайкхой, бусалба шариатте кхайкхо еза вай, хӀара дан деза вай. Потихоньку тӀедалийна вай и. ХӀинца кӀелара оцу бун чуьра ара а довла, хӀинца ма-аллара доьгӀна, оцу бун тӀехула хьажа а хьаьжна, бун хотя бы кечъей вай, тховхӀума тиллина, неӀ хӀума дӀахӀоттийна, нормально, оцу чу лелхаш, ара лелхаш ца доцу. НеӀ карийна доьгӀна, оцу бун чу лелхаш, ара лелхаш. Ара а ваьлла, Ӏа а ца ваьхьа, цхьа а хьаьжна доьгӀна, дац, хӀун хӀора те буьйса, Ӏуьйре хилча, хӀун хӀора те хьо буннах. Цхьа жимма самадовла деза вай. Нохчий даимна а хила Делах теша. Суна сайра а чӀогӀа доьгӀна, Делах теша сага вуй те аьлла хетара. Шайн гондахь ша бан шен ламазан Ӏункар сецна, шен хьала а ца тоӀуш. Ну, однако доьгӀна, ас ламаз тӀе дӀаваьллачул тӀаьхьа дӀаволуш ма вац и Дела. Дела даим ма ву. Ламаз деш хилча а, ца хилча а ву. Цундела вай цхьа хӀума сама а дара, вай хӀума лаха деза вай. Вай хӀуманна тӀехь нисдала деза. Вай тахана, вай санна доьгӀна, хӀума нехан доцуш долу хӀума ду вай таханлерчу дийнахь, хаза нехан юьхькӀам болуш, вайнаг дийцча, юьхькӀам хир болуш. Вай хӀун ю ца хууш, вай гӀамаршка яхана доьгӀна, иза боьха Ӏаьрбой доьгӀна, дац, тӀулгаш хьоькхуш лелла йолу, и тахана тӀулгаш хьоькхуш лелаш йолу. ХӀинца цхьа 100 шо хьалха оцу англичанчийн цхьа жимма нехча хӀума а яьккхина, оцу гӀамаршкара хьара а яьккхина, жимма цӀенош дина дӀахӀиттийна долу. Ӏаьрбошах тардала гӀерташ ду вай, уьш чӀогӀа цӀена нах хеташ. Суна ца байна уьш цӀена, цхьа а гӀиллакх доцу байна суна уьш даимна. Шайн зударий доьгӀна, пачкани доьгӀна, цигаьркаш буьйш дац, шайн цӀийнан дайшна хьалха буьйбалла лелаш бу. И гӀиллакхаш ду цернаш. Къуръан Ӏамош волу, хьо Каирский университете охьа а хиъна, Къуръан Ӏамош волу шайх доьгӀна, бага цигаьрка хуьлу, Къуръан Ӏамош. Охьа а хуьлу. Вай къам доьгӀна, пайхамар цӀе яьккхича хьала а гӀоттуш доьгӀна, Делаца йолу юкъаметтиг ду чӀогӀа йоцуш доьгӀна. Ца баьхьаш, и шайна дика ца дойзу дела, наха и хабарш вийца ша вуьгу, непонятно Ӏаш ву. Ва иштта ма дацара, хӀинца хӀокхара доьгӀна Ӏаьрбой мотт бийца. Суна дагадогӀу, Ӏаьрбо йоцу тӀехь яздина кехат и, охьадожо йиш йоцуш хьаъеш, даго дезаш хилар и кехат. Цхьана цӀеначийн даьхьна даимна а. Иштта хьал ду, цӀентӀера долу. Вукху кхин со. Цхьана а агӀор вай лайча иштта-м хӀуъа хиллехь, хӀуъа лайнехь, цхьана а агӀор дӀа Делан къинхетамца, цхьа къиза положенехь диснехь, муха диснехь, дийна дисна кхин вай къам. ХӀунда аьлча хьо хьажа ваьлча, суьйлашкий, черкешка доккха къам хилла ду, и тахана черкешка хьаьжча, доьхна дӀадаьлла ду-кх церан къам. Цхьа гӀазкхех тарбелла, цхьа тамашийна, цхьа дуьне мел ду дӀасакхиссина. Кхечу къаьмнашка хьо хьаьжча, царна юкъахь вай къам муха диснехь, оццул тӀемаш лайна, хӀун массо а къизалла лайначунехь дийна дисна вай къам Делан къинхетамца. Шу хезий? Хез, хез, гӀийла. ГӀийла хез, хезий? Дика ца хеза. Ас вай нохчашна езаг вуй вай шуна, лач аьлла ду иза, пока что. Диктатура ю дӀахӀотто езаш, лач аьлла. Чтобы, ну, ваххабисташий, каратисташий, ша йолу и секташ яц. Уьш дӀаяххалц, уьш совццалц дуй, лач аьлла хаза нормально демократический Европе санна пачхьалкх дӀахӀоттаяллалц дуй, иштта диктатура еза вайн. Цул тӀаьхьа нехан сознание хийцалур ю. Кхетий шу, потихоньку. А дӀахаьддачу хенахь 90% нах шариӀат дезаш бу-кх. Мел нах бу-кх, дӀахаьдда-хаьддинарг шариӀат дезаш бу. И шариӀат дӀахӀоттийча, и шариӀат лело нах ма дац вай юкъахь? Ма бац. Ритна. Цхьа глобально диктатура. Админ. Диктатура лаьцна. Иза-м иштта хила еза аьлча, цхьа некрасиво это звучит, всё равно диктатура хила еза. Со кхетам болчун смысл тӀевогӀун со, поймёшь ши цхьа со хӀун ала. Цхьа иштта аьлча, цхьа всё равно цхьа дико звучать ду цо, хӀунда аьлча диктатура хила еза бохург, это означает, что вай къомигара бакъо дӀаяккха еза. Туда не подпадают только шариатисты, там, каратисты и так далее. Туда подпадают все. Диктатура хуьлуш хилча, иза оцу демократии минус ма дай, и цхьа минус ду цуьнан. Если ты хочешь свободу, тебе приходится вот этих тоже. Без тьмы не бывает света, боху ду. Всё равно идеально не бывает. Но и баха произносить дан оьшуш дац, и всё равно, если къам в таком угаре остаётся, то церан диктатура хила ю, хочешь, не хочешь, у них всё равно будет диктатура. И американцы это поняли, все это поняли. Людей надо, вот этих афганцев и других, оставить. Потому что люди сами должны прийти к этой свободе. Если американцы пришли и дают людям технологии, свободу и так далее, то эти люди всё равно свободными не становятся. Потому что человек сам должен прийти к этому. Цундела естественный процесс, говорю, если къам такой дебил, всё уже, в дебилизм превратился, вошёл в этот дебилизм, то там, хочешь, не хочешь, они себе сами хозяина найдут. И после этого сам процесс к демократии пойдёт. Но произносить это, что должно быть так, это дико, это неправильно, это нельзя. Потому что хьоьгара, хьайгара бакъо дӀаяккха еза боху ахь. Со лай хила веза боху ахь. И цхьа шариӀат ваххабисты царна дӀа ца доьзий, там весь народ, если диктатура, подпадает под это правило. Весь народ. То есть хьоьгара, дикачуьнгара, вочуьнгара, шинигара бакъо дӀайоккхуш ю. А свобода, если она откуда там упадёт, там, это сам естественный процесс хир ю цигахь. Поэтому нельзя это произносить. Я понимаю, каждый имеет право там выбирать диктатуру или демократию, или ещё что-то, там, быть мнение и так далее. Но цхьа хӀума ду-кх вай дан дезаш. Нохчашка хатта дезаш бу-кх уьш. Нохчийн конституци йолуш ю, шадерг долуш ду. Оцу тӀехь елахь пачхьалкх йолуш цаьрга, но насильно вовшах а кхетта, тхан шариӀат тӀехь низам хилла, тхан хӀун динарг хилла, уже шариӀат долуш ду аьлла, нохчийн къоман цара насильно и дахьий. Вот в этот момент каждый къонаха задействоваться дан дезаш ву-кх шен къоман. Вийна, дӀаваьккхина, сацавина, чувоьллина, хӀуъ дина, шега далуш дерг, вот в этот момент къонахий арабовла безаш бу. Шайн къоман тӀе нуьцкъалалла тӀееана болу нах буй царна дуьхьал. Не хьуьлла вогӀа воьдуш царна лелха. Аккуратно шайн вовшах кхетийла уьш, кхидойла цара. Къоман эскар дойла цара, къоман спецслужба цара, хӀуъ йойла цара. Къоман тӀе нуьцкъалалла тӀееана болу нах къам защищать деш, лаьтта дезаш эскар ду. Къоман бакъо ю и. Къоман бакъо защищать деш хила дезаш эскар ду. Хьуьлла ОБОН йиний, шпобон йиний аьлла, Закаев вий, цунна тӀехьа лаьтташ йолу, Закаев актер ву просто, цунна тӀехьа лаьтташ нах. Просто говорящая голова буй. Цунна тӀехьа лаьтташ болу нах буй, церан лаам, церан уьш пачхьалкхана тӀе хӀотто гӀерташ болу хӀума защищать деш дерг къоман эскар ца хуьлу. И цу тӀе банда хуьлу цо вовшах тоьхна. Къоман эскара къоман бакъо ларъеш дерг ду. Если къомо ара болий, тхуна и конституци ца оьшу, давай референдум е, къомиг хатта хаьттина, шарӀ деза я ца деза, шарӀ хӀотто вай. И дина цхьа вариант ю-кх церан, и дина и шарӀ хӀотто. Кхин вариант церан яц, царна нуьцкъалалла, тахана цӀахь волчун тӀе хӀоттина, хӀорш тӀе багӀа, тӀом бу царна, нохчийн эскаригара. Чистая война ю царна объявленный. Цхьа а шанс яц цигахь. Никакого другого выбора там нету. Это война. Но всё это ша мел боху гӀурч ца хилийта, тахана вай каждыйна жимма ша кхеттарг шен ницкъ ма кхоччу болх бан безаш ву къоман тӀехь. Къомиг дийца дезаш ву, ва ма кхерало оццул чӀогӀа, всё. Хьоьга ма дика ду, голахь лаьтташ ву, сужуд де ца баха, цхьаммо хьайга ца бохуш вахь, сужуде ма эха. Жуьгтийн пословица ю: «Если не хочешь, чтоб сели на шею, не кланяйся низко», олуш. Цхьа жимма иштта, хьо ватаӀ вайта мукъаний, хьо ва ма таӀ, хьо ватаӀ вайтан мукъаний ницкъ хилийта оцу хьайн мостагӀчун. Иштта шен ма хуьллу хӀораммо кхетам шена вукхахь волчун, шен гергара волчун, къоман тӀехь болх бан безаш, къам самадаккха дезаш ду. ХӀунда аьлча хӀинца самадер ду дагӀа дагӀа къам цхьана гӀурт юккъехь, юха я коьрта махьаш хьокъуш дац, хӀара хӀун ду? Вай нормально Ӏаш ма дара вай, вайна хӀун хилла, хила цхьана хӀуманца бала боцуш, хӀара хӀун ду вайна тӀедеънарг? Ва устаз орцах вала, ва Ӏовда орцах вала, я АллахӀ орцах вала, ва везан Дела бохуш. И хӀума ца хилийта, хьалхе дуьйна стахь сема хила везаш ву. ХӀара дуьне ма, хӀара атта меттиг ма яц. Просто тӀе кӀелваьлла хьо, хаза хабарш дуьйцу, это не действует. Хьо бер долчуьра воккха хиллехь, всё, хьо воккха хила везаш ву. Хьайн бер долуш хенахь цхьа а забота йоцуш, хаза хьайн жимал хьайн жизнь яхьана ахь. ХӀинца хьо воккха хилла. ДӀаяьлла хьан и хан. Хьайн бери иштта хьайн санна паргӀат хан хилийта, хьайн бери воккха хила везаш ву хьо. Цу бери забота ца хилийта. И бер безопасности хилийта. Всё, хьан жизнь дӀаяьлла, всё, жизнь боху ду хьан. Ловзарш дӀадойла. Ты вошёл в реальный мир, где выживает только сильнейший, где идёт тотальная конкуренция. Ты своего сына, ребёнка должен подготавливать потихоньку к этой жизни, поставить его на ноги, а не обманывать: «О, там будут в раю тебе гури, там всё там счастливо, это мир останется, это всё прекрасно, сынок, спи, засыпай, Аллах всё рассудит, Аллах над всеми властен». Вот это уже, это разрушительная идея, подсунутая нам. Это троянский вирус, запущенный в программу Нохчалла, чтобы разрушить его изнутри, потому что снаружи его не смогли веками уничтожить. Даже три, два империи в союзничестве. Совместно даже эти империи не смогли уничтожить эту программу. Человечность. Нохчалла. Эти животные не смогли уничтожить человека. Теперь они решили свой вирус завуалировать, его в подарочный вот эту обёртку, фантик его засунуть, в троянский конь посадить этих варваров. И запустили нам этот вирус, обманув нас под шумок, под геноцидами, под шумок подсунули нам его. Теперь мы ходим и бьём себя в грудь: это наш конь, это наш конь. Это не наш конь, это троянский конь. Даг, и ца даг, ваьлчахь а хаьттар цо, С бохург и муха кхета веза аьлла. Нийса кхетта хьуна цунах. С, и, оцу С бохург и эскар бохучу, иштта деза дешна хьекъалера долчу дешна догӀуш, дешнаш ду хьуна уьш. Вай хье чохь ду эскар бохург санна тӀедогӀуш. Вай ойларе терра, цхьа адамийн базаршка доьдуш хӀума дац. Хаза къамелаш дара. И уьш чӀогӀа губительный ду шуна. Ва нохчий къам, ва хаза къам, ва нохчий герой, суперменский къам. Если хочешь человека уничтожить, то не переставай ему льстить, олуш хӀума ду. Хьаставе. Наглядный пример ю шуна, дӀахьовсийша Рамзаниг. Хьах санна ерста-ерстан Ӏаш ву-кх и цигахь. ХӀунда? Ва ма чӀогӀа ву, ва ма супермен ву бохуш, гондахь болу нах уничтожить вина-кх и, хӀун ю ца хӀогина. Дуьххьара дӀаволуш а, предатель кӀант валахь а. Цхьа вроде бы цхьа адам дара-кх и, цхьа тӀехьаьжжина, цхьа кхетам болуш, цхьа Ӏарбоша ву, цхьа дӀа а ваьлла, меш чохь Ӏарбой 90-80% хӀунехь динарг ЛГБТ ю, вай царах тардала гӀерташ ду бохуш хӀинца. Вай дуьйцуш долу къамел дуьйцуш. Ну, хӀинца хьажа цунах хӀун хилла. Ас тапа цу хенахь чӀогӀа хилла. Ну, цхьа адамийн сибат дара-кх цунна дисина. Жимала. А хӀинца хьовсийша цунна. И хьакхъян гӀерташ бу и нах нохчийн къомах шайна хаа а ца хууш. Нохчийн къам чӀогӀа ду бохуш, къамелаш деш болу нах. Дац нохчийн къам чӀогӀа. Нохчийн дайша бара чӀогӀа. Тахана нохчийн къам дан а дац. Нохчийн къам чӀогӀа муха хуьлу? Нохчийн къам чӀогӀа ду, тахана къам дан а доцуш яа бохуш хилча, оцу стеган ахь, оцу нохчий бу бохуш болу нехан ахь церан разум затуманить еш ю. Ахь цаьрга: «ХӀей, нохчий, вай къам дӀадолуш ду. Вай пайда боцуш дехна, вайна тӀехь болх бина, нах хили вай», – бохуш болу нах бу вайна тахана оьшуш берш. ТӀаккха хир ду вайх цхьаъ. «ХӀей, хьо боьрдала воьдуш ву», – бохуш болу нах хьуна юххехь ца хилча, хьо боьрдала воьду. Ва ма хаза воьдуш ву, ва ма хаза боккху хьайн ког, Ӏалемел чӀогӀа ву, ма чӀогӀа боккху хьайн ког, ма чӀогӀа нийса новкъа тӀехь ву, самый нийса новкъа тӀехь ву-кх хьо, ахь бехча и саг боьрдала дӀа чу воьду. Цхьа саг ша чекхвалуш валахьара, вай Дала шорта адамаш кхоьллина хир дацара, хӀокху дуьнен тӀехь цхьацца адам кхоьллина хир дара. Цхьа адам ца лело, вай вовше оьшуш ду. Человек социальное существо ю, он не может сам существовать. Он погибает, если он один. Это вот эти народы, вот эти все народы, которые там куьйгалла деш болу хӀара европейский, американский къаьмнаш, они это знают. Почему? Потому что это человеческая цивилизация. Они берут историю от начала всех народов, начала всех людей и смотрят их историю, изучают их историю, оберегают их историю, делают музеи этим историям. И знают, от чего эти империи погибали, что там было причиной и тому подобное. И учатся на этом. Валан со, вистхилла чорё. А, ваьхна била. Хьан салам ала, аса цхьа дин чуьра араваьлча, стаг дӀавала веза олу, стаг яло веза олу, кхидерг дан деза олу, и хӀумаш муха лелор ду вай олу, хаттар кхоллу-кх нехан. Делахь, и хӀумаш муха лелор ду, иштта традиционный хуьлу. Я властью, данной нам, мне, католической церковью, объявляю вас мужем и женой бохуш цхьа церемониш вай еш далахь, а? Если нам это необходимо настолько, если вай, мы можем вай аьтту балахь, вай дайша муха лелийна хьажа. Если цунга хьажийш яций вай, мы можем это сейчас придумать. Если хӀинца придумать дан оьшуш даций вайн, оцу воккхачу стага ма-аллара, хьо реза ю, хьо реза ву, дабс. Живите дружно. Саг веллий, масала, со веллий, сан дерг боху ас. Со веллий, со веллехь, вай тезет ду, кхидерг ду, кхидерг ду. Но, масала, и дацар бусалба динца деана ду вайн, и хӀинца бусалба дин тӀе дӀадаьлча, и тезет цхьанна къоме дан а дац. Бусалба дине дац тезет. И вай нохчийн хӀума ду. Иза бусалба динах, и бусалба дин кхечу къоман тӀехь, и вообще хӀума ян а яц. Вай дина цунах дин, вай Ӏадаташах а тоьхна дӀа а деана. Вай Ӏадаташ оцу бусалба динан дӀаделла вай, церан и дан а дац. Церан цхьа а тезет яц, цхьа а хӀума яц, вообще. Оцу динехь вообще цхьа а кӀад дан а дац. Вай дина цунах дин. И дин дӀаделча юха вайгара, и дӀадер ду моьтту вайн, де дац, и вай хӀума ду. Масала, со велча суна башхалла яц сайн хӀун дийр ду. Ваьга вича а, со велча зуьг, хӀу ю иза, ловзарг дича а. Суна башхалла яц. Ваьга вайн эццахь хаза меттехь, сан прах дӀахаьчча, это ничего не значит, от этого ничего не зависит. ХӀара деши къулла хӀинца эцуннах ца кхеташ, ала ма дукха нах бу хӀинца. Ойла йича. Керла къаьмнаш дуй там, Великобритания, Америка там. Цара шайн хӀинца, масала, американцаша шайн национальный, шаьш наци создавать еш хенахь, шаьш къам кхуллуш хенахь, оцу нехан вовшах а кхетта, шайн культурный, общественный, дин, дуьнен, хиллачу дуьйна стаг хьадохуш там, бусидо, японский чести кодекс там, адамий, адамал, хӀумаш разный, къомашкара хьа а гуллина. Человеческий цивилизация ма ю и. Эти люди не думают, что там ты такой чёрный, ты такой красный, ты такой инопланетянин, ты такой там африканец, чеченец, дагестанец. Они вот это всё человеческое, они думают с точки зрения, что все люди — это одно целое. И если у чеченцев есть кодекс къонахалла, они не брезгают это къонахалла взять себе и руководствоваться этим. Иштта вовшах а шайн национальный бейсбол игра придумать дина цара, чтобы шайн национальной культуре, они придумали себе культуру и сегодня руководят целым миром. Кхетайо, у них даже этого не было. Они это придумали. А мы что? У нас что, ничего не было до этой варварской религии? Конечно, было. Хьовса хьойса. Тахана суна ца хаьа, я не знаю. Опять-таки, оцу бусалба динах бел пайда буй. Со дуьнен чу ваьлла, со кхуьуш хенахь, бара и нах и дуьйцуш, ла а дийгӀана цаьргара, хьалаьцна дисина, ю резко дӀадийлира-кх и шадерг а. Цхьа хӀун яхь динарг бусалба дин, цхьа хӀун яхь дина АллахӀ, цхьа хӀун яхь дина Ибрагим, цхьа хӀун яхь динарг Мухаммед, цхьа хӀун яхь динарг Моисей, Иисус. Короче, и историш юьйлаелла, а там вообще ничего не понятно. Цхьа а масал дац цигахь. Цигахь долу масала Аллахьан поклоняться де. Цхьа Аллах, Аллах цхьаъ ве, Аллах Дела къобал ве. Всё, весь посыл этой религии и всех историй там, которых цу чохь мел йолу история. Цаьргара хьуна хьаэца масал для жизни, это чтоб ты Аллаха признал всемирным, вселенным, ша долу хӀума кхоьллина волу Дела. И юха а что он тебе сегодня даёт? Цхьа Аллах къобал ве аса, и пайда хьаийца аса. А дальше что? Велосипед муха ян еза аса? Нехан юкъахь муха лела веза со? Цхьа а хӀума дац цу дин юкъахь, цхьа хӀума. Вай Ӏадаташ дохуш ду, вай Ӏадаташ дохуш дац уьш, вай Ӏадаташ ду уьш, бусалба дин юкъе ма дац. Цу бусалба дин юкъахь дац и Ӏадаташ. Абсолютно. Полностью противоположный дин ду и вай. Полностью вай Ӏадаташ. И дин вай нахана чудаьллачу хенахь шуна массарна хууш дуй, признать де и шайн. Дуьххьара и юкъадолуш хенахь, дича дика ду хьуна суннат, ца дича хӀума дац хьуна бохуш, юкъадолуш дара и, шуна дагадогӀу и массарна. А тахана хӀун боху вайга? Хьо и деш вацахь, хьо бусалба вац боху тахана. Ца дича хӀума доцуш, дича дика долуш, ца дича хӀума доцуш долу хӀума тахана хьо деш вацахь, хьо нахана саг ца хета, хьо нахана боьха хӀума хета. А дуьххьара юкъадолуш хенахь и муха дара, шуна дага ма догӀу и массарна. И дуьххьара юкъадолуш хенахь вайга и ма дара дийцинехь, вай цхьанна дас и тӀелоцар я тӀе а дуьтур ма дацара. И хаа хууш иштта и дин ша ма ду иштта составленный, открыто хьан ма боху цу дино. ХӀунда динарг сразу къаьркъа запретить динехьара, бусалба дин тӀелоцур дацара. Цундела Ӏеха а бина нах, мегар ду шуна аьлла, ю уьш бусалба дин чу ма баьхкинехь тӀаккха запретить дина. Открыто хьан боху цара, шаьш хӀилланца и дин тӀе навязать дина. Хьажа, Аллахо боху, Мухьаммадс, Аллахс оцу наха боху хьоьга оцу бусалба дин куьйгаллехь. Коьртехь лаьтташ болу нах шаьш открыто хьан боху цара хьоьга, шаьш ма-дарра хӀара дин дӀадийцинехьара, тӀелоцур дацара хӀара нах. ТӀаккха хӀун дин ду и? Ца боху цара, хӀара дин нийсонца тӀеоьцуш ду, хӀара бакъдерг ду, хӀара дӀа а дийцина, доказать дина, къобалдайтина ду я къобалдойтуш ду, ца боху цара. Открыто хьан боху цара. Эхь ца хеташ. Вайх баша а ца беш. Вай нах дӀа а оьхуш, цига оцу тӀулгана тӀе корта етташ, и нах вайх бела а беш Ӏаш бу. А вуьш золоте купаться а деш, гонах мел верг мацалла леш ву, так, шайн договариваться а деш там. ГӀазкхашца, кхечаьрца, так, тахана сирийский къам пожертвовать до вай, хӀокху сирийский къоман цӀий Ӏанадо вай олий. Шайн прям хьажцӀа юххера кеманаш американский, кхин и рогӀуьттича, царна чу а йоьттича. Мацалла бепиг цуьстарш лехьош, бераш ду оцу Сирехь лелаш. Бепиг цуьргаш лехьош. Вообще уьш царна, вообще внимание дагахь бац оцу бусалба нахана. Я уьш гуш бац царна. Цхьа хӀун яхь динарг Пилистинехь бойуш нах буй, цхьа хӀун яхь динарг бусалба нах оккхахь бойуш буй, цхьа хӀун яхь динарг Къуръан дагийна. ДӀаяла, Дела дӀаяла, дӀа Къуръан дагийна, Ӏуьйра Сирехь хьан нохчийн зудабераш ду, йоӀарий бу бисина курташ лелош, Ӏарбош лелош, шайн луучо лела а беш, бераш ду цигахь дисина. ДӀаяла уьш, хьан Дела дийна лучше, Къуръан дагийна. Къуръан мел дагош волу стаг хьо вийцахь хьуна уьш дукха ма бу. Ас шаьш авторитет поднять ду-кх, хьажа хьуна, хьуна тахана, хьуна авторитет, известность еза хьуна. Къуръан дагича ваьлла-кх хьо Европехь. Всё, хьо политик ву-кх, всемирно известный. Дерриг дуьненна хьан дош дӀа а хезаш. Представь, да, оццул акхарой ю-кх и нах. А хьуьлла мацалла леш болу шен бусалба вежарша, шайн бусалба йижарий гуш а бац. Хьан нохчий ма бу уьш. Юха Кадыров со а воьдий шен жима хайп лохлуш хенахь, шен репутаци вуй, оцунна рейтинг лохлуш хенахь, берш ваха а воьдуш, цхьацца бер хьа а даьлла деш. О, бохуш, юха дерриг къамо цунна поклониться дан дезаш, цо и бер хьадалийна, короче. Аша хьехамаш а бина, шайн ворхӀе а ден а наӀалаттам хиллера шуна. Шуна и бохуш Ӏаш а хир бу уьш, ма хӀумаш яц-кх шу е бохуш. Оцу стагана и къамелаш а дина, оцу стагана хайповать дан хӀума даьккхина-кх аша. Шаьш яла а ца елла шу цига дӀа а яхана. Нах йоцу нах. Шу бусалба елхьара боккъала аша ма боху. Шу суннат, ахьлу сунна, салафит шу елхьара, шу ваххабист шу елхьара, шу оцу Сирехь тӀом баьлча, цигахь халифат дӀакхайкхича, цига дӀаяхана хила езаш яра. Шу шаьш дуьйцург дош ца хета дера, ца дахана цига. Тахана тӀаккха Ӏа Ӏайша шайн бетош дӀа а олий. Европе ваха хевшина, суна шарӀ дуьйцуш ду шу. ШарӀ дуьйцуш волу стаг, цунах тешаш волу стаг, Сирехь тӀом баьлча дӀа а вахана вала везаш вара цигахь. Или цигахь хила везаш вара хӀинца. Халифат ю цига. Багдади халиф ву цигахь, къурайшиций. Шадерг долуш ма дара цигахь. Ну почему-то уггар цӀена цхьа цӀе йоккхуш болу, уггар дагахь хӀума доцуш болу, уггар цӀена кӀентий цига дӀа а бахана балийтийта-кх аша. Дала хӀаллак шу дарш. Аша меца кхуча цхьа бераш хьол хьалдохучу хенахь, цхьа малайкаш яа хӀумаш яхьаш, малайкаш шира дохош лелийра боху цхьа бераш. И Сирехь долу берашна ца догӀу и малайкаш, я муха ду те цигара хьал, цунах цхьа сообщение еаний? Малайкаш Красный Крест ду, христианский Красный Крест доцург кху дуьнен тӀехь кхин малайка дац. Цхьана а адаман. Вайна а ца хилла, я кхин цхьанний а дац. Христианаш придумать дина Красный Крест юй, христианаш ахча ложить деш, христианаш дохкича долу малайкаш дуй и Красный Крест болх беш болу. Уьш бен кхин кху дуьнен тӀехь цхьа а малайка дац. И сказкаш дуьйцу, хӀинца эцу землетрясение хилчахь дӀадолийна ду цхьа пайда боцу цхьа хӀума, кхузахь динехь ца хилларг дине вохуш, оцу болар хьалабоьхуш болу наха дуьйцуш, хӀунехь динарш. Во, перед жизнью и смертью вопрос долуш. Конечно, человек проходит через огромные там состояния, через разные состояния. Вся жизнь у тебя перед глазами проходит, когда ты уже висишь на волоске. Реально говорят, когда ты уже умираешь или твоя жизнь, хӀинца валла кийча леш ву аьлла хьо моментехь, хьан дерг дахар хьуна бӀаьргаш тӀе пролететь до боху, хьуна ган а гуш. Конечно, это тебя делает большой эффект. Психический, психологический. А хӀорш оцунах, юха и вайн къоман юкъахь и пропаганда яржаш. Аллахьи хӀун яа динарг, Аллахьо йина землетрясение. Юха хьабаьхьаш болу яа ма яц? О, помощь Аллаха приходит. Йой, со бадайш тӀе землетрясение йинарг мила вара тӀаккха? Цхьана кхечу дело землетрясение йина, Аллахь хӀокху шун помощь ваьча вуй? Это муха хета шу оцунах? Аллахьо землетрясение йина боху аша, юха шуна гӀо дан бохуш болу нах, шуна гӀо дан йогӀуш йолу яам, Аллахьо деш гӀо ду, Аллахьера гӀо ду боху аша. И муха хуьлу? Зевсо землетрясение йина, на помощь веана Аллахь ву цигахь. Цу юкъахь дийна би сан хьал бохуш, Аллахь дийна би танош бо. Со бадайш тӀе Аллахьо землетрясение, цхьана кхечу оцу Зевсо землетрясение йинера, юха Аллахьо хӀара кӀелхьарваьккхина цу чохь. И муха хуьлу шу коьрта чохь вообще, как это вообще совмещается? Аллах и наказание сделал, и Аллах на помощь пришёл. Сам наказал и сам на помощь пришёл. Амма бунчура а ца бохуш гур дацара царна хӀума. ХӀун дара, цхьа анекдот ца дийцар дара, цхьана йоӀ, цхьа хӀума заказать дина бахара, хӀун бахара оцу цхьа. телевидение, цхьа телефон тоьхна, цхьа хӀума аьлла, и цхьанне хаза а хезна дуьхьал, хӀара хьуна дьявало яйтан аьлла, хьаеъча дуьхьал, неӀаре еъча, если Аллах захочет, сам дьявол принесёт, элира бохуш йоӀ, цхьа хӀумаш дийцира хьалха цхьа туьймаш. Иштта самообман, самообман, притворство, короче. Йо, украинский боксер. Украинский боксер ву олуш ду, типа, цхьа дийцар даьлла дой. Сатанас иштта яан, хьуна Дала лур яц, короче. Туда-сюда, хьуна ша яхьар ю хьуна яам олий. Яам еача хьан цу зудчо цунна ответ деллера боху, когда Аллах, у меня Бог приказывает, подчиняется даже сатана. Почему-то он, когда сказал поклониться Адаму, он не исполнил приказ. А эта история куда уходит вообще? Это про Зевса или про Одина, что ли? Почему-то он там не поклонился и всё это натворил. Теперь из-за какого-то Иблиса и Адама мы тут, короче, это всё, короче, исправлять пытаемся. И нас ещё как-то испытывают из-за какого-то Иблиса и Адама. Цхьа а вообще, и хӀума коьрта чохь къобал деш волу сага цунна корта болх беш бац. Цунна корта болх беш хилча, и хӀума корта болх беш хилча, цунна и къобал дийр дац, но если цо и къобал деш валахь, это факт, что у тебя есть баран, которого ты можешь использовать и вбить его голову, что ты захочешь, потому что у него голова не болит, не работает. И у него на лбу написано: «Я мусульманин». То есть я лох, используйте меня, кто хочет. У меня голова не работает, потому что если бы работала бы, я не был бы мусульманином. И хӀумаш къобал дан хьо гӀурти, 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 жималш дуьйна ста сомнениш, сомнениш. Хьан коьрто хьан дуьйцу хьоьга, йой, хӀара ца далийтало соьга, ма хьийзае со. Ва хӀара пал ю, ма баха соьга хӀара къобал е бохуш, оцу хьан мозго жималш, хӀара шайтӀа догӀун, шайтӀа догӀун и деанарг. Придумать специально дина ма дай и. Хьоьга и пуьчча къобал байтийта хьан коьртиг. На самом деле, хьан мозг ю хьуна Дала елла, он по-другому не может работать. Он с рождения у тебя так устроен. Эти механизмы, которые единственные, которые тебе Бог дал, это логика и твой разум. Вот твоё самое совершенное послание и подарок от Создателя, кем бы он ни был. А эти пустые книги там, Кораны, не Кораны, хадисы, это пустые книги, которые придуманы озабоченными людьми, которые мечтали о вечной оргии, лёжа на матрасе и попивая вино. С одной стороны, держа мальчика безбородого, а с другой стороны, вечную девственницу. Вот этими людьми придуманные книжки. И тебе говорят: давай уверуй в эти книжки, наплевав на свой мозг, который тебе дал Всевышний, Господь, Создатель, вызов. Из-за того, что этот озабоченный человек хотел дорваться до власти, ты должен отказаться от своего мозга, благодаря которому ты можешь покорять другие планеты, пока бараны поклоняются всё ещё камню, который не руководствуется этим мозгом, который Бог тебе дал. ХӀинца велар я. Цхьа хӀума ала волу со, и масала, и по поводу Турцехь ангелс гӀо диний, кхин диний бохуш. Нохчийчохь эзарнашка бераш дойъу шайнахь, оцу бераш хӀун къа латийнера, я оцу нохчашка муха къа латийнера, ша чӀогӀа царна тӀехь и таӀзар дан, оцу хӀуманна вообще цхьа а логика йолуш, цхьа а ойла еш саг а вуй. Иштта массаьрга хаттар дара шуна, хӀун аьлла хета аша, нохчийн бераш, кегий бераш, ну, баккхий хӀун разница цара. Нохчийн къам дуьстичу хенахь, цаьргара ма чӀогӀа къалатийна хилла цара, хӀинца Сибрех бахана, хьабаьхкина бахана. Цаьрга къалатдайтинарш муьжгий ма бара, я почему-то Дала и таӀзар дон къаьстина, цхьа кӀеззиг бан доцуш, нохчийн къоман тӀехь шен дайтина те яц, Аллахо таӀзар, цунах дерг. Царна хӀума хаьий суна, царна нохчий бара вроде бы. Алийша, кху ладогӀа долчуьнга, иштта ойла йиш, цхьа жима хаттий шайга, деа-сеа жоп лойша. Аса хетарг олур вай цкъа кхечо али, аша пурба лахь, шу пурбанца. Иза гӀаьскхи бехке бацара бохург ду и. Хьо бехке вара, Аллах вара и тӀом баьккхинарг. ГӀаьскхи причём бац, Аллах ву и, Аллахьан наказание бохург ду и. Кхин хӀума дац и. Цара шаьш дин ду и, цара придумать дина. Ӏарбош, гӀаьскхаш придумать дина, Аллах ву и. Эца нефть кара ма деъна. Цу реклама тоьхна. Цхьа хьуьйла шайн древний хилла болу цхьа тӀулг хьа а эцна. Тахана вай хьуьйла селай, тушали, дели, хьало дели, цӀу дели, вай цхьаъ хьа а хаьржина царах тахана, вайн миллиардаш карадехкича. Эца вай тӀехьа Ӏаш йолу дебилаш юй, пустыня йолу йола лелаш йолу. Царна цхьа миллиардаш царна цигахь тӀом а яккхийтина. Шу хӀорш хилла шуна аьлла, царна вахьа а ваьхьна, цӀу подсунуть вича, цӀу дела подсунуть вича, муха хир дара вай? Или цхьа Зевс подсунуть вича? Типа хӀара хьакхо иштта шуна къинхетам беш, шу меттадала дан баьккхина тӀом бу шуна хӀара. Шуна тӀелетта долу тхо, короче. ХӀокхунна лаамца летта ду шуна, так что все ваши претензии цӀу делу, короче. Иштта оцу хӀуманна лелаш, использовать деш, герз ду и дин. Это просто хаттар дала магийна дарий? ХӀа, со бадийлахь, цхьана секунда валийта, хьал дац. ТӀаккха оцу бераши хӀун бехк бу аьлча, оцунна церан цхьа а жоп дац. Цара и Делан бехк ма бац, вай бехк ма бу олу эццехь. Со бадин цкъа Дала вай испытать деш ду ца боху ахь. Боху. Ткъа бер хӀунда деш ду цо испытать? Ткъа со испытать вай тӀа. Бер де дуьсуш, берийн хӀун бехк бу, он в чём виноват? Как он его испытывает? И бер гуш дац царна, тӀаккха. И бер гуш дац царна. Царна гондахьа мел дерг церан дуьхьа кхоьллина ду. Къуръан чохь аят ду, хӀай нах, хӀай. Шу доьзал, шу хӀусамнана юккъехь шуна мостагӀий бу шуна аьлла. Ойла еш, шу хӀусамехь шуна, шу доьзал, шу бераш юкъахь шуна мостагӀий бу боху аятехь. Оцу хӀумо хӀун до? ХӀусам йоеш, хӀусам юкъе барт дӀабохьуш, тахана вайн хилларг дуй? Не то что тайпа, не то что къам дохийна, не то что тукхам дохийна, не то что тайпа дохийна. ХӀусамехь барт бойуш, хӀусаме барт бохош. Иштта хьан хӀусам чоьхьа долуш ду и дин полностью. Полностью цо цхьа а хӀума дуьтуш дан а дац. Хьан цӀераш тӀехь дӀайоху цо, хьан цӀе юй туьллуш йолу хьо къоман. И тӀехь дӀайоккху цо. Багахь буьйцуш болу мотт-м буьйцур а бац. Даимна олуш ду шуьга: Сири, Ирак, Марокко, Судан, Ливан, Ливия ва Алжир и так далее. Цхьана хенахь шайн мотт болуш, шайн культура йолуш, шайн яздар долуш, кхиъ долуш, хилла къаьмнаш ду шуна уьш. Палестинцаш, тахана недоарабаш бу-кх уьш. Шайн мотт бац церан, шайн культура яц церан, я полный Ӏарбой бац уьш, я не Ӏарбой бац уьш. Уьш цхьа муьлш бу ца хууш, шайн луъучо тӀе а вохуш, тӀе бомбанаш а етташ, шайн луъучо изнасиловать беш, юха вовшийн насиловать беш, иштта Ӏаш. Цхьа тамашийна, цхьа бобераш ду-кх уьш тахана. Иза деш ду вайх тахана. Аша по этой логике тӀаккха хезаш, Антон, Ӏарбой дуьйна Ӏеса боьлчу хенахь, царна пайхамар вайтана, уьш Ӏеса боьлчу, вайна хӀунда ца вайтана пайхамар, вайна тӀе бомбанаш шен йиттина тӀаккха? Вай Ӏеса даьлла, дӀагӀалат даьлла хиллехь, оцу Ӏарбошна дуьйна уьш Ӏеса боьлчу, царна пайхамар вайтана, уьш кӀелхьарбехий, вайна дуьйна тӀе бомбанаш йитти. Цхьа хаттар дан гӀерташ варий? Вара, хаттар дара. ХӀинца и Аллах справедливый, му элира, справедливый хӀунда вац элира, кхахь цхьана эфире дара меца. Ну, хӀинца хӀара долу къамел справедливый вац боху, цунна бахьана тӀедогӀуш ду-кх и дуй. ТӀаккха хӀинца и Аллах справедливый ца хилча, ну, по твоей логике. Це просто вопрос, ну, хьайн ву бохуш волу Дела вац, и хуьлий тӀаккха справедливый, и хӀун деш ву, дӀавижина ву, мичахь ву. Ну, со цунца ас встречаться ца дина, суна ца гина иза нохчашна юкъахь. Дарж ца хилла, цхьаъ юкъе а иккхина, так, со шайн пайхамар ве, со хӀокху дарже хаа ве аьлла. Ӏарбоший, жуьгташий хилла и. Цундела царна юкъахь пайхамарш бевлла цу дарже бахка. Ша верг дарже веана уьш. Пайхамар ву ша бохуш. Нохчашна юкъахь дарж ца хилла. Нохчий ша верг цхьатера хилла, нохчашна демократи хилла. Трон ца хилла нохчашна. И трон хиллехьара нохчашна юкъахь вер вара цхьаъ. Так, со шайн пайхамар ве, со Делаца связи ваьлла, там Хьажа устаз ву бохуш верг, кхин уьш буй, уьш царах пайхамарш хилла хир бара. Трон хиллехьара вай. Трон ца хилла, цундела устазший, эвлаяаший, иштта нах хилла вай. Цундела иштта, со иштта хӀинца ахьа ма боху, цунах лаьцна иштта цхьа. Цо иштта, единственный, со тешаш волу, хӀара ша долу хӀума кхоьллинарг, хӀара ша дерг динарг, цо кхоьллина аьлла, и милла валахь уьш, 10 валахь уьш, 150 валахь уьш, цигахь зуда ялахь, стаг валахь, бер далахь, я адамах тера йоцуш хӀума ялахь, хӀуъа далахь цигахь, суна ца хаьа хӀун ду. Но цхьаммо хӀара ша дерг дина, хӀара ша дерг динарг ас къобалвеш ву, цу ша дерг динчо массарна адамашна мозг елла-кх. Цо зера хьокъехь, но, иштта ву аьлла ца хета хьуна, ца хетий, ци адам зуьйш иштта ву аьлла ца хета хьуна, ца хетий, цу и аьлла гӀерташ вара сан. Адам зе оьшуш дац. Адам Дала ша дерг хууш вуй, ему незачем адам зе. Зе ахь маца зуьйш ву тахана хьайн кӀант, нагахь санна, цхьана деша вохуьйту гӀерташ ву-кх, масала, цхьана кхечу махка вохуьйтуш ву-кх ахь, вохуьйта везаш ву-кх ахь. И цига вохуьйта мегар ду, дац, и зе ахь зоь, хӀунда аьлча хьуна ца хаьа, и цига вахча цо хӀун дийр ду, и муха хир ву, цо доьшур ду, дац. Ахь и цига дӀавохуьйтале зоь. Муха чекхволу, хьожа хьо и цхьацца хӀумаш цунна подсунуть деш. ХӀунда аьлча хьуна ца хаьа, хьо Дела вац. А Делан ша дерг хаьа бохуш хилча, ему незачем зе. Он уже знает, кто кто, кому что он хочет доказать. Своим созданием доказать и похвастаться, что ли? Ну, это диктаторская. Собо делаться, сваль-то. Это абсолютная логика всех диктаторов. Всех диктаторов. Власть еш болу нах буй, церан логика. Гиришин, маликашна хьалха понтоваться деш, короче. Гиришин ас динарг, ма чӀогӀа хьекъал долуш вуй со, давай хьаставаьлла со бохуш. Это абсолютно вообще беспонтовый Дела и Аллах, абсолютный властолюбивый цхьа адамийн сипат долуш, цхьа дарж дезаш волу адам дуй. Цуьнан качествош ю цара, шайн Ӏарбоша, шайн качество просто приписать дина Делан. Дела оццул низкий вац. Адамийн сипатехь, адамийн власть еш, ша хьесташ самукъадуьйлуш, короче. Иштта пайда боцуш хӀума яц вай шадерш кхоьллинарш. Хуьлийла дац иштта. Ваьлла со, хӀун бара? Ну, и к тому же предопределение ма юьйцу цара. Предопределение ю, да. Ну, типа, цунна шадерг хууш хилча. Ю, плюс зе, цо, ю, предопределение ю цунна, типа, рицкъ боху санна дукха хӀинца. Эсан вообще ца кхийца. Ну, цига предопределение елахь, там незачем вообще. Хьо хӀуъ да, хӀуъ леладахь, хьо предопределение Дала яздина дуй хьуна? Хьо жоьжалтах муха вер ву это вообще? Хьо жоьжалте ваха кхолла кхаран, хьуна жоьжалте яздина цо. Хьан дӀа а вообще ты шаг лево, шаг право не можешь без его воли. Он захотел тебя создать и потом вечно из тебя шашлык сделать. Это что за изверг вообще? Эй, хӀун дела ву? Сан дела муха ву, и ду, муха ду олий, хотту соьга. Я не знаю, и муха ву. Суна ца хаьа, цо суьдзун. Цхьа хӀума далахьара, я цхьа тептар далахьара, я цхьа хӀума далахьара, тӀаккха хуур дара суна. Но я знаю, что и Дела мила вац. Аллах, например, Дела воций, я знаю. Я могу это доказать. Зевс сан шадерг кхоьллинарг воций, я знаю. Один воций, я знаю. Я знаю, что он не является Богом. Но кем он является, я не знаю. Никто не знает всё. Единственный вайн цо делларг хьекъал ду, цу хьекъалица вай боху байчарна цу хьекъалиг. Ша долу хӀума долуш ду вайн кху дуьнен тӀехь, массо а ресурсы вайн даха, массо а аьтту бу вайн оцу коьртицахь боху бичарна. Латта кӀезиг дуй, латта жима дуй, тхо ахча ца лахь, дахалур дац, и гӀаскхиш. Тхо цхьаллиг вара цхьаъ, бакъ дац царах, цхьаллиг вара цхьаъ. А хьайн хьекъалиг боху байчарна, хьо миччанхьа а вахалур ву. Луна тӀехь вахалур ву, Марсан тӀехь вахалур ву. Эцхьан цхьа воздушный движение. Хьекъалиг а боху байчарна. Дукха къаьмнаш, дукха странаш ю кху дуьнен тӀехь. Израиль пустыни тӀехь ю, екъа пустыни тӀехь. Райский уголок йина-кх цара цу Израилах. Просто мозгами. Цхьа а ресурс йоцуш. Пресный хи а доцуш даже. Оцу морех пресный хи дан а Ӏемма-кх уьш. Хьан мозгиг а, вай хьекъалиг боху байчарна, вайн цхьаллиг вара цхьа проблема, вай латта ша долу хӀума долуш ду вай. Ша долу хӀума. Швейцари, Швеци, Норвеги, и хаза пейзаж, уьш хӀумма йоцурш хир яра, и вай цӀахь болу Делан неӀалт хилар шайна кхочуш долу ахча, хаза оцу лаьмнашкахь городаш еш, поездаш, проходаш, пейзаж, цӀенош, и лаьмнаша просто рай ялур яра оцу ахчица. Совнах дерг хотя бы, дӀалон совнах долчух хотя бы, ай, тӀаьхьенца цхьа ден, совнах даьлларг мукъане, ахь совнах дерг чу детта волуьйтуш хьо хьакха ма хуьлу тахана хила йолу. Сов ду хьуна, уже это тебе не надо абсолютно. Достаточно дерг, тоьаш ду хьуна. Но цунах гӀуллакх ца хуьлу, юххе котамаш хуьлу хьуна, ахь хьайн гондахь котамаш йогӀий, хьо нӀаьна хир ю. Цхьаммо, йой, собар де, хьо котам ю, котам ма хила, адам хила. И ма де, и ма де олуш, ахь хьайна юххе хаза, хьо сан кӀентий ца богӀий, я дика кӀентий, я нормальный кӀентий ахь хьайн гондахь гул ца бой, дерг дӀа а олуш, юьхь дуьхьал. Вай иштта хӀума хуьлу. Аша Аллах гӀо де. О, хеш вац хьуна, суна цхьаьний хеш вац, вообще хеш вац хьуна. И нислуш алас, цхьа ницкъанца, цхьа кхел вина, вай нахана цхьа хӀума тӀетосур дарий, и харц дуй. ТӀетаса лелойтур-м ду цара, и леладойтуш дуй. Амма цу чохь всё равно юхагӀертун Ӏаш дуй дог. Ара, Ӏеха а дина ахь, цунах цхьа прикол а йина, иштта дӀа чу даийтча, ТӀаккха ахь и хазахетта йолу хьан прикол юха хьайн тӀаьхьа болчаьрга дӀалуш, иштта оцу хӀуманца дала долуш ду и оцу хьастагӀа хьоьстуш, иштта цхьа хаза а деш. И цунах лаьцна бахара, хийцабалам аьлча, бахара аса 97-й годахь. Ахи бохуш, ахи бохуш, и бохург хӀун ду бохуш, суна дукха хезна, и суна хезна дацара юха тӀаьхьа бен. Ахи бохург хӀун ду бохуш. ХӀинца ша берш бу ахи, Ӏаьрбийн мотт буьйцуш, и ма гена даьлла и. ПӀелгаш сеттина, мажош яхйина, шу мича кхаьчча, шу хӀун ойла еш ду, хӀума аьлча хьер долу, хьер ма довла. ПӀелгаш сеттийнарг хьан волу-кх чу, хьайн бакъо йийца, хьайн нийсо йийца, хьайн дагахь дерг дийца. Тур даккхий хьала лелха ца лелхаш. Мича кхаьчча? Хьо дика вистхила чоь мича карор ю, суна ца карайо-кх. Нохчий вистхуьлуш суна меттиг ца карайо-кх, хӀинццалц ца карийнера. Дала кхачам и нисдаллалц дӀакхачам бойла. Дика хӀума ду суна дагадеана, гара лела суна хууш далахьара. Аса лелор дара и. Суна цхьа девш дацара лаьа. Оха чохь болчаьрга хаттар ду-кх: шу АллахӀах, цуьнан элчанах тешаш дуй шу? Хьо вуй тешаш? Тешаш ду, собар де хӀашта. Тешаш ша вега, цхьа хьо жоьпаш луш оьшуш дац кхузахь. Аса до хьоьга жоп. Тешаш вуй боху, хӀун ду, тешаш, единорогах тешаш, цхьа жима волуш ваьхьаш цхьа. Там Санта-Клаус ву аьлча тешаш, иштта. Воккхачу стагана либо хаьа, либо ца хаьа. Суна хаьа, АллахӀа тӀулг буй Петра храм чуьра. А Мухьаммадса цунах небесный Дела возвести виний и тӀулг даржа вархьама. Иштта хууш. Хьо кафир ю хьо цундела. Хьо ю кафир, хӀокху чохь шу мел ерш ю шу кафирш, хетайо? Шу просто шу Собаденца, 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 собаденца. Собаденца, хьо до генваьлча, хьо до генваьлча, цхьа адамийн мотт ца хуьлу цунах. Кафир ялахь, хӀуъ ялахь, хьан дино хьоьга. Хьо хьай, хьо хьай шен собаденца, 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 собаденца. Цхьа къамел дан Ӏамаде, элементарный гӀиллакх, манера общения, сразу оцу коьрта хӀума тоьхна хьо дӀакъажйо хӀума ма де. Собадайшта, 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 со вистхилтиш. Тахана кафир валахь, милла валахь, хьайн дин бакъо йийца а юьйцуш, хаза нахе царна хаза оьзда, дика хаза чекхвала ца боху хьоьга хьан дино или иштта. Массеран коьртош да, иштта, кафир мел верг ве бохуш дин ду хьайн, нагахь санна хьайн иштта дин далахь, хьайн аз а хозуьйтуш, хьайн юьхь гойтуш, хьо боьрша хӀума, хьо вообще хачалело, хьо хӀума ялахь, дӀа а хӀотти ала, просто кафирш байа безаш бу аьлла, хьайн юьхь гойтуш, хьо волу меттехь. Либо хьо адамийн мотт бийца гӀерташ вуй, пайда боцу хӀума ца дуьйцуш, пайда боцу къамел ца деш, со хьуна кафир ву хьуна. Алхьамдулиллах, со хьуна кафир ву, со хьан динах вац, со хьан АллахӀах тешаш вац, и Мухьаммадах тешаш вац. Со иштта хьуна гуш болу тахана нормально хьо лела а лелаш, вела а воьлуш иштта. Хьо юкъахь лелаш болу иштта керстанаш буй, Делах тешаш воцуш. Иштта со царах дӀа а тохий, цаьрца къамел муха до хаза, вела а воьлуш, наггахь царна охьатеӀаш, хьалтеӀаш. Хьо мичахь ву ца, со хьан дочу къамелехь, хьо Сирехь пещера чохь Ӏаш хила везаш ву, тӀеэцча бомбанаш йолуш. ШариӀат хӀоттийна. Ну, нагахь санна, в любом случае, Россехь валахь, керстанашна юкъахь ву, керстанийн куьйга кӀелахь ву, Европехь валахь, керстанийн куьйга кӀелахь ву. Но хьо миччахь валахь, хӀинца деш долу къамел дац. Иштта кафирш яйа езаш ю, иштта хаза, иштта хьан юьхь гойтуш. Къамел дан аьтту буй ахь, иштта къамел дой ахь. Иштта видео яккха аьтту буй ахь, со хӀара-хӀара ву, кафирш яйа езаш ю, коьртош ян езаш ю кафирш ян. И дан хьоьга доьналла тоьий, тӀаккха сан азий, сан юьхьий, цунах лаьцна къамел дийр ду вайша. Так санна и хӀумаш ца дуьйцуш хьо хьайн цхьа жима метта а веана, цкъа успокоиться а дина, хаза хьайн дине цхьа хаза агӀо яа юй оцу хьан динехь иштта. Нахаца хаза вистхила а, гӀиллакх а, гӀуллакх а, хӀума дан а дуй оцу хьан динехь. Нагахь санна и далахь а, иштта секундан иштта, или хьо вистхила валлалц хаза адамашна юкъахь во. Иштта хаза дац, метта а волий хьо, дийца гӀерташ валахь. Хьайн АллахӀий, хьайн Мухьаммадий бух хьалгайтахь, ас цуьнга чан дӀатухуьйтуш гойту хьуна, цхьа а проблема йоцуш, хьан бух буй, хьан дине нийсо а, бух а балахь бийца. И дӀабийца хьуна любойчун микрофон луш ю-кх кху чохь, но яц пайда боцу къамел. Осал къамел. Ша деш доцуш долу хӀума наха хӀунда ца до баха. Оцу хӀуманна микрофон ца ло кху чохь. Адамийн маттахь вистхила ца хууш болу нах буй, царна микрофон ца ло кху чохь ца ло, я цхьанна а ца ло. Болу-болчу меттехь дуьнен тӀехь массанхьа дӀа а йоьттуьйтуш лелабо наха. Иштта дӀалатто хьуна хьо вистхилахь, хаза хьайн бух буьйцуш, цхьа а проблема яц, вай дистхир ду, но оскорблениш, хьан хӀумаш уже тысячи комментариш, тысячи нах кху чухула чекхбийлина уже, интерес я цхьа просто дегӀа тӀера чо ца тохало со. И осал къамел хезчу хенахь. Кафир ю-кх хьо боху. ДӀавало, дӀааравали дуьнен тӀера. 6-7 миллиардов нахе, хӀораниг хьо кафир ю-кх олуш чекхвала хьо таг елахь. ТӀаккха цара хьайна хӀун до хуур ду хьуна цара? Шаьш кафир ю, я хьо мила ву? Хьо каждыйчуьнга и ала обязанный вац хьуна. Бийца адамийн мотт бийца хьо хӀун дахьаш веана ала. ХӀокху чохь Ӏаш нохчий бу. Хьо нохчий дальше оскорбять волахь а, и пайда боцу къамел дахь а, дальше хьоьга къамел дойтур дац. Иштта тӀетаӀе хӀокху чуьра. Хьайн лела хууш ца хилча. Веди, веди. Просто иштта дӀа ала декхар ду цунна тӀехь кафир ю хьо аьлла иштта. ХӀора окху дуьнен тӀера 6 миллиард сагиг иштта чекхвала везаш вара иза. Вайн тӀе очередь кхаьчча, хьан веана хӀинца дальше иштта дӀагӀур ву-кх и шен юьхь гойтуш, хьо кафир ю, хьо кафир ю, хьо кафир ю, хьо кафир ю бохуш иштта цхьа. Вай 5-6 миллиард адаман тӀехула чекхвер хир ву-кх иштта. Шен нохчашна-м эла хӀокхо иза. Ну, кхечарна кхунна и ала доьналла тоьар дарий те, интересно дара суна. Вай ма чӀогӀа атта хетта хӀокху нахана. Шайн самагатде, шайн самагатде. Шуна атта хета ца хета вай хьовсур ду. Ну, кафир боху хӀун ду, кафир боху хӀун ду, нохчийн маттахь гочдолчу дешан. Кафир боху, Мухьаммад, хьайн цар ву аьлла, хьо Мухьаммадан гола ца хӀоттинарг ву-кх кафир. Къурд ца аьлларг кафир ву-кх. Ислам бохург покорность бохург ду. Асламту, муслимун, покорившиеся, къурд аьлла нах бохург ду и. Ахь къурд ца аьллий, хьо кафир ву боху цара. Кафир, цунах олу цара, къурд ца аьлларш буй шайн гӀуртан, шайн гӀурт къобал ца бинарг. Но почему-то нахе, нохчий боцуш кхечу къоман нахе ала доьналла-м ца тоьа хӀокхарна. Покорность нохчийн маттахь къурд алар ду, дуй? Ду де, ду де. Покориться дина боху, къурд аьлла ахь боху ду-кх. Всё, къурд аьлла ахь, къобал дина ахь, къурд аьлла. МуьтӀахь хилла хьо, всё. Сопротивление тебе, всё, ты все сомнения, все сопротивления твои откинул и покорился. Къурд аьлла ахь. И бусалба нах, бусалба къаьмнаш, уьш шаберш а къурд аьлларш бу-кх мусульманаш. Къурд аьлла нах бу-кх уьш. Оцу Ӏарбойн империн. И покорились. ХӀунда аьлча Къуръан чохь حكما عربيا. وكذلك أنزلناه حكما عربيا аьлла. Ӏарбо хьукам ду хӀара Къуръан аьлла. То есть Ӏарбо власть ю хӀара, Ӏарбо закон ду хӀара. Къуръан къобалдиний ахь, къурд аьлла-кх ахь царна, Ӏарбо законан къурд аьлларг ву-кх хьо. Церан империн къурд аьлларг, муьтӀахь хилларг ву-кх хьо. Иштта къурд а аьлла, дӀайойла и къаьмнаш, дӀадойла и къаьмнаш. Номер вера. Цунна ца гира цуьнан номер, ца хьаьжира цо номер. ХӀун вахийта аьлла, цхьа сурт дара цуьнан. Дуьйцуш долу аятийн номер бара. Да, цуьнан ванах, так. 33:17. 33:17. 34-м дацар те? 33:17. Ӏалам элира цо, Ӏарби маттахь элира. Цо и нохчех къурд аьлла, аьллехьара, и шена юхадерзар дарий хаьара те цунна, и хууш хир долуш ду цунна. На волу пять, ну, ваха. Иштта цуьнга. Волу пять, ну. Со кхета, я понимаю, первый паник яккха церан состояние, я понимаю, но всё-таки оццул. Адамийн матта ша долу хӀума дийцина оццул цхьа животное хила ма ца оьшу. Варвар хила ма ца оьшу вообще, адамийн мотт хӀума йоцуш. Адам адамал хила ма еза. Со боьха хӀума елахь, хьо ма хила боьха хӀума. ДӀаболчара хоттуш хаттар хуьлу кхин, свобода воля хӀун ю алий, иштта хӀуманаш хоьтту цара. ТӀаккха хӀинца иштта свобода волехь бу кхин ша берш шайн арадолу деш, дола ца деш, шайн ма-луъу дешнаш дӀакхуьйсуш цӀахь, арахь, массанхьа. ТӀаккха и сацадош долу метте кхаьчча, и автоматом соцуш ю церан, и свобода соцу церан, и важа соцу церан, или и шиъ юкъахь йолу къастам шайна ца хаьа те. ТӀаккха оцу воля бохуш долу хӀуманах тасавелла Ӏаш волу стага корта Ӏаттабо. Оцу свобода бохуш долу хӀуман цунна маьӀна ца хуушалла вукхунна Ӏаттадо. Хьайн свобода тӀера дош лой ахь, хьо мила, хьо хӀун ду, хьо мила ву аьлча, и хьоьга хаттар лучунна хууш ду и хӀун ду. ТӀаккха ахь хьайн гӀиллакхца бен и хьайн гайта йиш яц и. Цо хьо Ӏотар ву, бакъ вуй те хьо аьлла. Ахь вуьйцург вуй те хьо аьлла, Ӏотар ву цо. Хьо шена вийгича, цо хьох цхьа хӀума ца олу хьоьга. Хьо шена, хьуна мостагӀа хила меттиг йоцу те. Аша хӀун ву ца хууш, и Ӏоте шайна луучу агӀор лело, шайна луучаьрца а лело. Оцу хӀуманна ойла йича дукха кӀорга хӀума ма дацара, и мел жима къонах вала, и хаа дезаш хӀума ду и. Оцу хӀуманна юкъара аравер вац гӀиллакх дацахь. Ахь муьлхха ахь цхьа хьайн сказкаш йийцарх, хьо хьайн лелочу новкъа хьо лелаш вацахь, хьо гуш лаьтташ ву. Хьо адам ца хета, ахь дуьйцург ца хета, хьайн деш да ца хета. 13:37 дона аят хӀиттинарг вацара. Ас нийса элира ма яц суна, кхинарг ду иза. Иза хьожуш. Да, да, 13:37 ду иза. Хьажа со. А, 13:37, ага. Доккхум хӀу ду, шу чу, шу нохчу мотт. Хезаш вац хьуна. Салам алейкум, антитеррор, мо. Марша вогӀийла, дика ву. Хьо муха ву? Законом. Салам маршалла хуьлда, Делера салам маршалла хуьлда вайн массарна. Дика ву, дика ву, Далла бу хастам. ХӀатта мел везарг могуш вуй вай, антитеррор? Могуш ву, могуш ву. Цигахь берш буй могуш? ХӀа, дика дахьаш ву, дика дахьаш ву. Оха чу ваьлча цхьа вист хилла барш ца хаьа суна, ладугӀуш Ӏа со оха чу вахь. ЛадугӀа мегаш ма ду вайн, дуй? Де ду-кх, де ду-кх. Массо а агӀо ладугӀуш хила ца деза вай. Де, дера, дера, деза, дехьа, сехьа, боху я. ХӀо, де боху, массанхьа сема ца хилла чӀогӀа. Воза ма ю хӀара. ХӀунда ден дехьа, сехьа хӀун боху хьо, сема ца хилла. ХӀокхаьрца сходу тӀетоха там бу, ойла а ца еш. Хорошо. Мы ниспослали Коран законом арабском языке, аьлла, ну, законом арабском языке, как понять вообще? Ну, цигахь хьуна перевод йийр ма яц, мы ниспослали арабский, его как арабский закон аьлла. Перевод йийр ма яц цигахь. Цигахь Ӏарбо дешнаш дуй, каждыйнаг хьайла Ӏа а оьцуш, словарь тӀехь проверить де, перевод е. Бехк ма бу, юккъехуьлар, антитеррор. Со кхетарехь, Ӏарбоша доьссина закон ду, Ӏедал ду боху, дац и антитеррор. Ӏарбошна доьссина ду боху ма хуьлий? Собадила. Ва казалика, залика иштта хуьлехь, вот это хӀара боху ду. Анзалнаху, ваӀдоссина боху ду. Хьукман боху, власть, закон, хьукам, вердикт. Это хьукман. Мы, вот это, ниспослание, ниспосланное. Хьукман арабиян. Арабский закон. Всё, кхин цигахь язык дош, языка лисан ду, лугӀат ду, ши дош. В этом аяте нету этого слова вообще. На языке бохуш долу дош кху аятехь дан а дац вообще. Ва казалика анзалнаху хьукман арабиян. Всё, дальше уже, если ты там желанием это туда-сюда, кхин историю йоьдуш. Мы ниспослали его арабским законом. Законом на арабском языке хилча кхузахь лугӀатун арабиян, я лисанан арабиян, язык дош хила дезара кхузахь. А кхузахь хьукман арабиян. Всё. Кхин цига цхьа а маьӀна дан а дац, мел чӀогӀа окхара хьахьийза да, дӀахьийза да, хӀуъ лела да. Арабский закон ду хӀара, арабский власть ю хӀара. Цундела хӀара тӀе мел лаьцна болу къаьмнаш арабаш хилла. Шайн культура, мотт, яздар, ешар, цӀераш, ша долу хӀума дӀа а даьлла. ХӀокхара дийца чӀогӀа хаза дуьйцу хӀара. Язык муха олу на арабском? Лисан, лисан, лугӀат. Лисан ду хьуна язык. Ӏарбошна доссийна дин ду-кх и, Ӏарбошна. Ну, нохчашна доссийна ду аьлла-м дац цигахь яздина, в любом случае. А на русском языке я перевода, мы не спасали Коран законом арабском языке аьлла яздина ду. Ну, цигахь подразумевать деш дерг хӀун ду, иза перевод ян. ХӀинца нохчийн мотт, цхьа шен закон ма дай, правила боху ду-кх. Может, возможно, правила ала гӀерташ хилла хир ву переводить. Ну, типа такого иштта хуьлу цхьана. Не, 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 и перевод, да, иза вообще Къуръана перевод цара спонсировать деш ю СаӀудо. ТӀехьа любой Къуръан хьалисча, королевский семья ю, цо спонсировать деш ду. Это королевская семья, это империя. Империя ю цара, король волу. Цара тӀаккха хьуна цигахь хьуна ма-ярра перевод спонсировать йийр яц, ша дерг ма-дарра хьа а дуьйцуш. Юха кхано эр ду цара хьоьга. Кхано хьо уже бусалба хилла, хьайн мотт бийца а бина, ша дерг дӀа а даьлла, хьо полный Ӏарбо хилла ваьлла, юха Ӏарбош бахка а баьхкина шайн дуьнен тӀехь цхьа хаос хӀума хилла, цхьа вариант шайн момент яьлча, шайн импери юхане восстановить дина. Тахана муха ву Бен Салман уже хӀинцале даже уже кхин сарралц волавелла, короче. Вовшахкхета деза вай, Ӏарбой бохуш, хӀумаш дуьйцуш. Дуьнен тӀехь цхьа момент ма яьллехь, цара бахка а баьхкина, хьан ваьззал со ваша, хӀара тхан закон ду, кхузахь править деш къурайшитский семья ю вечно. Къурайшиташ бу лекхара. Пайхамарийн цӀийнах, пайхамарийн тайпанах волу саг хила везаш ву хӀокху имперехь куьйгалло деш. Тхо уьш ду. Хьо тхан подчиненехь ву. Вац боху, хьо Делан лааман дуьхьал верг ву-кх, АллахӀан лааман дуьхьал верг ву-кх хьо, хьан корта кхоьссина дӀайойтур ю. Эццехь хьан гучудолу церан ма-дарра дин. ИГИЛ хӀоттича хьан гучудолу церан ма-дарра дин. А так чӀогӀа хаза мерза кӀеда дин хуьлу и. Ас ца боху хьоьга, суннат дуьххьара юкъа даржош хенахь вайна, лелийча дика ду, ца лелийча хӀума дац хьуна бохуш даржийна, тахана и ша верг мел волу нохчичун суннат, суннат, суннат бохуш долу дош бага дирзинчу меттехьа, всё, и хьан къобал ца дахь, хьо бусалба вац, хьан корта баккха беза боху. Просто хьо хьадисаш къобал деш вац аьлла. Ткъа юкъадолуш хенахь, лелийча дика дара, ца лелийча хӀума дац, иштта простой хӀума дара. Да, да, дагадогӀуш хӀумаш ду уьш. Массарна дагадогӀуш ду и, просто и цигахь йолу проблема хӀун ю, и адамо ша-шена признать до я ца до. Ша-ша ӀегӀа а веш, дальше дӀавоьду и, я шена гина долу сурт, шена хууш долу сурт, шен коьрто шега хьахьоьжуш дерг, цо признать до. Да, хӀара действительно, хӀара иштта дан а дан, хӀара иштта палла а бу. Со ӀегӀавина. Либо, хӀан, суна ца гина и, иштта дацара, бохуш иштта цхьа кӀур кегий бу цо, цхьа кӀур буьйцур бу-кх цо. Цкъа те и дийца аьтту бац цунна. Законно пал буьйцур бу, законно пал буьйцур бу. И кхин цхьа хӀума а ду, и хьалха цхьана хенахь вай ламазаш деш, оцу хенахь, ламаз оьцучу хенахь, ашхӀад доьшуш хӀума дара нохчийн. И 30 чу кхаччалц дуьйна, и ашхӀад доьшуш дуьйна, хьан веана хилча, и ашхӀад доьшу ас аьлча, дехьа волчо боху, дӀавала, ламаз хӀинца оьцуш дац, ашхӀад доьшуш шена жизнь ца хеза бах. Ну, жима волчо, цунна кхин понятие ма ю. А цо цхьа доӀа дан деза, цхьа иштта цхьа эли. Короче, иштта. И хӀума а ду бакъдерг дийцича, хьалха ашхӀад деш мегаш хиларе хӀинца. Ну, хьалха ши ког муха гӀоттича а мегаш дара, хӀинца цхьа иштта прямой, цхьа ши ког хӀиттуши, цхьа стойка луьйчи, цхьа пӀелг уьйши, цхьамма пӀелг хьийзабан беза бохуш Ӏойла дой хьан. Вукхо и пӀелг латто беза бохуш Ӏойла дой хьан. Вукхо, короче, иштта ирх ийа беза, кхуза ашхӀад доьшуш, иштта лаьсто беза, шайтӀан коьрта бетта беза бохуш Ӏойла дой хьан, короче, дац. Суна цхьа, дӀадовлийша, короче, пӀелг лесто беза, пӀелг лесто беза. Ну, иштта ши куьг цхьа цхьаьна долчо, Ши куьг ойуш, чӀогӀа привод кхета цунна цхьа иштта. Хуй руку олий цунна мала иштта. Дийна сужуде волий цхьа хьалха ваттахь, сами Аллаху лиман хьамида олий, хьалатоӀуш хенахь. Цхьацолчо цхьа чӀогӀа ойу, и куьйгаш дац, каждыйчо цхьа чӀогӀа ойу гӀерташ, куьйгаш. Цхьацолчо лерг тӀехьа иштта, лерге и конечность, лахара и меттигаш яц, йоӀ чӀогара шуьйш йолу меттиг. Цу тӀехьа иштта ши куьг дуьллуш, иштта нийса хьалха деза, деза олу, вукхо дог долчохь, короче, иштта хьалакхосса деза олу, короче. Боккха гӀурт бу-кх. Кхин проблема яц, кхажа нохчий Дела да, и хӀумаш къаьста ца дича. Цхьа незнакомец вел нислахь юкъе. Лаьтташ дехьа-сехьа ламаз деш лаьттачохь, и хьоларвеш, тӀехьара верг, хьалхара верг, сбоку верг, хьоларвеш хуьлу цхьа йолу меттигаш. А пӀелг муха айбо, а ког муха биллина го цунна ламаз, ша ламаз деш лаьттачохь, а хӀун дира? Массо а позиция. Юха ваьлча сразу хьуна, юха ваьлча сразу хьуна хьехам бо, доӀа далли, сразу ламаз дӀадерзо ша, хьажал со вара, ког нийса биллина, куьг нийса биллина. Дополнение йоккха, дополнение. Масала, оцу дино сецош валахь, и саг дон цхьа вочу хӀуманах, дино ларвеш валахь, баккъала а, дон дац, шен ламаз, марха ялош саца везара и саг дон дац шен дин чохь. Нагахь санна дон ша иштта дон, дин ца хилча а ша лелор ву аьлла хеташ, хьадолу Ӏарбойн хӀумаш дита мегар дара. Вай нохчашна на первой стадии дон, цхьа чӀогӀа меттаза долу вай хьара гӀуллакх. Вай нохчий хилар дагадаийта дезара вай юха, юха. Дино латтош болу нах оцу дино латта ца боху. Оцу дино латта ца бо уьш, хӀунда аьлча, ойла йа ахь, оцу дино, масала, вон хӀума ца дойтуш латтош ву и, дин бахьанехь Ӏаш ву иза. Цхьанах кхоьруш Ӏаш ву и, и ца деш. Ахь и цуьнгара дӀадаккхахь, ведда вахана цхьа дийр долуш. На самом деле цо дан ма до и хӀума. И оццул цуьнан дог оцунах дуьзна дуй, оцу вон хӀуманах. Единственный бохуш, хьакха ца йиъчахьана, къаьркъа мала а мегаш ду, там, кхидерг дан а мегаш ду, но къаьркъа, короче, хьакха яа мегаш дац. Кхидерг а хьуна гечдеш, цхьа хир ду-кх вай нехан коьрта чохь, хьакха олуш сразу, а, нагӀа, короче, хьарам ма ю олу, но къаьркъа а молу, там, анаша а узу, там, кхин дерг а до. Оцу дино. Ну, а цхьаммо муха? Вистхуьлу, вистхуьлу. Хезаш вац хьуна. На самом деле, кхин оцу дине чӀогӀа, самый чӀогӀа психология разрушающий. Кхин цхьа момент ю шуна. Запретный плод сладок олуш, хаза хир ду-кх шуна. Запретный, ца мегаш долу хӀума деш. Масала, бериг хьовса шу. Психика ю шуна иза, рождённый адами. Оцу бериг ахь, цуьнга цхьа хӀума, масала, ца мегаш йолу хӀума, хӀинца цо цхьа хӀума ловзуеш ду-кх и. Ахь цуьнга и хӀума хьаяккхахьа, доьлкъе хьало бохуш. Ахь цуьнга и дӀа а йолу 5 минотехь юьтий, кӀорда а ваккхуса дӀадоьду и бер. Ахьа цуьнгара и хьайоьхуш валли, хьайоккхуш юха дӀалуш, и Ӏийр ду-кх и буйна а йоьлла. Вечно Ӏийр ду-кх и, ахь цуьнгара хьайийхчахьана. Ца мегаш долу хӀума адаман иштта ду и, чудиллина. А оцу дино хьуна специально и хӀумаш, мел долу хӀумаш хаза дан, Хьуна придумать дина грехиш ду уьш. Чтоб тебе было удовольствие их нарушать. Цхьа эмоцеш хуьлу хьуна цунах, о, къа латтадеш, ва, а, бохуш. Къа ду-кх аса хьарчуш. Хьо оцу хӀуманах теша волчу, хьуна цунах цхьа, хьуна эмоци яц, цхьа хӀума яц, хьуна цунах интерес яц даже. Это специально придуманные грехи, чтобы, совершая их, получать удовольствие. Это психика, и от этого человек никуда цо хӀуъа йийцарх и цу тӀера валур вац. ХӀуъа дуьйцур-м ду цо. Ну, и хьарам дина долу хӀума дуй, и деш хенахь хаза ца хуьлу, ала я эмоцеш испытывать ца йо, ала аьтту хир бац цунна, потому что запретный плод сладок. А хьуна запрет яций, тебе даже не интересно это. Самукъа ца долу хьан. Специально и психика йойуш и наха придумывать дина хӀумаш ду уьш. Зная всё это. Ӏарбошна шайн дахарехь хьекъал кхочур яцара и хӀумаш придумать дан. Эца Римо и грецический, кхин египетский цивилизацеш завоевать дина. Церан знанеш хӀума развить дина. Психологи кхин и изучать дина, шадерг иштта устроить дина, хӀокхаьрга просто яха-яхана переписать дина и шайга. Шайн дахарехь оццул хӀуманах хьекъал кхочур яцара церан пустынехь тӀулгаш хьоьхуш лелаш йолу. Просто они всё переняли, ничего не придумали. И Коран — это христианские там разные писания, просто собрать им бурда и разные, из разных религий. И это они даже не сумели сами придумать. Ни одну книгу не написали, ничего для мира не дали, вообще от слова совсем. Полезного для людей. Ничего. Единственное, что они дали миру, это пустое обещание о вечной оргии в раю. Всё. Вот что несёт ислам. И ещё угрожает, если ты этого не веришь, что Бог будет тебя вечно в аду из тебя шашлык делать и показывать людям в раю. Представь, да, бусалба дине, ялсамани муха ю, цо хӀун боху хьоьга? Ялсамани чохь. Гондахьа жемчуги, золоти ду церан шадерг къамел доьдуш дерг. Жемчугах тера болуш кӀентий хир бу хьуна гондахьа хьийзаш, яамаш, хӀумаш хьакхоьхьуш, короче, хьуна винош хьакхоьхьуш. Юха девственницаш хир бу шорта. Хьо вечно вижина Ӏуьллуш а хир ву, хиш лелаш, гондахьа рейкаш лелаш. Юха ойла еш оцу белах. Жоьжалчуьра нах гойтур бу Дала, боху АллахӀо. Церан страданеш гойтуш. Юха къамел дийр ду цара цу жоьжалчохь болу нахе, царна гой шуна, шу тхо санна АллахӀан аша къурд аьллахьара, шу тхо санна хӀокхахь Ӏохкуш хир ма дара бохуш. Представляете? Вечное наслаждение в мозгах Мухаммеда, или не знаю, кто там это придумал, писал. В его мозгу вечное удовольствие — это лежать вот этом публичном доме вечно и смотреть на страдания людей. Вечно страдать деш, а дика хьоьжуш. ХӀетто? Цу чохь хьан да хила мега, хьан нана хила мега. Уьш богуш бу, а хьо оргия еш ву хӀокхахь, вино муьлуш. И это вечно происходит. 100 лет мне не нужен этот рай. 100 лет. Оставьте его себе. Спасибо. До свидания. Не надо. ТӀаьхьа. Хезна, хезна. Ваьлла. Жима гӀийла хезна хьо чӀогӀа вистхилла. Хезаш вац, вац. Ву, ву, хезаш ву. А, ву, всё. Ага. О, цхьа интересно хӀума карийна суна, Арабиан лисан элира. Кхин цхьа аят карийна суна. Цигахь чӀогӀа короткий аят ду иза. Билисанин арабиям мубин, конкретно цигахь уже аьлла ду. На ясном арабском языке боху. На арабском языке. Вот тут конкретно уже написано. Но самое интересное, дальше, следующий аят хьажийша, боху: «Если бы мы ниспослали его кому-либо из неарабов, и если бы он прочёл его им, то есть арабам, то они не уверовали бы в него». Хьажал, логика, хьажал, нохчи вуй, нохчичун и дин хьадайча на чеченском языке. И цхьа нохчи вон, арабаш болуш, дӀа а вон, хӀара дин ду аьлча, уьш тешар бац боху цо аято. То есть, то сам, это очень интересно, да, что вы думаете? То есть, получается, если арабашна хьадеана хилча, значит, и мы не должны его понять. То есть вот эти два аята, они подтверждают то, что это арабский закон. То есть он чисто дин арбашна, всё. Точка, закрытый вопрос. Для меня лично. Да, да, нийса боху, ду и аят, что именно со ала вара цхьаммо перебить висар со. Там есть аяты, где сказано, ещё есть там несколько их, где сказано там чисто арабском языке, аьлла, лисан дош использовать деш. Но в этом аяте нету этого слова язык. Там чётко сказано арабский закон. На языке там нету слова. Но вот этих аятах есть вот это слово. Я дика заметить, там сказано, мы ниспослали его на ясном арабском языке, хотя тогда арабского языка не было, там разные, из разных диалектов он составлен, не знаю, как он ниспослал его на арабском языке, и то ясный бац, зачем тогда тонны вот этих тафсиров, непонятных аятов, непонятных слов, которые вообще непонятны, зачем эти тафсиры, если такой ясный арабский язык. В общем, арабском языке бах, юха, если бы не мы, иза кхечу маттахь даийтинехьара, и цо ван веана шуна дешхьара, шу тешар дацара и пайхамар ву аьлча бах. ТӀаккха со нохчи ву? Нет, даже не кхечу маттахь, а если бы из другой нации человек пришёл бы на другом языке, не просто, не араб обязательно, не араб на другом языке, там точно. Да, со, масала, не чеченец ву, дера долу цхьана хӀуманах теша веш ву, а он сам понимает, что со тешар волу, тогда всё. Сека ю-кх точно. Он сам понимал, тогда он, если понимает это, он должен был бы мне на чеченском ниспослать Писание. Вот тогда уже мы поговорили бы с ним, почему я не принял или принял. А он там говорит, что если там человек другой нации им принёс бы эту книгу, то они не приняли бы, арабы. То есть, со нохчи веанехь ша бешар бацар боху уьш. Да, Аллахо ша бахар. Здесь юха, 13:37, и 13:37, и Хукман Арабии, и Чукотки, и шайх, к чёртовой матери, вообще интерес яц. Ещё аят дуй, если вам, мудрецы, юха олу, что 20, проверить, Дабик, что 26:198. Если бы мы не послали его кому-либо из неарабов, и если бы он прочёл его им, то они не уверовали бы в него. Всё, точка. Вопрос закрыт. Ай, ну, окей, лара, хьо мел вухе шу илан. Повторите ещё раз. Минца олу, сажу. 26:198. Если бы мы ниспослали его кому-либо из неарабов, а 26:199, ну, продолжение есть. И если бы он прочёл его им, то они не уверовали бы в него. 26:198, 26:199. Да, 100... Хезаш варий со? Хезаш ву хьуна, чӀогӀа ву хеза хьо. 26 198, 26 199. Карийна суна, ас повторить до хьуна мел, хьан микрофон мел ву хезаш ю. 26-й сура, 195-й аят тӀе дӀадолуш ду. بلسان عربي مبين. Оно ниспослано на ясном арабском языке и упоминается в писаниях древних народов. Разве для них не является знамением то, что учёные сынов Израиля знают его? И если бы мы ниспослали его кому-либо из неарабов, и если бы он прочёл его им, то они не уверовали бы в него. Всё. И ещё, и упоминается в писаниях древних народов. Никаких древних народов никогда слова вообще Коран нету, и никто не знает до сих пор, что Коран слово означает. И аят ложный. Разве для них не является знамением то, что учёные сынов Израиля знают его? Никакие учёные сынов Израиля ни в помине, ни в истории никогда не слышали о нём. Тоже ложный аят. В общем, не арабо, короче, деш яре, Ӏарбой тешар бацар бо, не чеченец ву. Суна хӀара деш, цундела со ца теша цунах. Сека ю-кх сан Ӏарбошца аьлла. Бу. Ричко яза этвар мле. Соьга бахьара я? Абу Илон аьлчунга. ХӀинца шайн кафир а бах, шайн луъург бах, шайн мукъа дукхуш. Абу Илон хаза, Ричко яза иш хилира я, цхьа хьадис дара сан. В личку цхьа общаться ца до, ца до. ХӀокхуза хьадис а иш. Хьадис, хьадис вообще луш вац вай, Къуръан. Общаться давал. Я с парнями не встречаюсь, бе, а чун дай бо. Вай Къуръан дуьйцуш дара. Къуръан разобрать дина, хьадис вообще перед Кораном, по-моему, моя. Ца хьадис дай валш вар сан, общаться давалш вац. Иштта хьан ала, общий ма ду иза, общеизвестный ма ду иза, цхьа ма дац, къайла хӀума ма дац. Ала иштта. Цхьа боьххар ду иза, наверное, как обычно. Да, вай прочитать дайтараш вар сан. Чу. Ладно, дитана. Дика момент яра иза. Отлично. Полностью разбить ди цо. Суьйре дика йолуш. Дала везий, марша гӀо. Антитеррор, цхьа хаттар дара сан. Ас кхин матта олур ду ас. Чё ты думаешь насчёт, вот я прочитал недавно насчёт, как это, земля, если круглая или нет, в Коране написано, вот это я искал. И цхьа аят ду цигахь, короче, и дош хийцина цара. Там написано в аяте номер 79, нет, сурат 79, аят 30. Короче, там написано «да, да, да, ха, ха». И они поменяли это слово на яйцо. Иштта цхьа аят ду-кх. И, короче, и земля как яйцо, там написано примерно. Хьуна хӀун хета эца аят хьалаьцна? Аят 79-й, 30-й ду. После этого он распростёр землю. Цул хьалха он сделал тёмной ночью его и вывел его утреннюю зарю. После этого он распростёр землю. Распростёр боху, куз санна иштта распростёр, короче, дӀадаржина ша боху ду. Мила Закир Найки, короче. Цхьа шайн керла маьӀнаш юкъадоьхуш бер. Са йиш ю хӀокху меттехь, короче, хӀара. ДаӀа боху иштта, короче. ХӀун ю я? Верблюд ю боху ду, иштта верблюд санна боху ду, короче. Иштта верблюд ю хӀара. Иштта маьӀна юкъадаккха йиш йолуш по ихней логике со у. А так, цхьа кхин маьӀна дац кхузахь, иштта охьатесса куз санна боху ду, охьатесса боху ду. Ничего там больше нету. Специально хийцина боху и дош, иштта и маьӀна. Хийца ца хийцина, это просто разные шарлатаны вроде Закир Найка и других, короче. Они просто придумывают сами, иштта боху ду, Ӏарбо маттахь. Но Ӏарбо маттахь и боху дац цхьана словарь юкъахь, я шаьш Ӏарбош, они даже не в курсе, когда эти не арабы там ходят и всемирный тур йой, концерт шац. Уьш хӀиттош как одно и то же повторять деш, по миру буьйлало кхара ахча доьхуш, Ӏарбой цхьа маьӀнаш ду бохуш, и хӀума ша дуьйцуш. Арабы даже не в курсе, что церан маттахь иштта маьӀна дуй. Ну, даже вот в этом случае это нелогично, потому что и форма есть, хо дуй, форм, ой, как это, ну, не, на планету это же не похоже всё равно. Не, если это там означало бы яйцо, ты сам подумай, там тысячи тафсиров до наших дней дошли, что земля сначала тогда, в тех временах, что земля там находится на спине черепахи, там плоская земля, они говорили, там вот недавно они говорили, что земля плоская, и тафсиры говорят, что там имеется. А щас они, вот эти дебилы, им кафиры открыли, что земля круглая, и щас они начали делать тафсиры, что там сказано, что это круглая земля. Но если это слово означало бы на ихнем языке как яйцо, они с тех времён так же и делали бы тафсиры. Но нету ни одного тафсира. Они вообще там реально гнать деш, черепахи букъ тӀехь дуй, короче, шинкит букъ тӀехь дуй бохуш. Церан величайший Шейхул Исламш, Ибн Касирш, Масирш, короче, самый величайший тафсирш баха-кх и. А тахана и кӀур юьйцуш лелаш ю хӀара шарлатанаш. Харун Яхья боху, вайса хир ву-кх шуна цхьа публичный дом гӀовшах тоьхна цо. Конце чувоьллар-кх и. Иштта маьӀнаш придумывать деш, короче. Цхьа йоккха базар устроить йина. ХӀун яхьа дерг, Коране сказано бохуш. Иштта и маьӀнаш юкъадоьхуш бу уьш. Антитеррор. Я пропустил, кто яйцо ду боху земля, хьан боху, или круглое ду боху, хьан боху? Ну, типа как яйцо, иштта маьӀна ду бохуш хеза шен бохура цо цу аятехь дерг. Не, ну, там, я тоже слышал это. Ну, диаметр Земли уже ж измерили. А проблема яц, 12 700 километров по экватору и по полюсам где-то 12 700 чем-то. Там разница 30 километров, 20-30 километров. Не-не, Маск, наоборот, полюсаш приплюснутый ду земля. То есть она против яйца приплюснутый ду, поэтому даже есть такой термин, они геоид олу земля. То есть приплюснутый по полюсам шар. Не, ну смотри, диаметр по экватору 12 756 километров, по полюсам 12 713 километров. Я думаю, что это яйцо страуса, яйцо страуса. Насчёт вот этого, что аят, там не просто сказано, что куз санна расстелить, как ковёр. Там логично, и для древних людей там логично добавляется лаьмнаш дуй, горы, они используются, чтобы вот этот ковёр не сворачивался. Цун краяш шуй, цу тӀе гӀиттина ду лаьмнаш, чтобы этот куз не свернулся. То есть там это продолжение ещё есть. Это не просто говорит, что куз буй, но чтобы края куза не сворачивались, он кузнаш там дика ма бовзий восточные ковры. Ма хаьий шуна, и знаешь, что куз Да, ю, ю, ю. Да, цун краяш. Я одно время это изучал, да, цара и найки, и кур юьйцу, и яш буьйцу, короче. И куз Ӏобиллаш, цун краяш сворачиваться до. Это арабы хорошо знают, и персы, и арабы, это ихнее. Цундела там доказано, что зачем горы существуют. Горы существуют вот как вес какой-нибудь, чтобы края не сворачивались, вот Аллах там что-то положил на это, на края горы, чтобы этот куз не сворачивался. Какой там шар, мохиг, яйцо, мохиг место ца баккхий. Да, да, и шар, и яйцо, и вообще, и закирна, кур ву, и специально. Не париться цара, эш бит, лохотрон шей кегош. На трёх бохуш, на трёх китах хилла бохуш, халкъ латта. И сайна, и чӀар хӀунда олу хиъча хиъна суна, и хезча хиъна суна, чӀар хӀунда аьлла вай? ХӀунда бу? ЧӀар на трёх китах боху, чӀар тӀера иштта хьадогӀуш, куьрт чохь хилла, и маттахь дуьйцуш олуш. ТӀаккха чӀар тӀе кхаьчча, уже хӀора чӀаран шайн цӀераш техкаш цӀераш ма ю вай. А в общем, чӀар бу и уггар къена дошца лаьтташ оцу юкъара. А хӀора чӀера шен цӀераш хуьлу, отдельно тохкаш ерш. И дуьхьара, и дош далар, иштта цунах даьлла хир ду-кх аьлла, иштта цунна вывод ялийра аса. Коранические версии более продвинутые ю даже, куза бу даже, цхьа логическое объяснение ю, лаьмнаш и куз свернуться ца дайта деш ду. А там черепахаши, слоныши, слоны на черепахах, там, просто черепаха, там, ещё кто-то на это. Сай бу бохуш, вай версия, я помню, суна жимма шийцина ца, сан денанас, иза йоккхира ещё 19 векехь йина. Цо юьйцура, и сай бу, сай коьртахь бу. Сайно корта ластича тӀаккха землетрясение хуьлу бохуш, короче, она свою версию толкала. То есть и сарийна хӀума тӀехь хӀунда ду, и, я не знаю, цхьаъ хир ю-кх, наверное. Бахьана, почему и землетрясение объяснить дан гӀерташ хир ду-кх, наверное. Ну, раз двигается, значит, живое. Не живое, да, двигаться дийр ма дацара цунна. Тесла, цхьа хаттар дац. Цара, Ӏарбоша, и то, что было до них, использовать хӀунда ца динера. Вот, например, древние греки там уже писали, что вот Земля круглая, что она крутится вокруг Солнца. Пифагор вара моьтту суна, Аристотель вара моьтту суна. Эрастофен бохуш, короче. Птолемей аьлла, Птолемей. Птолемеевская система олу цунах, геоцентрическая, как бы Солнце находится в центре нашей Солнечной системы, всё остальное вокруг этого крутится. Птолемей бохуш учёный вац, от него и название. И официально христианская церковь приняла птолемеевскую эту гипотезу и считала Землю круглой. То есть ещё и Римская империя дуьйна, да, круглая Земля бу, шош хьабохуш бу, но ты, извини меня, вукхуш теша ма ца теша, а хӀун дуьйцу, как это круглая Земля, хьо край вахча, хьо чу вужар ма ву, хьо Ӏовдал ву. Это кафирш юьйцуш хӀума яра иза бохуш. Они в это не верили. И это как бы информация для высокого, ну, это, сословия. То есть грамотный нах буй, или благородный нах буй, или благородный в смысле не то, что они благородные сердцем, а из сословия такого, короче, которые могли себе образование позволить там или книжки позволить. Вот царна юкъе ду и что, и то они не, а вуьшта обычный, простой люди, ну, в Европе даже тоже, латта плоский ду бохуш, къамелаш деш, наверное, ходили. А цигахь берш вообще, а хӀун дуьйцу, Коран дуьхьал ву хьо, короче, Коране яздина ма ду, простелил ковром бохуш, царна корта бахкаш хилла. Цигахь вообще не ходила эта круглая земля. Хотя в Европе она всё время, это птолемеевская система, она была церковью, Ватиканом официально признанной и это, лара еш, короче. Цундела ма вахний, и Христофор Колумб. Раз земля круглая, значит, я в Индию попаду, если я вот туда попаду, а Индия перец ю, деши ду, там можно богатство принесу, короче. Просто он диаметр земли промахнулся, иштта доккха дуй хиънехь цунна, короче, ша дӀакхочур ваций. Не рискнул бы, наверное. А так, цунна тоже маликаш иштта хӀара хьераваьлла, хӀинца сейчас мы до края дойдём и там свалимся, короче, вы, яц туда бохуш. А вуьшта, скажем так, среди знати это, среди учёных, среди монахов учёных это, что земля круглая. А на Востоке вообще ты что, это кафирские курица, земля круглая бохуш. То есть круглой земли на Востоке не было вплоть до 20 века там. Она там ни учёными, ни в халифате османском, ни учёным, никем вообще даже не воспринималась. Это чисто христианская история, птолемеевская система. То есть монахи-христиане, которые знания передавали, которые могут рисовать, могут, короче, справочники делать, и это передают следующему поколению, они чем-то занимаются. Вообще и фундаментальной разницу между средневековым, там, древним или средневековым, или позднесредневековым монахом и мулой. Мула — это полный паразит, власть обслуживает. Он никаких знаний, ничего не добывает. Он, это полный паразит. Нахана, короче, гихин, короче, ша кхоба кхобуш, турли юч сан, короче, Закир Наик санна. А монах в Европе это всё же ещё учёный, он, да, светского образования нету, они там людей лечат, там, ну, я шей кинишки тӀе хьоьжуш, цхьа цумша а леладо, короче. У них ещё хӀорша, плюс ещё возьми этот ламази, суннат ламази, ещё. То есть эти всё время заняты, муллы всё время заняты какими-то ритуалами, которые полностью забирают у них время, сердца и, ну, ами, знания, и даже мотивации или побуждения яц к этому. То есть ислам их полностью давит. А тут ламаза нету, и поэтому у монахов всё же есть много времени, шей болх беш, хӀума деш, ещё и как чем-то заниматься. То есть они не забиты ритуалами, по полной программе забиты бац уж. Там, в воскресенье службу, там, не знаю, епископ может епитмю наложить на тебя, но так у них всё-таки время, жизнь более, скажем так, насыщенная, да ещё сурш да, дилла мег. Цундела, если здесь будет наука худо-бедно, церкви тянуться будет, пусть и в птолемеевской системе, там вообще мрак, короче. Там полностью оцу тӀе а хевшина, оцу, и хьалтеъна коьрта хӀума а тухуш, короче, валлахӀи, хьайн ламаз де суннат бохуш. Не болтай тут. Баркалла за ответ. Нашёл круглую землю, аьлла. Кхин цхьа хаттар дара сан. Насчёт, я прочитал кое-что насчёт зороастризма там. Я так понял, что там тоже главный пророк в центре всего. И то же самое, взял одного бога, самого такого главного, и, короче, из него сделал единственного бога. Тоже та же самая тематика, как в исламе. Что его в третьем веке как-то его восстановили персы. И потом уже, я думаю, ну, я не знаю, как это произошло, но я думаю, что кое-что скопировали арабы от персов насчет этой религии. Да, в основном. Концептуально кхин ю зороастризм. Да, там те же эти пять ламазов, которые подлянки ж. Даже ритуал, дӀайоккху, всё. И общество это плетётся в хвосте цивилизации. Иза цигахь. Но концептуально концепцию этого зороастризма, она зиждется на равномощности добра и зла. То есть добро и зло, допустим, добрый бог света или злой бог Ахура Мазда ву и Ангра Майя ву, и, короче, они равномощны. То есть человек решает, какому хьан тӀе товш. Так, он должен постоянно за свет бороться с тьмой, и баланс мировой смещать в сторону добра. То есть, хӀунда аьлча, они как философский, этот Заратустра задаёт вопрос: если Бог всесилен, откуда тогда на вселенной зло? Значит, и зло оццул, короче, мощь йолуш ю, 50% зло и 50% света, они вовшах воюют, и только человек может это весы сместить либо в сторону добра, либо в сторону зла, короче. Он там этот, цундела концептуально иштта ю, тогда как ислам концептуально всё от Бога, всё абсолютно, то есть и зло, и хорошее, и это, и... Не, не, зло типа из-за тебя самого. Да, из-за самого или из-за Иблиса, уж потом добавили. Кстати, это иблисная история, точное повторение жуьгташа дина иштта. То есть изначально Бог отвечал за всё. Любой зло, хуьлий, там, нах волийла, это всё от Бога, от Всевышнего. То есть цигахь исключение яц. Потом потихоньку яц, христиане придумали этого Люцифера, который светоносный бог, ну, который на самом деле не был никаким этим сатаной, но он потихоньку превратился в сатану, которого потом арабы, Иблис, короче, экспортировали себе, импортировали, вернее, себе. Я узнал, что в Иране до сих пор зороастризмом занимаются, ну, зороастристы есть, их 45 тысяч. Число выросло в 21 веке. Дукха бу, они эту религию, ислам считает, что она их цивилизационно погубила. Уьш муьлш бара? Вуьйцу цӀе хӀара. Ассирийцы, во, ассирийцы, бац? Вот ассирийцев, их же арабами называют, хотя это не арабы, короче, это такое огромное, нельзя сказать, нацменьшинство, да, ассирийцы, например, Иракехь масийтта миллион ассирийцев, шайн даже город йолуш. Но мы их все снаружи называем арабами, но они как бы и возмущаются, и вот эти учёные цигахь хилла болу на Востоке, они ассирийцы все почти. Яхьол уьш бу, персиш бу, Персидская империя, узбекаш бу, очень много узбеков, кстати. Узбекаш бу, я ассирийцаш бу. И там арабов, ну, с гулькин нос, там почти нету их, этих арабов. И средневековых учёных бу там, Рази, Авиценна, и кхин лор цигахь, ну, дукха бу-кх уьш. Это в основном ассирийцы. ХӀокху ближе к этой, арабов там, а арабов из вот этой Мекки, Медины, вот, и священной, святой земли, да, и мусульманской. Цигара вообще цхьа а вац. Это там, может, какой-то грамотный писарь оттуда там попадался, но учёных оттуда вообще нету. Тесла, и Церан зороастризме цигахь цхьа ритуал яц церан, самое главное, чтобы цхьа костёр йой. Надо, чтобы этот костёр никогда не, короче, всегда активный был. И иштта. Это есть магические законы. Мы не верим в магию. А в древности люди верили в магию и магические законы. То есть их можно даже как физик сан учебнике, да, язды. Мы знаем, что это неправда сейчас, но тогда люди верили, что есть вот магический закон, есть такой закон подобия. То есть ас цхьа кружка хьаэцна хи дуй, цхьа мумбо-ямбо, цхьа заклинание эцна, ас и хи иштта Ӏодутти, так пойдёт настоящий дождь, потому что подобный мою и действуешь. И вода льётся на землю с кружки, и с неба вода льётся на землю. Короче, закон подобия олу. Например, африканские племена до сих пор в этот закон верят, магии, вуду и циги, короче. Иштта законы можешь выводить магические, которые это, вот этот огонь Бога, это тоже основано на каком-то древнем законе, как подобие. Ну, чтобы малх дӀа ца байъийти, чтобы от этого люди там не померли там. Иногда малх зима тӀе хуьлу хӀу олу цунах. Затмение хуьлу, малх лоцуш, тӀаккха вообще весь мир может погибнуть. И катастрофаш хилла, мы периодически крутимся вокруг центра галактики, пролетаем мимо разных звёзд, и они могут в какой-то момент близко пролетать, где ж нам оказывают катастрофические явления случаться. И катастрофические явления, что захватит цхьа планету. Вот это тоже у древних, оно цу хӀуманна тӀехула хийла цхьа всякие культы ещё родятся. Вот этот крест яц, звезда. Это тоже мимо что-то там у нас пролетало, он крест сан гур на небе днём причём. Вера вот эти в небесные светила, это тоже космические катастрофы, хуьлуш йолу там в течение, не знаю, последнего миллиона лет. Царах хуьлуш парадиттинчунах тера ду тоже каких-то новых космических богов, чего-то ещё. А огонь это, да, чтобы малх бац, как бы символизирует по закону подобия, малх дӀа ца байъийта, поддерживать беш бу-кх уьш, потому что малх умрёт, там всё умрёт, если малх погаснет. Тесла. И дика хезний со? Шуна дика хезна. Ага. И зороастризм яц цара, и пхи-ламаз деш бу уьш, и куьйгаш лоцу цара иштта догӀу. Потом омовение йо цара. И кажется, они выдерживают направление молитвы. Вот, и с приходом ислама и внедрение в ислам молитвы, намаза, кардинально, катастрофически снизилось количество зороастрийцев, то есть человеческая биомасса, так скажем. Цу хенахь дуьйна кӀезиг бу-кх уьш. И как это взаимосвязано? Это что было? Ликвидация свидетелей или хӀун? Интересно. Давай. Ну, поговаривают, что и избиение. Вообще, когда-то была очень крупная религия, это зороастризм, как сейчас ислам. Вот, в древнем мире, да, она очень распространенная была. И, скорее всего, там мы можем понимать, что там не было, с факелами люди не бегали, зороастрийцаш хьалуьйцуш, уьш насильно царах мусульманаш беш. Какие-то преследования в поздние времена, причем очень крупные, происходили. Даже зороастрийская община так быстро, она не растаяла, никуда не делась. Но, как вот антитеррор говорит, скорее всего, произошла вот эта интеграция в ислам. Власть, через власть моей религии внедряться. Либо через войну, захват и оккупацию, либо власть может из этого пользу извлекать. Вот возникла, Абу Бакр захватить западную часть Персии, там. Он разбил вот это войска, даже эти слоны и воины все разбежались там, никто не хотел, это хайрвал, ларти воч. султан хилла церан, шах хилла церан в этот момент, который только охотой там и жёнами занимался, его ненавидели все. Ну, то есть повторилась история сейчас, исламская революция, кстати. Так, ненавидели, и, естественно, там на поле боя они все, короче, не стали за него воевать. Значит, удачно захватили эти кочевники тогдашнюю, одну из самых продвинутых стран. И вот страна захватить, культурное влияние вот мощнейшей Персидской империи, ну, просто не могло не случиться. Так, 100 лет, ма даьллий, 50, потом 80 лет уже потихоньку начал формироваться. Власти нужно было контролировать народ, то есть правильную дозу пропаганды им в голову вложить. Телевизор есть сам, короче. Телевизор в древности, короче, газет нет, радио нет, как нужно же каждое воскресенье собирать где-то людей, чтобы им шах, короче, къаьда дика ву, халиф вообще ваш, этот, ваш бог и ваша связь с Богом, короче, вы должны ему благодарны быть, что он оставляет вас живых, короче, бохуш, уьш гуло беш бу царна. Уьш гулъе, царна тӀе уже еш ритуал ю. Какой-то. Он дальше и хьавеана, а метта и ритуал ца йо, жежат гӀур ву хьа, короче. Ну что, и эц хьавеача, эццехь молло цунна чу юттур ю дӀагуш, коьртачу. Так, и иштта потихоньку, зороастрийцы то же самое, из-за этого им мою, и ритуал церан. Это божественная власть проводит вот эти ритуалы, собирает население, гипноз йой царна, потом дӀа цӀа хоьцу, потом потихоньку и гипноз хьагуш йолу, гонахь йолу къизалла ю, цо растворять йо, бедная жизнь, катастрофы, болезни, растворять йо, потом надо обновлять прошивку, короче, снова хьагулбо, хьагулбо, снова чутуху, короче, там, может, даже ещё что-то раздают, там, не знаю, юам, короче, кхехка, жижиг кхехка или ещё что-то. Кстати, вот эти жижиг кхехка, да и зикр исчем тоже это стимуляции, стимул. Иштта оцу уже под новую динарг цара, потому что вектор силы сместил же, он же сейчас, он же не в этой, не в Персидской империи, а уже Мекка ю там, пророки, то есть уже кхузахь вектор силы, естественно, святые должны быть уже отсюда. Империи, взять ритуал, ну, надо взять ритуал тогда, чтобы хуй царна тӀе йожий. И потихоньку сформировать йина. Но явно гуш ду интеграция. Мне это раньше не приходило в голову, но антитеррор ладоьгӀча, да, действительно, это пазл складывается. Это зороастрийская интеграция, и куда-то внезапно все миллионы зороастрийцев исчезли. Это означает, что они просто так же втекли. То же самое случилось с египетским этим культом, который христианством стал. Мать Осириса, она превратилась в Марию. Причем был момент, что христиане и вот эти копты бы, которые и единобожие, юкъе яьккхина йолу Амон, ну, Амин цундела олу-кх вай, Амин цуьнан цӀе ю-кх Амон этого. Цо якобы единого Бога, которого он хотел навязать жрецам, уьш дӀа а баьхна. То же самое, она плавно перетекла в христианство. Вот иштта зороастризм плавно перетек в ислам. Если хьан деша йоккха. Цхьа хӀума добавить дийр дара ас, там ещё речь идёт о Зулькарнай бохуш цхьа двухрогий цхьа существо ю. И, короче, эти арабы взяли это тоже у древних египтян, которые превратили этого Александра Македонского, такого двухрогого существо, цхьа божественное цхьа существо йинера цара цунах. И ХӀинца тоже ю секташ, по-моему, Средней Азии, хӀинца секташ, которые его как этого, как пророка его считают. То есть есть направление в исламе, сектантское, где вот этот Александр Македонский один из пророков. Ну, естественно, хьавеана, всех там разгромил, и шлем хилла цуьнан, и перья йолуш. ХӀокху вот цхьа перо с другой стороны. Или крылья, по-моему, даже не перья это. Крылья Пегаса. Ну, яц, на шлеме шайн мифология яц греческий. Хьа а веана, 20 тысяч я 10 тысяч хилла цунна, я точно не помню, давно читал. Хьа а веана, цо ерриг Персидский империи, Северной Африки, Ближний Востоки громил, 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 аж до самой Индии громил, пока отравленную стрелу ему не попали, короче, там, в одно место. Хьа веана, тӀаккха, естественно, иштта победа йоккхуш волу таг, де Далла гӀо деш ца хилча, муха йоккхуш ю ца аьлла. Все же думали, гонахь берш. То есть он, ну, обязан, чтобы его сами боги или сам Бог его этот, поддержку ему даёт, иначе далур ма дацара он такой сверхумш бохуш. Цунах аьлча вину и такой, он же стал этим персидским царём. До сих пор там город есть по его имени, Александр бохуш, цхьа гӀала ю-кх цигахь, Египте. Александрия. Цо основать он несколько Александрий в древнем мире основал. То есть он захватывал какое-то место и основывал, кхузахь город йилла, и Александрию называл. То есть Александрий было несколько, сохранилось вот это, по-моему, египетская Александрия. Да, и он установил ещё в этом, на Ближнем Востоке свою валюту, когда он это, взял эти земли, дирхам бохуш цхьа валюта яра цунна. И на этой валюте там он нарисован как двухрогий этот, ну, цун корта бу, и маӀаш ю цун коьрта. Иза ду. Кстати, Аристотель ученик. Упоминается, кстати. Аристотель ученик вац Александр Македонский. Да, да, он хенахь просвещённый таг ма хилла, да, цунна, да, Филипп царь ву, а царь ву лучший бац философаш тогдашний хилла болу. Уьш приглашать меш ма хилла, как репетиторы для своего этого сынка. Так что грамотный хилла, и грамотный вацахь, современнейшие знания на тот момент обладать деш вацахь, цунга иштта крутой ялур ма яцара, яц, в основном военные тактики, массо а хӀума использовать еш ма хилла цо. Он там ходил и всю эту орду громил, используя фалангу. Это Аристотель сказал же Македонскому: «Отойди, ты мне загораживаешь солнце». Не-не-не, это сказал Диоген. Тогда был философ Диоген олуш. Он этот, аскетом был, то есть жил на берегу моря в бочке. То есть известный философ был, все там с него ходили или смеялись, или там что-то. В общем, там местный, короче, такой, ну, дурачок нельзя сказать, потому что это... Что ты ищешь, бохуш. Я не помню, что Диогена дукха история ещё, это знаменитый очень философ, бездомный философ, короче. Он там и бочки юха вижна, алшан македонский, и хьавеана, короче, он решил македонский его что-то спросить, он что, мудрый ву, или там, я не знаю, поприкалываться хотел, что ли, и веана, он его хаьттича, что я забыл, что он у него спросил, не заслоняй мне солнце, аьлла цо, короче. Вообще, загорать деш вехаш хилла. И что-то с этого прикололись, и эту историю, Да, ещё и философ интересоваться дина ас цунна. Ещё он ходил с этой лампой, лампа, историю пользовался. И у него все спрашивали, что ты ищешь, что ты ищешь. Он, по-моему, днём ходил с этой лампой. И он ответил, короче, ищу людей. Типа, из критических лак, чё, типа, народ, чё, быдло шу бохуш, короче, так. Цунна схьаэтар я. Да-да, его аскет ма ву, он, то есть он не этот, блага земные отрицает, то есть. Ну, настоящие философы, они вообще, они и земной, и бытовой хӀуманаш, они выше этого. Я читал уже, я так смутно помню, один современный, хӀинца дийна ву вроде бы, какой-то философ, ахча яра цуьнгахь, премиш яра цуьнгахь, уважение яра, авторитет яра. Во, он, короче, забомжевать дина. И вот он 30 лет уже бомжует, его как-то нашли эти папарацци или что-то. Хаьттича боху, он говорит, я впервые стал счастливым, когда вот этот образ жизни принял, бомжа. ахча долуш хенахь, внимание йолуш хенахь, шайга йолуш хенахь, всё у него было, он был несчастен, бах цо. Я был глубоко несчастен. И когда принял вот этот бомжовский принцип существования, он говорит, я вечно счастлив, бах цо, ша. Иштта цхьа хӀума ду церан. Но условия, Илон Маск, хочешь быть счастливым бомжом, тебе нужно отменное здоровье. Если тебе какая-то болезнь прихватит, то ты сразу о деньгах и медицинском обслуживании. Не, ну ты учитывай, что он в европейской системе бомж, а не в российской глубинке. Страхованный бомж, ну нормально тогда. Тогда можно, по-моему. Страховка была, видимо, на счету деньги были, и он независимо от внешнего мира по мастеру бомжевал, короче. Иштта бомжам со а хир вара. Бама бу хӀинца, иштта бама бу кхузахь европейчий, иштта лелаш дукха, дукха аьлча, есть такие люди. Ну да. Насчет этого Александра Македонского я хотел, я перепутал, я сказал дихрам, это на самом деле драхмы были. Драхмы. Драхмы. Ну, если хотите, вот кто интересуется, можете написать в гугле драхмы Александра, и там выходит вот валюта, где он нарисован с этими рогами. Вот я к чему это говорил вообще? Вот там в Коране написано Зулкарнай, вот это вот двухрогий, из-за того, что я так думаю, чтобы привлечь внимание этих египтян, что мы ваше божество тоже, типа, написали про него в нашей книге, так что присоединяйтесь к нам. Он защитник этого Гога от Магога, короче, что я точно не понял, зачем они написали Гог и Магог, но я знаю. Не-не, Коран чохь как исторически, ну да, Ахьмад Багар, персы, которые его обожествляли, и египтяне, наверное, в древнем мире известны торгуй. То есть все в древнем мире знали, кто такой Александр Македонский. И Искандер Двурогий, арабский версия Зулькарнайн или персидская. Все знали. И все знали его цель. Вот Александр Македонский была цель массо а хӀума завоевывать деш весь мир, дойти до океана. То есть вот завоевывать деш и Тихий океан, и кхаччалц дӀаваха. Персию, там, Азию, ну, Малайзию, Китай, короче. Солнце чубуш хьалболуш болу метте кхача гӀерташ вацара? Да, да. Как раз цигахь ву солнце. Это была его мечта, это как бы известно его это стремление. И вот он ходит, громит всех с помощью Аллаха, потому что Дала гӀо ца дича, иштта завоевание сагиг муха йолу, их же там было сколько, его это, войско было там 10 тысяч хилла, ещё 15 тысяч хилла, я точно не помню. Чисто оружием, тактикой, бронёй, иштта таран санна, массо а побеждать деш. Но я до самой там, до Индии дошёл, дальше просто-таки не смог, видимо, не хватило ему этого. Образование хилча Тесла громить бан лолой, маймалш. Естественно, древний арми шуй, цигахь дӀагӀутти уьш вовшах, то есть сразу же хаьа, кто победит, кто организован. Кто организован, кто, вот, а кто хаотичный, хаос йийр берш буй. Вот, эти спартанцы, эти, они очень организованные были. Ихний это, и дӀагӀутти уьш, и шай, и фалангец расшитыш царни, специально ех коппиш ют, и а чу, цунна цхьа задача, хӀокхо хӀара прикрывать, хӀокху агӀор белшица ахь следующий прикрывать деш ву. Цу юкъе Ӏотта стрела ваха, вообще там щели нету, они тренируются, римлянша тоже тренироваться деш ма, сразу и черепах, ей там моментально танк санна, короче, ёппа, дӀагӀуттуш хилла уьш. Шай и этим тренированный больше. Вот эти. Тесла, нохчий лар борется, у нас же другая система будет. Вот у нас, что у нас было, я вот не могу, да, но в древности, кроме вот совсем варварш, Варвар бара. Варварш, карибаш. Уьш боцург массо а строевой бой еш хилла. То есть вайтанаш тоже не исключение. У нас тоже, скорее всего, был строевой бой. Тесла. Тесла. Вайнаш лаьрра бара, хӀунда аьлча вайчара цара санна дӀа а боьлхуш тӀом ца бина, вайчара лома хьалабохкуьйтуш хилла. Лома хьала уьш болуш хилча, церан фаланг, ни фаланг, ничего не действует, хьо лекхара чӀулгаш хӀумаш чу а кхуьйсуш, ты можешь их фалангу и всё разбивать. Во, не просто этот, хӀу олу цунах, пересечённой местности, хьуьнши, ламми, халмыши, цигахь фалангу болх ца бо шуна, точно антитеррор подветил, и Ну, партизанская война вообще, партизанская война. Не, не партизанская война, она просто фаланга не для ровной местности. Римляне отказались от фалангу, они долгое время фалангу юзали тоже, тӀомаш беш, побеждать деш. Но фаланга оказалась очень неприспособлена вот этой пересечённой местностью, цигахь палла а хуьлуш, поэтому они перешли к легионам. Это другая форма этого, формация боевая, короче. По-легионерски летташ хилла. А вайнаша тоже строевой бой еш хилла, щитиш йолуш, стрелкиш болуш, тӀехьа стрелкиш болуш, цара дӀасахуьлу щитиш юкъа ара а бовлий, стрелкиш, стрелы шту, потом щиты смыкаются, те назад уходят. А юкъа копьёш яккхина тоже, чтобы щели не было. Это все делали, кроме цхьа вообще каннибалаш буй, цхьа на острове, цхьа тростниковый юкъаш йох. Ша уьш боцург, в древности любой къамо деш хилла, хӀунда аьлча хьо моментально хьошур ма ву. Ты что, тебя моментально сомнут, сотрут и уничтожат. И иштта ца йича. Ты тактику выживать дойтуш ма ду хьо. Цундела, что у нохчий не было строевого боя, или у грузин не было, или кого-то там на соседей не было. У всех был. Вот эти римские империи, леташ болу и германские племена, у них был строевой бой. У кельтов вообще был, кельташкара шлемаш хьаэцна боху, римлянаш бац цара. Они взяли у кельтов вот эти шлемы, которые бесникаш цхьа прикрывать деш, цхьа старый тип шлема да гина шуна, церан римлянашна. Цхьа пластинчатый доспеха. Хуьлу-кх цуьнан царна, лорика сегментата боху, ю-кх, короче. Из лорика шлем, это всё апдейты. Хьо цхьа индеец санна кино чохь, Голливуд кино чохь санна цхьа разойтись дина, хьо чу вадахь, короче, вот они тебя моментально сомнут. Моментально вот строю хьошур ву, это как танк. То есть этому противостоять можно только такой же танк, такие же щиты, такой же этот сомкнутый строй, чтобы нельзя было в эту щёлочку дротик кинуть, копьё от, или это, или и вовшаш иштта сталкиваться деш хилла. Другое дело, хьо монголши, кочевникши, гуннаши, вот эти кочевников совсем другая стратегия боя. То есть это не строевой бой. Ихняя стратегия исходит из конного боя. Уже говраш тӀехь бу уьш массо. Уьш говраш тӀехь бу уьш, они низкорослые, они не могут это один на один европейский воин или, например, северянин, ну, какой-нибудь норвежец, викинг. Цо уьш кхо-виъ, ялх просто раскидать вийр ма ву, риса ечу бу, их же, они же маленькие коротышки. ХӀинца баккхий хилла уьш, из-за того, что еды стало больше. А тогда они вообще были низкорослые, 15, 16, 14 лет пацан санна вай оццул, кхин вес йоцуш, 50 килограмм, наверное, 55. А церан стратегия исходила из ихних возможностей, из ихних физических возможностей, ихних образа жизни. Уьш говраш санна хьа а богӀу, у них лук вот этот составной, хай-тек лук, хай-тек ю-кх, короче, да, специально дина долу и Ӏаддуй, уже размер у него, как у английского, да, он очень маленький, но при этом очень мощно бьёт, потому что назад, как бы, йида специальная технология, и клей, рыбный клей, аэродинамика, клей еш. И они вот подходят, шайн говраш тӀехь и стрелаш детти, дӀабоьлху. Снова хьа а богӀу, снова хьуна стрелаш детта. А вот это стоит, вот это облечённое в железо, короче, рослое, короче, там, не знаю, метр 70, там, метр 80, лекха нах болуш, короче, которые просто их хьошур болуш. И потихоньку их стрелами выбивает. А уже, а хьо цунна тӀаьхьа кхиа йиш яц, хьо эчигаш царна ву, ты не можешь за ними гоняться. Они опять ардой, маьхьаш йохуш, натыкают, опять хьуна стрелаш детти, 50 метров цара и стрела, хьуна коьрта тухур бу. Потому что они всю жизнь с этой стрелой, с этим, с луком и стрелами растут, короче. И снова маьрша орда, короче, ушла. А потом, когда ты уже, они стрелами повышибают, уже истекут кровью, уже мац белла, хьагилла, лечил, контакт бохуш ма бац, они уже копьеш оьций конную эту атаку делают. Что говш сам хьаш добивать деш. То есть у них совершенно шоай стратегия ю церан. Монголаши тактика вообще чӀогӀа хилла шоай. Набег еш, отход еш, отход еш хенахь, шиъ-кхоъ позиции засада еш хилла цара, шайн тӀаьхьа а бовлийти, как бы за одними гонятся, и когда уже почти нагоняют, они нарываются на засаду, и те уходят, эти отбиваются. Потом эти убегают дальше, они думают, что эти, больше их нету. Это была одна засада, за ними бегают, там дальше ещё такая же засада. И так они гоняли, гоняли. Монголаши тактика чӀогӀа хилла. Царна дуьхьал гӀоттий вообще хӀума ма ца хилла у средневековых государств именно вот этой тактики. Она подлая, она контакт не идёт прямой. А пока огнестрельное оружие не появилось, они кошмарили вот эти цивилизации вплоть до вот тысячелетиями. Первые тысячи, вот, да, кошмарить ма цара, до, пока там раз. И гӀаьскхишкахь деши къадала, гӀаьскхиш тагар хьаэц яц и подлый, ша мел йолу и тактикума подлость. Ставка переехала уже в это, в Московию. Но уже огнестрельный герз юкъе даьлча, все эти кочевники, все эти ханства, все эти, они быстро пошли на это, на убыль. Турецкий империя, Османский халифат, он тоже на конных стрелках. Турецкий лук — это такая же деривация от этого монгольского лука. Такой же этот. Монголы вообще никаких проблем не имели с этими армиями, которые только они, проблемы у них начинались, когда они натыкались на армию с таким же способом воевать ещё армию. Вот этот, Башкирия, Рукар, по-моему, забыл я этого, тоже местный царёк, который монголов ухитрился разбить. Потому что он тоже такой же тактики придерживался. Эти пришли, шоай говраш царна, короче, со стрелами. Сейчас тот тоже говраш царна со стрелами. Эти постреляли, эти в них постреляли. И они даже, монголы не поняли, сейчас фу деш бу. Нарвались на них, и тот разбил их. А забыл я, и рабцун, короче. Башкир валя я, не, башкир валя мецу. То есть иштта шайн иштта с луками и конями нарваться дой цара, тӀаккха проблемаш йолуш хилла церан, монголаш. Да, они не были готовы на такое противодействие, опыта у них не было на такие битвы. Это как раз мы в Украине, хӀинца. Они тоже не готовы были, что у противника есть артиллерия, авиация, ракеты, и он также их кошмарит, короче. Приспособлено бац, они же сколько, 40-50 лет Советский Союз, Калашников эц лелаш болу нахана тӀехь уьдуш бу-кх уьш, шайн цхьана яккхий тоьпаш етташ. И тут на Украине нарвались на яккхий тоьпаш, короче, и не знают, что делать, короче. И санна церан иштта заворот сознания хуьлуш хилла-кх, тӀе нисбелча на такую тактику. Вай баккхийчу нехан цхьа дийцар, цхьана заманахь цхьа дийцар дара олуш, цхьа хӀума дара, кегий жима волуш, олуш. Иштта цхьаммо шен дега, иштта цхьа топ йогуш, цхьа топ яьлла, юкъа яьлла аьлла цхьана, цхьа аьлла-кх цхьа новости аьлча, дас, да, къонахий зама дӀаяьлла аьлла, цхьа аьлла бохуш. И цхьана спартанец вай, яла олуш гина суна, катапульт гича. Время мужчин закончилось, яла. Кто-то приписывает эту фразу этому Байсангуру, что когда он увидел ружье первый раз в своей жизни, что вот эту фразу сказал. Не, ружье придумано гораздо раньше, чем Байсангур винчу да. Не, скорее всего, это спартанец, спартанский царь вар и катапульт царна армии. Короче, встретиться дича геннара катапульт яц. Короче, скорее всего, где-то тогда это сказано, потому что геннара оружие, типа, я дуьхьал йоцуш оружие юкъаяьлча, типа. Этот, в историю, скажем так, в историю хьаяслуш, хьайохуш. Эту фразу много раз, наверное, говорили, антитеррор. И арбалет придумать, и тоже, наверное. Арбалет тоже страшное оружие. А потом firearms, огнестрел, сейчас уж придумать, наверное, тоже говорили. Нам, наверное, эту фразу повторяли очень часто. И, короче, ша придумать ца йинчу дац. Ши придумать аьтту ца баьлчу, короче. Кхин ала хӀума доцуш олуш, короче, хьабаьхкина. Да. Интересно, насчет этого Римской империи, вот Цезарь вац, Цезарь император, он же всю эту кельтскую цивилизацию вырезал, да, в какой-то момент. И море, он, короче, всех их почти что убил. Это геноцид устроил. Геноцид преувеличение, устроил. Что вырезал, преувеличение, но нельзя сказать, что в древнем мире иштта. Ну, пришли там армия, на армию, там армию эти победили, те сказали, хӀинца что мы под вами, короче, и дальше пошли. Цхьа иштта хилла цига гӀуллакх, цхьа иштта такого геноцида, это вообще гражданское население подряд убивать. Где это монголы всякие там, эти римляне там просто так, короче, подряд массу бой шли, ши хӀума цара. По-моему, они это не практиковали. Если бы они такое практиковали, и огромную империю собрать делали, ма яцара цара. Они просто ресурсно закончились бы. Дуьхьало йийр ма яра царна сплошной. Бомбардировщикаший, ой, пушкаший, артиллерий ца хилча, хьоьга цхьа тотальный геноцид ялур ма яц, массо а дуьхьал буьйлча. Ты даже гӀажмаш, урш, тӀулгаш беттина даже чекхвер ма ву хьо. Это означает, что римляне вели вот такую тип войны, где они побеждают армию, население как бы соглашается платить дань, и они там дальше идут. А Ну, зачем, вообще зачем убивать вот это население, если они будут приносить там еду, дань, деньги? Это вон варвары, наверное, монголы, они так думали, скорее всего. Да, монголы ведут тотальную войну, олу цара. И Курултаехь гул а белла, они объявили миру тотальную войну, то есть массо а дӀахьокхур ву шаьш. И стехьа шайца хьабохуш, урожаеш йохуш, юрташ ягош, они это королевство пытаются обескровить, чтобы логистика цунна йоху, ей и дай, короче, ордой своей, короче. Хьалхе вперёд хьоьца а хьоьцуш, короче, разведгруппаш а хьоьцуш, которые сжигают, убивают, иштта. А римлян, зачем римлянам ходить всех подряд резать? Это же люди, нах, ну, которых налогом можно обложить ради империи, там, они же должны содержать всякие вот эти аутпосты. Британия хьамца йина цара цхьа геноцид. То есть это галльская война, и чисто. Дальше кельты были мощным государством. Эти галлы были мощным государством, цара йоккха дуьхьало йина, короче, и они их кровавым таким способом завоевывали. Но то, что они там подряд всех истребили, это, по-моему, гон, это просто, ну, это галлы, это предки французов. Так они, естественно, свою... Кельт, кельт цивилизация. Кельтшах, можно, и галлы, это и есть смесь кельтов, там ещё кого-то, франков. А антитеррор. Он мой дин дуьйш. Он хай первый кховшиг, ялсмани чу кхаьчча первый ков чу волю. Первый кховшиг, хулур ю кхал первый. Там был, да? Ну, в основном, чисто по Корану, мой эксперт. Так, все эти истории, я там не эксперт. Печень кита, печень кита, говорю. Машалла, машалла. Так, нет, тут самое интересное, интернет чохь ю, хадис, там, аят, ду цигахь. Ну, я задался вопросом: печень кита, а кит харам, кит, это же рыбу можно, рыба халяль, а кит это не рыба. И она запрещена по исламу. Я даже читал, что фетва есть по этому вопросу. Откуда они знают, что это рыба или не рыба, царна муха? Есть хадис. Есть хадис, где этот, арабы считали рыбу, кит рыбой. Это сейчас узнали, что это млекопитающее, просто в воде живущее. Цундела цхьа фетва выпустить. Но этой фетве 100% она из 20 века. Интересно, чисто логически, Аржан, чисто логически, они живут в пустыне. Откуда они, рыба к ним приходит? Есть хадис. Есть, Дарьян, есть хадис. Вот эти, они пошли там, завоевали это, завоевали то. Потом этот, и воинаш бац там, которые там завоевывать лишь леш был от пророка, вернули и на берег какого-то моря, тӀехь болуш, увидели выброшенного кита, так они, о, сколько мяса, или вот это, детта, шайн, и поели. Потом, когда вернулись, у пророка спросили, кит бар тох, биир, короче, нийсам, дини тох, что, в общем, не нарушили мы какое-то религиозное предписание. Аьлча пророк их улыбнулся, сказал, да, шу проблема яц шун, вай и даже элсмана ду бохуш, иштта на этом базироваться деш ю. Это полностью вымышленная история, потому что при живом пророке цхьа тӀом, внешний тӀом ца бина цара. То есть чисто вот это заняты были и Саудовской Аравии, полуостров хьайоккхуш. То есть никакой, ни даже с римлянами не было никакой стычки, ни с римлянами, ни с этими зороастрийцами, персаш бац, ни с ними не было. Была какая-то ситуация, когда вот римляне чубохуш бу, эскарто римский огромный чудохуш бац, слух яц, стали бродить среди вот этого свежеобразованного нового такого халифата арабского. Так вот этот пайхамар взял войска и пошел, и дуьхьал вахана, и 20 тысяч стага эцна на границе, хьама веъний цхьа а цига римлянаш ца хилла, цхьанний бала ца хилла, кажется, короче. Постоял и вернулся, короче. Всё. И больше такого случая нет. Поэтому цхьа бахийтина, цхьа тӀом бина, цхьа кит а гина. Это всё фантастика, короче. Откуда это? Это уже потом при халифате могли там ходить и китов видеть, там, дельфинов и китов и всех прочих. Но при этом пророке не могли. В интернете я часто вижу вот этот, в разных соцсетях, фейсбуках, и до сих пор не могут выяснить, при живом пророке поговаривают, что так он и умер, не освободив рабов своих лично. И хӀинца цу есть. Абу Илон Маск, а акула это рыба же, да? Ах, из я мегаш ма ду, дуй? Ну, видимо. Акула, Тесла, я не знаю. Акула. Акула. Рыба, конечно. ДӀадовла, дӀадовла. Да, хищник, хищник, я не советуется. Хищник. Цига я хӀу меги, ца меги, шу къаьста дола, шу къаьстина дойр дац, цига йиъ мазхӀаб ю. Каждый чӀер цӀе а язуш, хӀокху цхьана мазхӀабо хьарам бу, вукху мазхӀабо макрух, шакрух, желательно, нежелательно, полностью, категорически харам бохуш. Там этих тысячи и тысячи, короче, акула, не акула. Нет, ну, насчёт раба, антитеррор. Ну, раб, он, так говорят, и умер, не освободив раба. Другие говорят, что это неправда, рабов у него вообще не было. А какой, который вот в желудке там кита? А, ас Мухаммад, ведь Мухаммад имел рабов и так и умер, не освободив своих рабов. Иштта боху цхьацца болча. Вукхара иштта боху. Не успел, да, я? Конечно, умер, не освободив рабов. Имел рабов. Всё было там. Если освободил он своих рабов, то какие-то доказательства, что-то должно быть, или рабство должно было быть окончено там. Но до 20 века они практиковали рабство. Тесла, цхьа хӀума ала гӀерташ вара хьо, когда я спросил про акулу. Эти панцирь йолуш чӀара гуй, он запрещен. Ну, панцирь йолу животныйш, ракаш, уьш запрещённый. Тоже из этой взято. Из Торы еврейской. Цигахь ду и, что скорлупа яц, панцирь йолу, уьш хӀумаш ца мега шуна, чӀара мега шуна, а уьш ца мега шуна бохуш. И кто-то сказал, хищник, я ца мега, хищный рыб. Это неправда, потому что тут, ну, дукха ю цигахь хищникаш. Ахь бууш болу симга буй, красный рыб бац, это хищник. То есть он в реке рождается как, ну, не хищник, но в море попадает, он хищником становится. То есть там он жирует в основном. Кхин чӀерий ду уьш. То есть морехь дукха чӀерий ду хищникаш там. Не хищников там мало. Ну, вернее, много не хищников, но они тоже как бы и криль ю уьш, то есть и мелкие рачки, планктон ю уьш бу уьш тоже. Можно как бы полухищниками назвать тоже. То есть там все хищники, в общем. Интересно, почему крабов, креветки, крабов запретили? Там крови нет у них. Они очень вкусные, чистый белок. Я только что тебе сказал, Илон, только что. Панцирь, видишь, панцирь. И в Торе написано, что панцирь йолу чӀара бу, панцирь йолуш хӀумаш ю, панцирь хи чохь йолу, у которых панцирь есть. То есть это, их нельзя по исламу есть. Чем им помешал панцирь, чем им помешал вообще? Не знаю, шайца цахь. Но это я евреев спросить, то дальше арабаш придумать дина дац, они взяли у них это. Как и вот сурт дилла ца меги, вот чем арабам помешал, эти художники помешали. Они просто взяли это из Торы. У эти, цига Бану Курайши. Хадор дукха цара цигара хьаэцна. Дукха хӀумаш ду цигара хьаэцна. Хьакха ца яа тоже это оттуда взяли. Кстати, в христианстве тоже нельзя свинью есть. Почему они едят? Я не знаю, там ясно написано, нельзя свинью есть. Аса цхьа кел, короче, сакъоьруш тишан хӀумаш дуьйцуш, жуьгташ боьхамаш хеташ бохурш. Ну, кхара мел буьйцуш болу пайхамарший, кхара мел йолуш долу динний, жуьгташкара переписать дина дуй хаьа кхара. Хадор, ша долу хӀума жуьгташкара хьаэцна ду. ХӀокхара буьйцуш болу Иисусий, Моисейий, Муса пайхамарий, мел долу хӀума жуьгташа придумать дина, цаьргара переписать дина, Ӏарбоша дина ду шуна. Уьш ца безаш берш бац, уьш буьйцуш жуьгташна луьйш берш. Мел смешно выглядит ду цара. Представь, той древний жуьгташа шайн дин юкъахь придумать дина, практиковать дина долу хӀума дин дац. И дин тӀе а доьхна. Жуьгташ, короче, байа беза, жуьгташ боьхамаш ю бохуш лаьтташ нах. Приходи со стороны. Скорее всего, хӀунда ду хаьий, антитеррор. И халиф вот так вай хӀинца государственная религия еза, срочно цхьа салпал вовшах тоха беза вай. А то огромная империя уже разрастись дина, Северная Африка дӀакхаьччалц, Индия, хӀокху Индия хьакхаьччалц йоккха империя ю вай. Срочно цхьа вовшах тоха ма еза, массо а объединять деш хӀума. ТӀаккха юха, и, естественно, и язъю Ӏоховшийнарг, Ӏохаавинарг, это жуьгти был, скорее всего. То есть писарь был. Либо перс был, либо персидский жуьгти был даже, возможно. Ну, там, наверное, не наверное, а там 100% конкурс был. Возможно, и Заплачу вот это, сколько там награду поставили, и кто там сочинит, тому будет награда. Это 100% так было. Ну, работу оплатить надо же. Да, Ахмабар золотом, кто срочно, короче, ну, естественно, охин, И писарь жуьгти хилла хир ву, он там, что жуьгти писарь может знать? Ну, историю про Соломона может. Цхьа бессмысленная история жуьгташа про Соломона лаьцна. Цхьа муха эр ду, ну, бух боцуш, бух аьлча муха эр ду, смысл йоцуш. Соломон хьа а веана цхьа, Зинтик волчу хьа веана, потом Зинтико цхьа аьлла. Всё. То есть, ас тахана хьалха дира и весь смысл вот этого Корана и ислама — это покориться Аллаху и признать Аллаха единым Богом, что все пророки его. Короче, для жизни цунах долуш долу тахана масал, суна хӀун ду, тахана суна хӀун пайда бахь оцу дино, хӀун пайда бу цу чохь суна тахана ваха, хӀун масал ду суна цу чуьра хьаэца, цу пайхамаршкара Аллах признать ван. И цхьа масал ду-кх, весь посыл признать Аллаха Богом и покориться. Либо платить дань, оставаясь униженным. Вот весь посыл ислама. Империя оьшуш Цхьа хаттар дара сан цхьа. А почему вот все эти пророки до Адама, все они в этом регионе находились, на Ближнем Востоке? Адам там находился, потом другой, потом другой, потом другой, до Мухаммада. Кхеччица бала ца хилла, видимо, юхам-ш ю уьш аьлла, я индусшица. Хотя плотность населения в тех местах намного больше была. Миллионами индейцев хилла, ещё не вырезанные, не помершие от болезни Колумба веана. То есть дуккха адамаш по миру хилла, но и они физически не могли достигнуть ислама. То есть царна, если ислам массо а дин, массо а дуьненна дайтина хилча, то у него ещё лет 700, лет 500, лет 800 невозможности не было достичь этих районов. Уже не говоря про языковые различия, печатные словари, печатные книжки, грамоты, иза ма ца хилла тоже. То есть чужой язык можно было выучить, только поехав в эту страну и цигахь къамел деш Ӏамбе. То есть религия... Ну, то, что ты наговариваешь, там же в Коране всё написано, что там индейцы живут, там австралийцы живут, как корабль, как самолёт построить. Почему 800 лет? Несколько лет и всё, и добрались до всех. Хьажал, я тебе чисто простейший приведу. Австралию открыли голландцы, по-моему, в 1700 каком-то году. Представь, ты теперь сравни, 1700 отними этот, 600. То есть 7 век, как раз появление ислама. То есть 1100 лет до Австралии ислам не мог добраться. После пайхамара кхин цхьа а пророк вац, то есть они 1100 лет, у них никаких шансов покинуть язычество или там, я не знаю, приобщиться к религии. Никакой. И то, и Австралия открыта, значит, христианаш бу. То есть ещё прибавь там. То есть ислам, цхьа а шанс яц до них добраться. То же самое с Америкой, с Южной, с Северной Америкой, которая заселена миллионами, миллионами индейцев. То есть Колумб открыл Америку в 1492 году. 1490, 1500, округлить, только. Опять отними 600, 900 лет. То есть 900 лет после ислама и миллионы, миллионы американских индейцев никак не могли узнать об исламе. Как это посланная для всех религия, причём, получается. Сам сарказм, я что, раз. Вот и должны были переехать тогда, что они, это их ислама вина, что ли? Мусульмане не идеальны, ислам идеальный. Должны были переехать в Саудовскую Аравию, хотя там гражданство на государственном уровне запрещено давать, но всё равно должны были, хиджра же можно делать. Сами виноваты, согласен. Тем более, там говорится, что этот первый там человек жил 1000 лет, потом второй там жил меньше, 900, потом 800, там 700. И что много, много, 10 раз дольше, чем сейчас жили, если не 100 раз. Иза таймшин ма ду, потому что если они жили дольше, значит, что они должны посвятить больше как-то больше пространств, больше территорий. Иштта. Не-не, они просто вот эти, свой народ, у него, у каждого народ был вот этим заблудшим, издевающимися над ними. И они, короче, все тысячи лет ходили над этим одним народом, повторяя одну мантру: «Покоритесь Аллаху, покоритесь Аллаху. Станьте мусульманами», а те: «Нет, мы не станем», короче. Вот так они ходили, ходили, ходили тысячи лет, одно и то же повторяя. В конце концов, пока Аллах не наказал их всех, спасая вот этого одного своего любимца, с которым он пошёл в контакт, а этому народу повелел поверить просто на слово этому и сделать его царём своим. Ну да, логично. Это локальная религия. Они же сами в книге написали, 26-я сура, 198-й аят, что не араб побегал, дийцар. Цигахь шаьш хьама боху цара, вы даже по логике вещей, вай дагӀа дагӀан, вот, антитеррор, вай хӀокхуза 50 человек дагӀа дагӀан, короче, что дин тӀе лаца гӀерташ ду, вай шу дин дац ала деза цара, по идее. ДӀагӀой шай, ну, за пророк вахийша ала деза цара. Так, по логике вещей. Да, Тесла хьуна ца хазар ма цо, Москва дика момент заметить йинера насчёт хьукман Ӏарабиян дуьйцучу хенахь. И важа момент яц, кхечанхьа дан ма дай, на языке аьлла хьагӀадеш. А там дальше идёт, если бы оно было не на арабском, и его вам прочёл бы не араб, то, в общем, вы не приняли бы его. То есть чисто для арабов ду и гойту цо. Абсолютно, цхьа а сомнение яц, короче. ХӀунда аьлча, где это есть, надо же вокруг людей иштта. Да, даже нахана цец а болу, ма бара оцу хенахь хилла болу нах буй. ХӀара китайчийн а ду шуна бохуш, иштта къамелаш. Китай ши шо ду, 2 года до Китая добираться нужно. По дороге 90% шансов, что тебя убьют, ограбят. То есть туда вообще никто не ходит. Это через методом этапов, цхьанне окхарна ло, вукхар соседаш, вукхарна ло, иштта цу агӀор товараш хьадахьаш, цу агӀор дӀакхоьхьуш бен, воьдуш яц торговля. Китай как на другой планете, как на Марсе. Так тут представь, этим людям древним говорят, короче, хӀара китайчийн а ду шуна, например. Что вал гӀовдулу эр ма ду цара. Поэтому там это естественно, что хӀара Ӏарбу мотт, хӀара шу Ӏарбушшин ду, хӀара хьукматан Ӏарабан ду, хӀара арабский закон ду. Ещё и даже акцентируется, хӀара дуй, хӀара язниг. И ду шуна арабский закон, чтобы там нельзя было около къамелаш там потом отмазываться. Там он яхьдин, что они это имели в виду, а, не то имели в виду. То есть поэтому хӀара язниг. Йиша, Тесли, не йиша, ши аят, йиша. 20, 29, 26, 26, 198. Суна хазделла, что? Иштта дин тӀе вуьтур ду къахьега. 120, да. 190. Сан любимый аят хир долуш ду шинчул тӀаьхьа. 26-й сура, 195-й аят. Оно ниспослано на ясном арабском языке и упоминается в писаниях древних народов. Разве для них не является знамением то, что учёные сынов Израиля знают его? Если бы мы ниспослали его кому-либо из неарабов, и если бы он прочёл его им, то они не уверовали бы в него. То есть со нохчи валахь, со нохчи суна Дала доссадина хӀара Къуръан я дин. Со вогӀу Ӏарбошна хӀара дин ас хьехача, цара тӀелоцур дацара боху и дин. ТӀаккха Ӏарбо веача ас хӀунда лоцуш ду и тӀе? Всё логично, сейк ю-кх тхойшин. Пускай себе оставляют свою религию. Интересно, да? По-настоящему. Да, это Но в любом случае, это для них. Да, да, Дала даийтина, ца даийтина, царна даийтина ду-кх. Вай сагатдан ца оьшу, вай долуш ду-кх шадерг. Вайна оьшуш хилахь цхьаъ нохчийн маттахь ваийтар ву-кх цо. По этой логике, понимая, что если не чеченец придёт и прочитает его нам, то мы его не примем. По этой логике же он должен нам прислать чеченца, пророка, на чеченском языке писания. А до тех пор мы свободны. Вай жуьгти санна Машиахе собар деш ду. Ду, ду, хьажа ву вай Индехь лелаш пока. Локаци Индехь ю боцун геоданныш пока. Цигара иза мега ю вай, короче. Собар де, цигахь вайн и до диалекташ ма юй, и до, хӀун чеберлоевский диалект, да, это, вукхара галанчаш тӀелоцур ма дац, тхан дац. Вай болуш ма бу уьш уже. Цхьа хӀун динарг Киши Хьажи, цхьа хӀун динарг Хьажи. Цхьа къайлаваьлла Хьажа ву или Киши Хьажа ву, и мила ву? Иза кест гучувер волуш ву, гучувер волуш ву. Индини Китайни юкъахь дин даржош волуш ву боху. Волчу бахана, чохь ца карина, хӀума а кхаьллина, ара а ваьлла, шиъ стаг догӀу шуна, цергах дечка Ӏуьттуш, цергаш юкъе хӀума а Ӏуьттуш. Дика хьашал дира тхуна, чӀогӀа, тхо даьхкина хаза а хийтира кхарна. Хьажа чохь ца карина цунах, дабаш болх бан вахана дин даржо цунах. ДӀасаваьлла, чуваза волуш, короче. Цхьана диттина, кевш юкъе гӀуьйту, цхьа ши. Хьажа китайцашна юкъера къайлаваьлла кхо шо бен дан а дац боху. Ну и гой, делахь а, всё равно вайнаш пайхамар ву шаьш бохуш. ДӀа ца кхехьна всё равно, хӀунда аьлча вай дарж хилла дац, вай трон хилла яц. Да, ему нету смысла говорить, что Делаца связи ваьлла, со шайн даржий хаа ве. Потому что у нас вайна юкъахь понятие яц даже. Цундела у нас не было пророков. А вот эти ойляи, у которых крылья уже, они, ну, от святости на небеса поднимались уже, свысока смотрели. Уж ойляш бу, а так эти были у нас. Вай и ду Дела вац, цунна покорность ца хилла, любовь ца хилла, уважение хилла. Ларам. Вот и Дела ву, иза урожай ты посадил, там, пшеницу, кукурузу, цо хьалаьцна, ахь цунна, короче, как бы, отдаёшь, как благодаришь его. Он Да, да, благодарен. Он тебе, короче, о, ватя, аж, короче, будик дуах, короче. Он как естественно это воспринимает. А как иначе? Ничего себе, я посадил, то хьалаьцна. Даже у нас как было, милуй, чайнти вуй, чинхо, там, урожай, когда погиб от града или чего-то. Хьала хьаьжа, аьлла, цо ваха васал, короче, разборка ещё. Я имею в виду, это смешно, но на самом деле, мух, наравне, равных, как равного воспринимать не надо. Богобоязненность олуш дош дуй цара, чӀогӀа часто применять до цара. Лучшие, которые богобоязненные, то есть покоряться деш верг вуй. Вот так кхоьруш верг вуй, то есть наводящий ужас диктатор вуй, понимаешь, которого надо бояться просто до этого. Да, вайнаш кхоьруш ца хилла, хьачуро вуй, цу аьлла, я со хьалво, я ваха ву са, разборка шу, цхьа легенда шу, что это забар садюй, хьайош, но опять же, это говорит об отношении как к равному, естественному. Тхо хӀара хӀокхузахь на земле доккхуш ду, хьо цигахь хьайн болх беш ву. Ты свою, это партнёрские отношения, как бы контракт 50 на 50. Хьо хьайн болх беш ву, догӀа хьадо, это урожай хуьлуьйтахь, неӀам хуьлуьйтахь. А мы, короче, тут вот своими делами занимаемся. Хьо хьайн болх беш ву, тхо тайн болх беш ду. Вот. Как-то вот так. Ануннаки, короче. Давай Ануннаку, короче. Дуьйла дӀа ма къийсатун, Тесла вара цигахь, аудиош гира хьуна, видеош яха уже, канал чу къийса вайх, короче. Гира хьуна. Ца гина, ца гина, хӀун ди цигахь? Ца гина, Радомир ву, короче. Син Ануннахе ходи ваьлла чӀогӀа. ДӀайолу дӀа, короче, шу нах яц чу, а я гайт, аз гайт, короче. Таг вац цхьа хӀун яа динарг, сан концепци, сан ануннахский, короче. Цу юкъа вообще чӀогӀа ду ша дега, короче, шу нах яц чу бохуш. Боьда тӀе дӀа а делла, сих ведда вон TikTok чохь, короче. Ва ша оскорблять веш, ва цхьа къа де, короче. Цхьа боьха нах бу бохуш, короче, боьха зарекламировать ма дина вай. ДӀахӀеттера вай доттагӀо, эл хӀума доцуш, вообще цхьа а хӀума. Да, голос хийцина, ша верг подряд оскорблять веш. Массарна чохь ежош, хьо ву бара антитеррор. Луьйш берш буй, антитеррор. Ты не знаешь, насколько хӀинца вай, мы вступили в информационный век. То есть есть носители записи компактные, не знаю, условно бесконечным объёмом. То есть вай дуьйцуш дерг сохраниться дийр ду. Вот сейчас мы с тобой сидим тут, а где-то через 100 лет, через 200 лет уже миллионами расплодится дин, нохчий бу вайшимма вай кхуза дуьйцуш дерг ладугӀуш. Так, они, это хӀинца, как в 19 веке, как в начале 20 века, ма дацара. То есть цхьана оцу хенахь хилла болу негодяйш, оцу хенахь хилла болу злышиш, лицемерш, мы о них не знаем. То есть они уж къайлабевлла, им удалось, короче, отсутствие носителей видеозаписи позволило им все свои грязь, все свои грешные дела, неправильные суждения скрыть. Но хӀорш бац, они себя перед вечностью юьхьӀаьржа ма бу уьш. Антитеррор, цхьа момент я. Чукаш я чу елча. Вистхула мегар дуй аьлча, суна-м ца хаьа. Вистхула бакъо яла ваьхьар вуй бара я. Цхьа видео яра кхача кхоьсу. ХӀаъ, кхара вистхула мега йогӀу олий. Да, вай дена тухуш, ю шолчо вистхула мега йогӀу. ХӀаъ, мегар ду, ладугӀуш ван. Чу дена тухуш, ша следующий чу ваьлча. Вистхула мега йогӀу, Дела ца со ваьхьар вуй те мега аьлла, короче. Та шайн еш йолу пал буй, это просто чудовищный ду шуна. И Радомир тоже. Он поменял вечность на короткие, короче, какие-то на страсти свои, и хӀума ала. Не, и Анунах, он небесный человек, он небесный. Не, ты пойми, что вот 100 лет в будущем нохчий бу, вот сейчас они нас слушают. И уж вот Радомирина, вот ваххабисташна, царна мел чӀогӀа луьйш бу хаьий оттуда. Дальше курс только в одну сторону. Уж юхам шу эр ду в будущем. Все перейдут на антитерроровские позиции, на Илона Маска позиции, на, я не знаю, Абрека из Грозного позиции, на Булата, на кого угодно. С ихней позиции уже оцан мел луьйш бу хаьий. И это не закончится, потому что это сохранится ещё, не знаю, миллион лет ещё может сохраниться. То и тысячи лет назад, спустя, за какой-то ши предкаш нохчий хилла бохуш, какие-то нохчи слушают вот это всё вай хӀинца дуьйцуш дерг. И они понимают, бехке нийса мила ву, эшт буьчу лицемер мила ву, хӀара пал дика доводить еш мила ву. И уьш бу неӀалт олуш. То есть миллионы, миллионы, миллионы людей будущего царна неӀалт олуш бу, и они отваживаются на это. Представь, хӀара хӀума дийца перед вечностью. Да, хьо 19 векехь там дийца йиш яра церан, 18 векехь дийца йиш яра, цхьанне хуур дацара, машины времени нет. Был ты негодяем, помер, всё, о тебе не знают. Но сейчас они свою память бехкош ма бу, шай перед вечностью. Их заявка на бессмертие, они, я не знаю, в туалет ходят со своей заявкой на бессмертие. Ӏовдал бу-кх уьш, просто ца хаьа царна, они не понимают, с чем они это имеют дело. И это только, кстати, аса ойла йинера аса на будущее. как бы, цхьацца болу индейный нах бац, Бандера там, туда-сюда, Бандера, сколько его дело лежало там, они сейчас его подняли, сейчас к нему пришли в основном. И вай хӀинца на будущее тӀаьхьена ойла еш, гӀаьскхи мотт, скорее всего, со теш ву, что и дӀабер бу аьлла. Цхьаьна оьшуш бац, и гӀаьскхиша, и бохам ма бина, и цхьаьна кхин бойуш хир бац и. Цундела нохчийн маттахь, чисто нохчийн маттахь, я дац, ша дерриг а мел олуш долу дош нохчийн маттахь ала хьажа. Цунах ойла ен аса, потому что в будущем кхетий ма ца хаьа уьш вай гӀаьскхи маттахь дийцча. Искусственный интеллект на лету перевод дийр он. Не переживай. Да, да, Марко успокоил чуть-чуть. Тесла, он и компьютер, моя здесь система как работает. Спрашивай. Хорошо. Ага. Не, я хочу посоветоваться, цхьа дагадеънера со. ХӀинца стаг велла, цхьа дукха историш ю-кх, и до вся жизнь пронеслась, аьлла цхьа, от начала до конца или с конца на начало. ХӀинца у мозга есть оперативная память и складируемая память. Ну, как компьютер, жёсткий диск, допустим, и оперативка. Оперативная память, которая постоянно... Без оперативной памяти ты не сможешь разговаривать. Оперативная память занимается тем, что вытаскивает с разных точек информацию и её формулирует. Если ты сейчас все воспоминания, всё, что у тебя есть, будешь держать в оперативной памяти, у тебя язык будет заплетаться, там шадик сразу дӀаалуш, короче, на гурт будет. В общем, вот так эта система работает, хьо велча, копирование с папки на папку, с диска на диск, для этого нужна оперативная память. То есть оперативка будет видеть, что копируется, проносится через оперативную память. Может, велча, и вот это то, что люди видят, пронеслась жизнь, может, идёт копирование, и твоя оперативка это видит, всё проносится перед тобой, потом копирование закончилось, и всё, ты умер. Если мы в какой-то симуляции живём, то твои подозрения, ну, не так уж и фантастичными выглядят, наверное. Но насчёт Да, да. Ещё смотри, и это не надо представлять, что мы как жёсткие диски. А надо, если, допустим, в компьютере можно создать виртуальный диск, как бы виртуальную симуляцию. И мертвый дуа, как это так, короче, хьо велла, мича ду диск, мича оперативная память. На самом деле это виртуальная симуляция, он гур яц, ты не сможешь её руками не увидеть, не поймать. Симуляция. Есть в компьютере, на железках, в компьютерах это создана виртуальная симуляция, хьо велла, и идёт копирование с виртуального диска уже на жёсткий диск, на сервер, который уже будет после смерти, куда мы там попадём, кто-то это будет, это всё, информацию собирать. А для чего он её собирает? Идёт же прогресс, долго, короче, вай дитти Ӏеш ваду, дечки ячи, а лелла, хӀинца вай, короче, уже сидим по интернету разговариваем. У нас столько накоплено информации, и с каждым умершим человеком там какие-то люди, какие-то специалисты, я не знаю, общество, я не знаю, инопланетяне, кто там, сидят и скапливают эту информацию, её каталогизируют, отбрасывают ненужную труху, всякий бред, который, вот, допустим, радикальные группы там бред несут всякий, это им не нужно всё, отфильтровывают, умные идеи берут, каталоги у них, папки, там специальные люди сидят, там, или кто там, существа. А я, Илон, и, давай, короче, и дальше можно фантазировать, сколько хочешь. Ну, ты понял, да, мысль? Илон, давай я на тебя холодный душ немножко. А твоя концепция отлично подходит для какого-то там фантастического романа. Служба, короче, переноса на тот свет. Но саги мозг, он не совсем всё-таки, вай мозг не совсем как компьютер работает. Даже совсем как компьютер не совсем, совсем как компьютер не работает. Вот это, долгого времени, короткий памятью, да, но у нас есть какой-то кэш даже, мы, скорее всего, не оперативка, а непосредственно процессор. Да, да, кэш, кэш, кэш. Кэш, скорее всего. Оперативка и долговременная память, которая всё время тоже переписывается, кстати. И там нету участков. Вот она везде. Ну, по крайней мере, суна ас ешна литература тӀехь, хӀума тӀехь язда, что у нас как бы участок елахь определённый, вполне разумно, вот этот перенос сознания даже в ближайшем будущем йолур яра, например, если бы такое у нас ахмабата, чёткое разделение было. Это было намного легче совершить такое. Ну, вот она всё по всем синапсам, по всему этому, по-моему, отдел. Чем за моторику отвечать, за слух, за зрение. Ну, вот эта память, по-моему, она везде, по-моему. И мозг так бы сразу возбуждается. Он не читает инструкции, а сразу полностью хаос, из этого хаоса выскакивает, я не знаю, воспоминания твоей юности какие-то. А заметь, вот ты днём что-то вспомнил из своей жизни. В следующий день ты что-то другое вспомнил из своей жизни. Это же не... Это и по Сапольскому контроль еш ма дац. То есть тебе это подсунула вот эта ниточка твоей судьбы, хьайогӀуш йолу, ты не контролировал это. Почему ты об этом сегодня вспомнил? Из этих миллионов кадров, запомненных, то есть, тобой. Иштта, всё-таки компьютер, нельзя с компьютером. Вот появятся какие-то крутые компьютеры на другой основе. Так можно будет это с этим сравнивать. Пока что наши компьютеры не то. ХӀокху Илон Маскига цхьа вопрос дара. Квантовый компьютер. ХӀинца и концепция яц ахь юьйцуш йолу. Хьо хьо симуляци чохь ву полностью цигахь, я хьан память за пределами симуляции ю, и вообще цхьа представление муха ду шадерг а. Ну, суна хӀинца дагадеана иза, я вот не развивал эту тему, я просто сейчас по-быстрому так раз сгенерировал эту мысль. За пределами яц. Если бы за пределами была бы, типа, ты имеешь в виду и здесь, и там, то как RAID массива, тогда не нужно было бы переписывать после смерти твои данные, и люди не видели бы, что вся жизнь пролетает. На самом деле, получается логически, что те, которые будут потом переписывать, они сейчас не знают, что у тебя сейчас в мозгу. Они берут тебя как объект, как подопытную крысу, и всё, что у тебя есть, выжимают, как органы у человека полезные, чтобы пересадить. А тут информация, и она скапливается. Если на ходу придумывают, я шучу, она скапливается, она с каждым поколением, с каждой эпохой, она всё лучше, всё прогрессивнее, технологичнее. И вот эти существа, какая-то цивилизация, как бы собирает эту информацию для себя, чтобы для пользы. Возможно, даже они каким-то образом создали вот эту виртуальность, чтобы получить, сгенерировать какую-то идею или сгенерировать полезную информацию, самим к этому не приходя, а просто вот подобные крысы им выдали эту информацию, они её используют и... Бехк ма билла, ас упустить дина, дела, бехк ма билла. Иштта хӀума ду, короче, пока вот так вот. КӀентий, юха дийца дита деза вай. Шадерг а цхьана эфирехь ца дуьйцуш. Кхин цхьа хӀума ду. Дера реза хуьлда мел веанчунна. Ӏадика а йойла, марша а Ӏойла.